kemur úr starfsáætlun okkar og byggir á svæðisskipulagi Austurlands og sóknaráætlun landshlutans. Við viljum skapa rými fyrir samtal mikilvæga þætti í samfélagsuppbyggingu og á þessum degi umhverfisins, það sérstaklega viðeigandi að beina sjónum okkar að mannvirkjum. Af hverju mannvirkjum? Jú, ef við horfum á okkar daglega líf, þá eyðum við 1/3 lífsins í rúminu. Og amma mín sagði alltaf, ekki spara í skó, keyptu þið góða skó því að skórnir, við göngum í þeim mikið og við fæturnar okkar eru dýrmætir. Svefnin það líka. En ef við horfum á daglegt líf okkar, hvar erum við dagsdaglega? Við erum heima hjá okkur, ferðumst í skóla eða til starfa, inn í næstu byggingu. Við förum úr henni í matvöruverslanir, leikhús eða á flugvelli, ferðumst eingöngu til þess að fara í næsta hús og næsta mannvirki. Þannig ef við horfum á daglegt líf okkar, þá myndi ég segja að við eyðum langstærstum hluta lífs okkar inn í mannvirki. Og þá sérstaklega á Íslandi og í veðrinu sem er í dag. En því það svo mikilvægt að við horfum á þetta og þetta sé okkar fyrsta verkefni hér á umhverfisráðstefnunni. Og það tímabært og kannski líka bara mikilvægt að ræða hvernig við byggjum sjálfbærar lausnir, hvernig við nýtum auðlindirnar okkar af ábyrgð og hvernig við getum skipulagt byggð og innviði með framtíðina í huga. Bæði fyrir umhverfið og fólkið sem í því býr. Ábyrgðin mikil. Það snýst ekki bara tækni og skipulag, heldur velferð, menningu og samfélagslega reisn. Þess vegna vil ég þakka öllum þeim sem hafa komið að skipulagi ráðstefnunnar og sérstaklega þeim sem hér munur miðla þekkingu sinni og reynslu í dag. Þegar við horfum til sjálfbærar þróunar og náttúruverndar ljóst að framtíðin krefst bæði samvinnu og hugrekkis. Við búum að ómetanlegum auðlindum, hreinu vatni, lofti og víðerni, en við stöndum líka frammi fyrir vaxandi vá og náttúru og breytingu í náttúrufari. Það því mikilvægt að ræða ekki aðeins hvað við getum gert betur, heldur einnig hvernig við byggjum brýr á milli vísinda, stjórnsýslu, atvinnulífs og samfélags. Og hvernig við nýtum saman af reynslu rannsókna og frumkvæðis til að skapa lífvænlega framtíð. Vonumst til þess að geta haldið fleiri svona ráðstefnur á degi umhverfisins í framtíðinni málefni sem snerta okkar daglega líf og skipta okkur miklu máli. Ég óska okkur öllum og ykkur bara innilega gagnlegar og hvetjandi ráðstefnu og með þeim orðum býð ég ráðstefnustjóra Helgu Jóhönnu Bjarnadóttur, efna- og umhverfisverkfræðing og sviðsstjóra samfélagssviðs Eflu velkomna og að hefja ráðstefnuna formlega. Komið öll sæl og blessuð. Mjög gaman að vera hérna með ykkur í dag. Þetta stór dagur. Þetta fyrsta skipti sem umhverfisráðstefna á Austurlandi og það mjög vel á þessum degi líka að halda þessa ráðstefnu. Við ætlum að tala sjálfbærni í mannvirkjageiranum í dag og það er alveg mikið tilefni til þess, myndi ég segja, vegna þess að við vitum það að þessi geiri, byggingariðnaðurinn, hann mjög stórtækur í því að nota mikið á auðlindum og miklu orku og það er á sama tíma líka svona geiri sem frekar svona umbreytingarnar eru oft á tíðum tiltölulega hægar. Það ekkert verið að bara skipta kurs í hönnun bara frá degi til dags. Heldur ganga hlutinu stundum svolítið rólega, allavega hef ég upplifað þannig. Þessi sem eðlilegt vegna sem það verið að fjárfesta til langrar framtíðar og maður þarf að vera viss að þær leiðir sem maður velur séu sannprófaðar og góðar og gildar. Það sé ekki verið að gera tilraunaverkefni með svona mikla fjárfestingar. En ég gerði það í gær að tekka á því hvað hringrás heimsins mikil. Það gefin út á hverju ári skýrsla
hversu mikið hagkerfið hringrásar í heiminum og heitir svona Circularity Gap Report ef þið viljið skoða svoleiðis skýrslu og þar kemur fram að 2024 var það 7,2%. Ég man að það var í fyrra hitti fyrir 8,1% þannig að ég var svolítið skelkuð við að sjá þetta og sama tíma þá hafa menn reiknað sér fram til þess að við þurfum svona 17-18% hringrásar hagkerfi til þess að ná 1,5 gráðu markmiði Parísarsamkomulagsins. Þannig að ég vil ekki alveg að því missi móðin svona í upphæfu ráðstefnunar en ég held að einmitt að þessi ráðstefna eigi eftir að gefa okkur svona byrjundir báða vængi með það að sjá einhverja leiðir til þess að auka hringrásu til þess að draga kolefnissporin. Þannig að við höfum fengið fullt af góðum gestum í dag, góða fyrirlesara, mikla sérfræðinga hver á sínu sviði. Við settum dagskrána þannig upp að við ætla bara strax að tilkynna smá breytingar á dagskráni sem út af flugi og 2 fyrirlesara kom ekki fyrir á eftir. Þannig við ætluðum að byrja með skipulagsmálin og það sem við byrjum hátt uppi og tölum svona byrjunina, við vorum að huga að skipulagi og þess aftur síðan ætlum við að færa okkur meira byggingunum og mannvirkjunum og síðan inn í efnin og síðan fara aftur út og yfir í svona hringrás og hagkerfi og endurnýtingu á byggingum og efnum og þess aftur. Þetta var svona þráðurinn í gegnum dagskrána. En við sem sagt þurfum að svissa og Jóhanna Helgadóttir sem alltaf vistvann skipula, hún sem stóð komin en hún Alexandra Kjeld, hún þá byrja og hún fjallar byggingar og mannvirki og hún kynir örugglega erindi sitt sjálf en Alexandra umhverfisverkfræðingur hjá Eflu verkfræðistofu og hefur áralanga reynslu í einmitt að reikna út kolefnisspor ekki bara fyrir mannvirki heldur líka fyrir orku eins og hérna orkuna sem framleidd í Kárahnjúkavirkjun til dæmis og ýmsar vörur og hún hefur tekið virkan þátt í því að skilgræna þær kröfur sem eru gerðar í nýrri reglugerð kolefnisútreikninga á mannvirkjum sem tekur gildi núna 1. september. Þannig að ég heldur bara að bjóða þig Alexandra sem stígur stokk fyrst allra í dag. Gjörðu svo vel. Takk kærlega. Þá hefst smá leikfimi í að spyrja á mig og að skipta glæður. Já, það voðalega gaman að fá að vera hérna. Ég heiti sem sé Alexandra, ég að vinna hjá Eflu verkfræðistofu og ég búin að vinna í umhverfismálum núna í 11-12 ár og hef undanfarið verið að einbeita mér mest að svona mælingum á hvernig við mælum umhverfisáhrif bygginga og á hlutum og vörum og líka þjónustu og líka kannski ósnertanlegum hlutum eins og en það sem ég langar að skoða eru verðmæti sem eru með allt í kringum okkur og hvort við getum ekki þegar við erum að þróa okkur áfram nýtt þessi verðmæti betur og líka mælt verðmæti þeirra í rauninni. En örstutt mig, ég hérna hjá Eflu, þetta eina af þessum kannski 3 stóru alhliða ráðgjafarstofum sem eru á Íslandi. Við erum með í rauninni þjónustu með öll svið samfélagsins. Það 50 ára saga og það eru starfsstöðvar víða og stóra hlutverki bara að koma með lausnir á öllum sviðum. Og við erum með byggingarsvið, iðnaðarsvið, orku og samfélag. Ég kem frá samfélagssviði. Við erum með starfsstöðvar líka land allt, meðal annars hérna á Egilsstöðum og hérna það var gaman að fara þangað í gær og fann eina mynd sem ég mun skella upp á eftir, en svo erum við líka með starfsstöðvar erlendis og eina stóra skrifstofu í Noregi. En ég starfa nánar tiltekið á teymi umhverfismála vottana, þetta er teymið mitt.
og þar erum við heilmikið í svona greiningum, mælingum, erum að gera bókhald fyrir fyrirtæki og fyrir stofnanir og erum að annast svottanir og svo hefur við líka verið að gera mjög skemmtileg svona verkfæri fyrir almenning eins og kolefnisreiknir.is þar sem hver og einn getur mælt kolefnissporið sitt sem einstakling og matarsporið síðan sem fyrir að hugsa fyrir svona mötuniti. En svo við förum beint inn í byggðaumhverfið að þá verði ég aðeins að fara fyrst með stóru myndina, það svolítið skylda, maður ætlar að byrja að tala þetta, að þá erum við auðvitað bara eins og við þekkjum, við erum að mæla hvað að gerast og við erum búin að hækka magn koldíoxíðs í loftinu, í andrúmsloftinu og við þurfum að núna fara að minnka þetta. Og þetta í rauninni það sem má kalla krísu ástand. Við erum fyrst og fremst að tala koldíoxíð en það líka metan sem hér undir og hláturgas. Og við erum í rauninni ennþá, þó að við höfum verið að tala þetta núna ansi lengi og að vera að mæla þetta, þá erum við samt ennþá í dag í línulegu hagkerfi. Við erum að taka nýjar auðlindir, vinna úr þeim, komið þeim eitthvað og svo erum við að farga þeim. Og við erum ekki, sem sé eins og hún Helga byrjaði einmitt á að tala við erum ekki að endurnýta í nógu miklu mæli. Við erum ekki að sækja auðlindir okkar í eitthvað sem nú þegar komið inn í það sem á ensku við kalla teknosfér eða í rauninni nú þegar komið í umferð. Við erum alltaf að sækja meira og meira upp úr jörðinni. Og svona sem að sjá þetta í samhengi, mér finnst alltaf mjög gaman að kíkja á þessa mynd, að þá sjáum við hérna hver staðan var svona cirka byrjun iðnbyltingar og hvar erum við í dag og hverju erum að kenna. Það auðvitað orkuvinnslan sem kom úr kolum, olíu, gas og svo fær sement hérna alveg síðar stall inn á þessa mynd út af því að byggingariðnaðurinn bara stórveldur. En hann byggingariðnaðurinn þarf auðvitað líka gas og olíu og kol til þess að verða veruleika. Svo erum við búin að vera að rýma land undir byggt umhverfi en landið þetta tekur einhver leyti við, trén binda, sjórinn tekur við, en niðurstaðan samt þessi. Við erum bara búin að snarhækka í rauninni styrk koldíoxíðs í andrúmsloftinu og við erum ekki einu sinni byrjuð að sjá einhvers konar minnkun á því. Svona lítur þetta út fyrir hinn ólíku efni. Þetta bara frá 1960. Þetta fyrst og fremst kol, olía, jarðgas og sement hérna líka með sérstakann stall. Og hvar á þessi losun sér stað í heiminum? Og ef við erum bara að horfa hérna frá 1960, þá sjáum við að hérna náttúrulega Bandaríkin og Evrópa við erum búin að vera sterk, en það önnur lönd í heiminum farin að sækja sér veðrið og við vitum það að það út af því að þau að framleiða allt fyrir okkur á Vesturlöndum. Þannig að Kína hérna og öll önnur lönd í heiminum farin að losa meira. Og hér sjáum við, það oft verið að tala um þessa staðbundnu losun sem á sér stað innan einhverja ákveðna landamæra, einhverja ákveðin svæði og svo þessi neyslutrifna losun. Og það endurspeglar það hvaðan hlutirnir koma sem við erum að nota eða erum að kaupa. Og hér getum við séð það í rauninni að þessi dökkskíðu svæði, þetta eru framleiðslu svæði heimsins. Og núna kannski spyrjum við okkur, jæja, þá losun á sér stað einhvers staðar annars staðar á Vesturlöndunum, en við berum líka ábyrgð. Ef við myndum horfa á þetta svona sögulega, þá eru Vesturlöndin þau sem bera hér ábyrgð töluvert. En svona erum við, síðan kemur heimsvæðingin og þetta dreifist yfir og við erum búin að rauninni bara færa þetta á milli. En niðurstaðan svo saman, vegna þess að losunin hnattræn og áhrifin á við okkur öll. Og það búið að reikna þetta út, hvert þurfum við að rauninni að stefna ef við ætlum að reyna að koma í veg fyrir stórkostlega náttúruhamfarir. Og það að reyna að halda sig innan þessa grænu línu. En því seinna sem við byrjum að bregðast við, því krappari verður beygjan sem sé. Og eins og það lítur út núna, þá erum við ennþá ekki byrjuð á niður dýfinni.
ef við skoðum hérna þróunina, hvenær höfum við í rauninni sögulega að teka einhver niðurdýpur í losun. Það er þegar það voru krísur. Það er hérna í lok heimsstyrjaldar, það er þegar það voru olíukrísur. Og svo sjáum við hérna einhverja bestu niðurdýfi síðari tíma, það var í COVID. Og við þurfum eitthvað annað eins. Þá virtist vera hægt að taka í handbremsuna. Og þannig að maður spyr sig, getum við ekki gert eitthvað annað eins? Þannig að við erum alltaf að tala svona sjálfbæra þróun, þessar 3 stoðir, að við þurfum að hugsa hérna, samfélagshlutann, umhverfið okkar, en líka í rauninni hagkerfið. En þetta er að fara að þróast meira út í það að við erum ekkert neitt án jarðarinnar okkar. Þannig að þetta er við erum farin að tala, þegar við erum að tala sjálfbærni meira kannski bara svona hreinuring. Að samfélagið inn í svona vistkerfi og þaðan kemur eitthvað sem við erum búin að búa til sem heitir hagkerfi. Og í þessari umræðu þá er farið að koma fram meira og meira þessi skilningur að hið byggða umhverfið ber ábyrgð á ofboðslega miklu. Hér er skýrsla sem að World Green Building Council eða heimsamtök grænna byggða tók saman að við þurfum að fara að spá í þessu. Það er búið að vera mikil fókus á orkunotkun og orkusparnað í byggða umhverfið við þurfum að fara að skoða efni virkilega. Og þau draga þetta fram eins og mér finnst mjög gott að gera. Þú nærðum mestum árangri í byrjun og það er alveg sjónarmið að byggja ekki. Það þarf oft að draga fram þann valmöguleika þegar það er að ræða valkosti, hvernig ætlum við að gera þetta, við svona eða svona, en það er líka sá kostur að gera það ekki og nýta eitthvað sem fyrir er. Þannig að þetta er svona umræði sem er að koma svona meira og meira inn. Og við segjum það oft í rauninni að við erum að ákveða niðurstöðuna í byrjun þegar við erum að hanna eða skipuleggja. Þess vegna verður svo gott að heyra henni Jóhannu hérna rétt og eftir. Þar sem hún er að vinna því stíði sem það sem er mest ábyrgðin liggur. En sem sér losunin heilmikil í gegnum þetta byggða umhverfi. Það eru bæði það að reka byggingarnar, við þurfum að hita þær á mörgum stöðum í heiminum, þurfum að kæla þær. Við þurfum að ná jafni til þess að byggja alla þennan massa. Og svo erum við auðvitað með vinnuvélar í gangi við að koma þessu allt á koppinn. Þannig að þetta er bæði orkunotkun framleiðsla byggingarinnar. Og þá komið að þessum greiningum sem við köllum, og því að við erum búin að nota þetta í meira en 20 ár, við erum að kalla þetta vistfræðisgreiningar, sem þýðing á life cycle assessment, en það er líka hægt að beina þetta sem lífsferilsgreiningar. Og á okkar mati þá er þetta einhvers konar svissneskur vasanhýfur. Þetta er mjög skarpt tól til þess að greina og sjá hvar þú getur skorinni og hvað þú getur gert betur og raunverulega náða árangri. Til þá erum við alltaf að skoða allan vistferilinn eða þá vöggu til grafar. Menn kannski geta fest sig hérna á þeim stað þar sem þeir eru frá ári til árs og kannski grípa til ýmis aðgerða og ná árangri, en ef við skoðum ekki heildina í rauninni, þá kannski missa þeir sjónar á því að þeir hefðu geta náð mestum árangri með því að skipta byrgja eða breyta einhvers konar ferla. Þetta er það sem svona greining gerir. Þá skoðum við allt frá því að við erum að sækja auðlindirnar einhvers staðar hinum megin á hnettinum, skipa þær eitthvert, vinna þær meira, setja þær saman, reka þetta í einhvern skilgreindan tíma. Og svo þegar þetta er hægt að vinna, þegar notagildið er ekki til lengur, hvað gerum við þá? Tökum við þetta í sundur, spörgum við þessu, er þetta endurnýtanlegt yfir höfuð eða ekki? Alls konar svona spurningar sem að nýtast þegar við gerum þessi greiningar. Þannig að þetta er greining til að meta umhverfisáhrif á tölulegan hátt. Þetta er líka að veita okkur svona tölulegar mælanlegar upplýsingar. Þetta eru ekki tilfinningar þó að þær séu líka mikilvægar og spila inn, en þetta er ekki svona skoðanir sem við erum að rífast þetta eru bara mælgildi. Og þá snýst þetta gæði gagna inn, gæði gagna út, gæði aðferðafræðinnar. Það getum við rifst og við gerum það. En þá erum við að horfa á allt sem er innan keðjunnar.
Og við erum að mæla alls konar áhrif með svona greiningu. Þetta ekki bara kolefnissporið sem við tölum auðvitað mest og er mjög mikilvægt, en við erum líka að skoða súrnun, næringarefnaauðgun, eyðingu auðlinda, jóndageislar og svo framvegis. En að kolefnissporið eða losun gróðurhúsalofttegunda er ein sneið í svona köku. Og þetta nýtist að mörgu leyti sem getur komið inn í. Við þurfum að sækja auðvitað töluvert af gögnum fyrir að gera svona greiningar. En við höfum aðstoð, við höfum aðgengi til dæmis að hugbúnaði sem með einhverja þúsundir ferla sem við getum sótt okkur til þess að sækja námuvinnslu hinum megin á hnettunum eða stálvinnslu hér meðaltal fyrir eitthvað landsvæði eða heimsvæði. Þannig að þetta getur verið tímafrekt, en við erum komin núna með tækin og tólin til þess að gera þetta hraðskreiðara. Og þetta að verða svona svolítið sérhægt, en þetta núna vel hægt. Og það góða í þessu að þetta er í stöðugri vinnslu og þróun og uppfærslu. Þannig að maður er á tánum og þetta er mjög staðið. Þannig að það er ekki hægt að í rauninni fara út fyrir reglurnar mjög mikið. Og við erum að nota þetta, við getum notað þetta frá upphafi þegar við erum að hugsa hugmyndirnar í hönnun, en við getum líka nota þetta tól þegar við erum farin á stað að búa ákveða eitthvað. Við getum samt notað þessa greiningu til að besta það sem við búið að ákveða. Og jafnvel þegar við komum bara inn í rekstur og það er löngu búið að byggja eitthvað, þá getum við líka nota svona verkfæri til þess að þá allavega hámarka eða besta reksturinn. Og skoða svo hvað getum við gert við efninu. Og það er svo skemmtilegt þegar við gerðum í bæinn í gær og þá var ég átt á mig að skýra skrifstofa Eplu á Eilstöðum. Hún einmitt á gamalli rjómastöð og við erum núna í Sláturhúsinu hérna var rjómastöðin og það var mjög ánægilegt fyrir mig að sjá eitthvað sem var að fara þangað inn í fyrsta skipti að það er búið að endurnýta svo mikið. Það var bara gömlu mjólkurstöðinni og rjómastöðinni og þetta var síðan bakarí, það mér skilst. Og flísarnar nýttar og svona finnst mér algjörlega til fyrirmyndar. Nýta það sem fyrir á meðan það er ekki til trafal og nýtist sem slíkt. Og það með þess að gefur þessu einhvern veginn sögulegt gildi. Í þessu samhengi, í tengslu við þetta tól sem við erum að nota, þá er oft í umræðinu umhverfisvottanir. Og þetta er eitt af þessum verkfærum sem er notað í vottunum, í þessum kerfum. Og það hefur komið sér spurning, hvað það að skila einhverju? Þessar vottanir, eða þessi umhverfisvottunarkerfi. Það eru svona kannski tvö stór kerfi sem við þekkjum og í umræðinu í dag, það er Brem og það er Svanurinn. Brem þekkjum við og Eplu vel, við höfum verið að nota þetta núna í töluvert mörg ár. Og þetta var notað fyrir stórar framkvæmdir og fyrir framkvæmdaraðilar sem vildu ryðja brautina, vildu pröfa eitthvað nýtt. Og þetta inn í svona kerfum bara fjölmargir þættir. Þetta ekki bara umhverfisáhrif byggingarinnar sem slíkar. Það er líka verið að hugsa heilsu, vellíðan, vatnsnotkun, landnotkunina, ótal atriði. Og ef ég spóla hratt yfir, ég gríp ekki einu sinni í öll atriði, þá verið að hugsa svo mörg atriði sem skipta máli. Hvernig þú ætlar að verkstýra framkvæmdina yfir höfuð. Verður eftirlit og innleiðing á réttum ferlum. Inniloftið verið að huga því og hljóðvistina inn á rýmunum. Aðgengi að drykkja vatni. Búið að mæla orkunotkunina. Verið að sjá til þess að það ekki verið að sóa. Orkunýtir búnaður til staðar. Verið að sjá til þess að fólk getur hjólað til og frá aðstaða, einhvers konar samgöngustefna til staðar. Verið að sjá til þess að það sé hægt að farga úrgangi rétt. Þetta svona ýmis atriði og ef við förum sérstaklega efni sem ég kannski mest að hugsa byggingarefnin, þá eitt hluti, eitt lítill biti í þessum stóru kerfum, það það að gera svona vistfélsgreiningu, það að mæla í rauninni hvert kolefnisspor byggingarinnar og hvað hægt að gera eitthvað betur. Þá fær þar stig inn í svona kerfi. Svanurinn, hann sumpart sambærilegur, sambarlegt vottunarkerfi, en hann
aðeins umfangsminni, aðeins einfaldari, mögulega aðgengilegri. En hann tekur á orkuútreikningum, efnum, innivist, skilgreinvirkni nokkur, byggingarefni, allt þetta. Og það ákveðin munur náttúrulega milli kerfana. Þetta sambærilegur rammi bara til þess að geta gert hlutina vel, en það svona ákveðin áherslu munur í þessu. Sum viðmið eru sérstök fyrir Ísland, í svalinum þá verða efnin að vera vottuð eða leyfð og það engin stigagjöf í svalinum eins og í BREEAM, þá bara í rauninni pass-fail svolítið. Já, þannig að en hverju í rauninni hafa þessi kerfi skilað? Þetta er svolítið, þetta er pakki að fara í og þetta er klárlega ekki eitthvað sem allir byggingamarkaðurinn á eða ætti að fara í. Heldur hefur þetta þjóna þeim tilgangi að þetta er búið að í rauninni færa umræðin upp á hærra plan. Þannig að þeir sem hafa verið tilbúnir í að taka þessari áskorun, sérstaklega ábyrgir aðeina, eða þeir sem vildu kannski skara fram úr, þeir hafa svona fært umræðin upp á hærra plan, þannig að hönnuðinni þurft að taka tillit til ýmissa atriða. Þetta verður einhvern veginn breytt verklaginu hjá mörgum og þetta er líka búið að færa umræðin kolefnisspor lengra. Það er þess sem kerfa við höfum undir höndunum núna töluvert af greiningum sem við getum byggt á bara til að læra af. Þannig ég myndi segja að þessi kerfi hafi kennt okkur mjög mikið. Þannig að þau eru ennþá til staðar fyrir stærri flóknari byggingar eða þeir sem vilja taka það, kannski fá græna fjármögnun eða vilja fá þennan mikla gæðastimpil, en þetta er kannski ekki það sem á við alla. Þannig að þetta er svona búin að færa umræðina fram á við. En nú vil ég láta mig að fara yfir nokkuð dæmi, því að við höfum einmitt í bæði út af þessum kerfum og líka verða annarra rannsóknarverkefna sem við höfum tekið þátt í, þá erum við búin að gera ýmsar greiningar og við höfum búin að læra svo margt. Byrjum á einni hér ekki hér, þetta í Reykjavík, það er viðbyggingin í Sundhöllina. Þeir ákveðið að gera greiningu á henni. Þá tókum við alla helstu byggingarhluta inn, skilgreindu líftíma, tókum inn allt innan kerfismarkana og í hnotskurn á þess að fara í einhver smáatrið, þá þetta niðurstöðunar. Þetta lítur yfirleitt svolítið svona út. Við erum með rauðasúlu sem byggingarefnin, allt þetta gráa sem flutningar og framkvæmdin sjálf og svo erum við þetta bláa sem reksturinn. Við getum síðan, eins og getum alltaf með þessi niðurstöður, splundraðir niður í meiri smáatriði. En ef við förum yfir á næstu súlu þá raunin búin að splundra þessu niður í byggingarefnum. Við sjáum hvað vegur þyngst. Það vissulega steypan, það stálið og í framkvæmdum sjálfum þá erum við að tala eldsneytisnotkunina og byggingarúrganginn. Og í rekstrinum, sem nokkur áratugir, þá erum við að tala heitavatnsnotkun og raforkunotkun. Þetta kemur svolítið óvænt stundum út af því að við vitum að við erum með endurnýjana orkugjafa hérna í Íslandi, við erum mjög heppin. Við höfum vatnsorku og jarðvarma, en jarðvarminn, hann ekki alveg á núllinu, það einhver losun, sérstaklega með háhitavatnsnotkun. Þannig að þetta kennir okkur það líka, þetta auðlind, við þurfum að fara vel með hennar og við erum hún langt frá því að vera eins og erlendis en þetta lærum við allavega. En hlutdeild steypunnar, hún kannski svona stærsti einstaki faktorinn í þessari byggingu. Og þegar við bárum þetta saman á sínum tíma við aðrar byggingar, þá sáum við líka að við erum að fást við allt annað veruleika. Hér viðbyggingunum okkar til vinstri, en hérna til hægri þá eru tvenns konar hús, svona dæmi byggingar í Danmörku. Og þar reksturinn, þar hann bara allt annað. Þannig að þetta veruleikinn okkar á Íslandi. Við þurfum ekki við þurfum að horfa á orkunotkunina, en við erum að fást við annan veruleika. Og fókusun okkar á byggingarefninu. Á meðan að erlendis þá hafa menn minna verið að hugsa það og fókusun hefur verið á orkuna. Og þeir búin að ná árangri þar. Svo önnur bygging sem við gerðum nýlega og erum meira í þann mund akkurat núna að uppfæra þessa greiningu, fengum styrk frá ASKI, mannvirkjarannsóknarsjóði, og ætlum að endurtaka þessa greiningu með nýju kröfusetti
sem tilkomið, sem við mun fara yfir eftir. En þetta þá bara hefðbundið fjölbýlishús í Reykjavík, byggt nýlega, allt venjulegt, tökum alla helstu byggingarhluta inn og þá leit þetta svona út. Og þetta svolítið svipað og við sjáum áðan, það eru fyrst og fremst byggingarefnin, en það líka notkunartíminn og við sjáum hérna flutning og framkvæmd, skipta miklu máli. Splundum þessu niður og sjáum nákvæmlega hvað byggingarefni ræðir. Það steypan, það steypustyrkta járnið, það ál og gler. Og ef við förum hérna í reksturinn, þá sjáum við aftur. Við erum með heitt vatn, rafmagn. Það eitthvað vendurnýjunu þetta á öllum byggingarefnum, viðhald og viðgerðir. Og ef við flokkum þetta eftir byggingarhlutum, það að gera alls konar svona skemmtilega greiningar og fara í ýmsa leikfimi þegar maður að gera þessi greiningar, en hérna sjáum við þetta mikið í gólfplötunum og þetta í burðarvirkinu, fyrst og fremst. Og þá fer þetta bara eftir því hvað tegund byggingar þetta Við vorum mjög forvitin steypuna. Hérna línan sett þar sem var svona almenn praxís, mjög algengt gildi, kolefnissporsteypi, 350 kíló CO2 ígilda á hvern rúmmetra. Það var frekar algengt fyrir 10 árum. Og í rauninni það enn í sjálfu sér, en þið hafið séð auglýsingarnar í sjónvarpinu, það að koma á markað núna, bara almennilega, það er bara töluvert að framboði núna á miklu vistvænni valmöguleikum í steypu. Þannig að við getum farið niður í 250 og jafnvel niður í 200. Og ég held að fyrir inn í steypuna við getum farið hingað niður, þetta til á markað í dag. Og þetta myndi draga úr kolefnisspori bara hússins í heild sinni 8%–12%. Þannig að það getur verið til mikils að vinna. Við skoðum líka heita vatnið, og þetta fannst okkur forvitnilegt. Ef við værum bara með háhita vatnið, þá væri þetta aðeins hærra. En yfirleitt þetta eitthvað sambland af lághita vatni og háhita vatni. En það svona dýp umræða sem getur við tekið heilan fyrirlestur með það. Hér önnur bygging á Suðurlandi, í Árborg. Það var hjúkrunarheimili. Þessi bygging fór líka í vottun og þess vegna gerum við þessa greiningu. Þá sáum við líka sambærilegar niðurstöður og höfum verið að sjá. Hérna var hlutdeild steypunnar ennþá hærri. Það var bara þegar byggingin var þess eðlis. Nýbygging Alþingis var ekki plötur að fjúka í óveðrinu, heyrðu það. En hér greiningin, hlutdeild steypunnar aftur 30%. En svo hérna önnur efni þetta. Þannig að þetta svona myndin sem við höfum verið að teikna upp með íslensku byggingum. Og nú spóla núna að hugsa. Og þá, í gegnum þetta, þá skoðum við þetta, hvað getum við gert til að lækka þetta? Við getum gert eitthvað varðandi steypuna og það það sem einmitt að gerast. Til trafala, það þvert á móti mjög gott. En það semyndið, við þurfum að finna einhverja leiðir til að skipta því út eða breyta framleiðsluferlunni og það nákvæmlega það sem að gerast. Þannig að maður þarf að fylgja svolítið vel með hvað í boði á markaðnum. Þetta getur haft bara töluvert að segja. Og svona notum við þessar greiningar í rauninni til að sjá hvar við getum ná árangri. Hér gríp ég í svona hotspot-töflu sem ég gera á stundum. Þetta var fyrir orkuvinnslu að vísu, en hér búið að brjóta niður eftir efnunum og hér eru hinn ólíku umhverfisáhrif, ekki bara gróðurhúsaáhrif þetta lengst til vinstri, heldur líka ýmis önnur áhrif. Og við svona getum komið auga á hvað vegur þyngst, hvaða efni þetta eru. Og sömuleiðis þá getum við í rauninni búið til einhvers konar áætlun þegar við gerum svona greiningu. Ok, varðandi efnin, áður við förum að staði, ef að setja einhverja kröfur varðandi efnin, ef að skoða hvernig við getum vegið það inn í ákvarðanatökur. Ef að setja einhverja kröfur á verkefni, á framkvæmdatímanum. Í rekstrinum þá fólk byrjað að ná töluverðum árangri í að reyna að gera eitthvað með því að innleiða svona loftslagsbókhald og skoða frá ári til árs hvernig það getur náð árangri. En í tengslum við þessi innkaupakröfur þá núna að færast í vöxt að útbúa svona umhverfisyfirlýsingar fyrir vörur. EPD, eða Environmental Product Declaration. Þetta eru eins konar yfirlýsingar eða
blöð sem eru bara staðfesta að upplýsingarnar séu réttar. Þetta ekki vottun á það að varan sé góð eða slæm. Hefur ekkert með það að gera, þetta bara að staðfesta að upplýsingarnar séu réttar. Þannig að þetta aðferðafræði til að reikna út umhverfisáhrif fyrir hvað sem það og þetta tekið út. Og þetta núna færist að vöxt inn í þessum kerfum, en núna líka þetta orðin svolítið krafa til þess að bara reikna umhverfisáhrif fyrir byggingar. Þá þurfum við að fá svona upplýsingar til þess að geta reiknað út hvert var í raun kolefnisspor sem ég var að nota eða steypustyrktastásin sem ég keypti. Og þetta til í öllum vöruflokkum. Hér eru nokkrar sem við höfum komið af. Þetta fyrir til að steinulluna, Skagafirði, malbygg hjá Gólas, ál og frauðplast í einangrunarlega kassa. Og þetta lítur alltaf eins út. Það alltaf svona listi af ólíkum umhverfisáhrifum hérna til vinstri. Og svo búið að brjóta þetta upp eftir fösun. Þetta bara hvað það þurfti að framleiða til þess að framleiða þetta. Reka þetta og síðan farga þessu. Og fólk búið að líka þetta svolítið við eins og næringargildistimpil. Þannig að hér eru bara réttar upplýsingar. Þetta þá seðill sem maður fær og getur notað inn í útreikninga. Og ef við sýnum okkur aðeins inn í þetta, þá þetta byggir á aðferðafræði vistfræðiskreiningar. Við erum bara rauninni komin dýpra í stað þess að skoða heilu kerfin eins og hús eða jafnvel hverfi eða eitthvað. Þá erum við komin bara í eitt byggingarefni. Þá þurfum við að gera vistfræðiskreiningu og þá förum við nánar ofan í saumana á því hvernig hlutirnir voru framleiddir. Og hérna í tilviki steinullar, þá náttúrulega þeir með hráefni bara út í bakgarði. Þeir þurfa að flytja eitthvað inn og þeir nota orku til að framleiða sína vöru. Og svona lítur hún svona út í kolefnisspori. Þá þetta aðalega vinnsla hráefnanna og svo framleiðslan, þessi beina losun, bara frá vinnslunni sjálfur og Skagakróki. Og við pröfuðum að skoða ef að kúnninn væri bara í Reykjavík. Það þurfti bara að keyra þetta þangað, eða það þurfti að skipa þetta út til Færeyja eða Bretlands eða Rotterdam eða eitthvað svoleiðis. Þá flutningurinn, hann skiptir í einhverju máli, en hann kannski skiptir ekki meginmáli í þessu sambandi. Og þetta kemur oft á óvart. En það yfirleitt framleiðslan sem skiptir öllu máli fyrir byggingar, vörur. Og þetta skiptir máli vegna þess að þeir eru að keppa við samkeppnisaðila annars staðar og þá kemur þetta vel út hjá þeim. Þannig að þeir geta bara hreinlega borið þessi saman við Parrok eða Rockwool erlendis. Og þá ef einhver annar að bera saman bæði verð, gæði, en líka umhverfisáhrif einhverjar vöru, þá steinull augljós valkostur. Þannig að svona þetta komið inn í markaðinn. En nú það sem að gerast á Íslandi að það var farin á stað ákveðin lest og við erum búin að hoppa inn í hana. Við erum að innleiða alls í íslensku byggingarinnu mjög aktíft núna, vegna þess að það búið að innleiða núna kröfu. Þetta byrjaði allt á því að á COVID-árum eða 2021 þá voru settir saman vinnuhópar til þess að reyna að útbúa vegvísi að vistvænni mannvirkjagerð og þetta var svolítið fyrirmyndaverkefni. Það mættu kannski aðrir geirar taka sér þetta til fyrirmyndar en þá var þetta mjög svona góð samvinna alveg þvert á bransan. Þá voru fengnir að borðinu akademía, verktakar, framleiðendur, flestir ráðgjafar ýmsir, settir í ólíka hópa til þess að reyna að skilgreina hvað þurfa að gera. Þessi náðum árangri. Aðgerðir voru útbúnar, þetta var tekið saman í markmið og aðgerðar áætlun og þetta var gefið úr 2022. Og samhliða þessu þá var líka gerð tilraun til þess að meta í fyrsta skipti hver var losun frá íslensku byggingar gera. Og þetta svona mjög gróft tala og þetta var byggt á þeim upplýsingum sem var til staðar þá. Byggja meðal annars á greiningar sem við höfum unnið að og síðan frá gögnum sem liggja fyrir bara hjá opinbera. Við fáum kannski stærðargráðuna á losuninni. Og þetta svipað og við höfum verið að sjá, þetta byggingarefnin fyrst og fremst, en þetta líka orkunotkunin og framkvæmdina sjálfar. Og út frá þessu þá getum við núna byrjað að tala einhvers konar aðgerðir eða einhver markmið sem við viljum komast að. Og hér í þessum vegvísi þá var í fyrsta skipti skilgreind markmið að við ætlum að reyna að ná þessu niður byggingarefnunum.
Við getum varla gert mikið betur en við höfum náð í orkunni á Íslandi því að við byggjum á því sem að frumkvöðlar 7. og 8. áratugurinn skellum með því að innleiða hitaveitu eila landið og líka að aðgerðir þeirra gera það verkum að við höfum endurnýjanlega orku þessi jafna. Þannig að hér kannski minnst væntingar að ná miklu samdrætti en í byggingarefnunum þar hins vegar sjáum við stór tækifæri og líka í framkvæmdunum sjálfum. Það voru búnar til skilgreindar 74 aðgerðir sem var stuðla að vistvænni mannvirkjagerð. Það er að fara á heimasíðuna byggingarefni framtíð bgf.is, fylgjast með þessu, það er að skoða hver einustu aðgerð, hver ábyrgur, hver staðan, hvenær á henni að vera lokið. Og þetta staðan í mars 2025, ég tók skjálskot af því þá, og núna það sem búið að gerast í maí að það búið að bæta við 12 nýju aðgerðum. Þannig að þetta svona lifandi vegvísir og mjög þægilegt fyrir alla markaðinn að vinna að. Þannig að það voru allir sammála það sem þarf að gera. Og eina af þessum aðgerðum var svo að nú verða vistfræðisgreiningar, LCA, það verða skylda samkvæmt byggingarreglugerð. Þetta tekur gildi, þetta var samþykkt í byrjun sumars í fyrra, fyrir ári. Og það var gefinn þessi góði tími til þess að aðlegast, til þess að læra, til þess að komast inn í þetta. Þetta tekur gildi 1. september, næstkomandi. Frá með þeim tíma þá þurfa allir þeir sem vilja sækja byggingarleyfi fyrir nýja framkvæmdir, þeir þurfa að skila inn svona útreikningum. Ekki bara það, að áður en að kemur að lokaúttekt, þá þarf líka að skila inn uppfærðum reikningum með rauntölu. Og þetta gildir fyrir öll mannvirki, þar sem fólk hefur fasta búsetu, en líka fyrir stærri mannvirki, atvinnuhúsnæði, fleira. Og þetta er ákveðin bylting og það var undirbúningurinn eða aðdragandinn að þessu var góður. Það var farið vel yfir hvað var að gerast á Norðurlöndunum, hvernig þetta var innleitt þar, hvernig það hafði gengið. Ég tók meðal annars þátt í þeirri vinnu. Þannig að við erum að rauninni að hoppa upp í lest sem komin á ferð og við ætlum að skauta fram með þeim atriðum sem gengu ekki nú alveg og fara beint yfir í eitthvað sem að gengur. Og það þessi krafa miðlæg skil sem líka frábært. Þetta þýðir að við, þessi litla þjóð Ísland, viljum að fara að skila öll á sama stað niðurstöðum kolefnisspor byggingar, en ekki bara, þetta ekki bara kolefnisspor. Í rauninni við búin að manntakka allar byggingar, allar nýja byggingar á einu svæði. Þannig að þetta eins konar upplýsingabanki sem að verða til núna. Og út frá því, þá getum við farið að gera ýmislegt. Og það að við erum að skilda allt á einu stað, það er ákveðin mistök gerði í Noregi og Danmörku, þá þurfa menn að skila þessu til byggingarfulltrúa hér og þar. Þannig að safna upplýsingum saman í svoleiðis tilvikum, það verður ekki jafn auðvelt og verður hér. Við erum að byrja á því að biðja fólk að gera þetta. Það er ekki meira en það fyrir rauninni. Þannig að það er ákveðið kröfusett sem það að fara eftir, bara aðferðafræði, hvernig á að reikna það. En það er ekki komin eitt þak eða neitt viðmið, ekki ennþá. En þegar það er komið nóg mikið af gögnum, þá verður farið yfir allt það og þá stefnan tekin á að mynda eða útbúa þak. Eins og Danmörk hefur gert, þeir voru fyrstir til þess að skilgreina þak. Svíþjóð núna komið með þak, en þeir voru reyndar fyrstir til þess að bara gera kröfu útreikninga. Þannig að öll Norðurlöndin eru nú þegar farin af stað og við erum alveg að fara að byrja. Danmörk sem sé þeir voru sett þakið sitt 2023 að byggingar mætti ekki fara yfir 7,1 kíló koldíoxíðs ígilda á fermetra á ári og þetta var aðeins ólíkt milli bygginga. Þeir eru búin að herða þetta. Núna, þetta var 12 og er núna 7, er svona að meðal til 7. Þannig að þetta er vinna sem einnig gaman að segja frá og Norðurlöndin eru búin að vera að vinna saman að núna undanförnum.
Þannig að það búið að vera að athuga hvort við getum ekki samræmda einhverju leyti gagnaöflunina, hvernig við gerum þetta, hvernig við setjum fram kröfurnar, getum við stilt viðmiðun einhvern veginn. Og þannig að í rauninni það sem ég vil segja með þessu að þetta er svolítið til fyrirmyndar á Evrópuvísu, vegna þess að Evrópa kemur líka til með að innleiða svona sett. En þetta sá allar þessu upplýsingar á heimasíðu HMS og það eru gefnar allar meðaltölur sem þarf til þess að geta reiknað þetta. Og við spyrjum okkur þetta, er þetta að fara að skila einhverjum árangri? Við viljum meina að leið og við erum fara að mæla eitthvað, þá getum við byrjað að stilla einhver markmið, þá getum við náð árangri. Og við erum að fara að breyta verklega, við erum að fara að breyta hugsun, við erum að fara að reyna að gera þetta frá upphafi, inn í upphafi verkefnina, frá hönnun. Og í dag þá það eru valmöguleikar í boði. Hér bara dæmi sem ég varpa upp bara þess að sýna ykkur stáli, til dæmis ekki sama stál. Þessi dökkblá súla, við getum verið með stál á markaði sem nú þegar komið. SSAB núna farið að framleiða alltaf því 7 karbon stíl. Og svo erum við með aðra framleiðendur út í heimi sem framleiða þetta upp á gamla mátann með óendurnýjanlegum orkugjöfum og þeir eru hér. Við erum að tala margfaldan mun. Þannig að við þurfum að huga þessu og við getum nú þegar farið að setja svona kröfur inn hjá okkur. Danir eru búin að vera að skoða þetta mjög vel. Þeir skilgreina planetary boundaries, hvert þurfum við að stefna. Þeir eru búin að þröngva þetta niður á byggingamarkaðin hjá sér. Þeir vita þeir þurfa að fara allarleið hingað niður. Þeir segja að þetta sé hægt. Og þeir voru með svona þrýstuhóp til að á stjórnvöld þess að reyna að ýta niður nýjustu viðmiðum. Ég segi þetta gott. Veist ég búið með tíman. Takk alveg fyrir. Takk fyrir Alexandra. Nú hefum við miklu að segja í þessu greinilega og nú erum við komin svolítið fram á tímanum strax og ég var samt að spá í að leyfa eina spurningu til Alexandru svona frá ykkur. Er eitthvað sem að brennur á ykkur? Hvernig? Já. Nýlangur, það getur verið að í öllum þessum greiningum að feðrafaktorinn leynist. Hann myndi ekki vera inn í þessum greiningum. Hann þarf að vera tekinn fyrir annars staðar. Þetta orðið ansi flókið. Ég svona arkitekt á gamla skólanum og blíjant á teikniborði. Mér finnst þetta næstu í óyfirstíganlegt það sem við erum ætlað að gera til að koma einhverju bygging. Mér finnst einhvern veginn umhverfið eins og við sáum í Reykjavík einhvern og sérlega að það sé þetta, jú, örugglega praktíska byggingar en það má deila fegurðargildi, ljós, gæði, bara almenna verðlíðan í þessu byggingarna. Já, má ég kannski aðeins stíga inn líka, sko. Ég held að þetta alveg rétt hjá þér, fegurðin skiptir miklu máli og sérstaklega það að segja að fagfræðilegi vinkillinn skiptir máli, það að segja að það skiptir máli að byggingin endist ókomin ár og sé ekki bara til 10 ára eða 15 því að ef eitthvað er byggt sem að fólki líkar ekki við, þá mun það ekki endast, þá munum menn frekar rífa þá byggingum, myndi ég halda. Þannig að vissulega skiptir þetta mjög mjög máli varðandi endingu og síðan aðrir þættir inn í. Alexandra kom inn á þetta svona töluleg aðferð til þess að meta ákveðin gæði byggingarefnana en það eru alls konar aðrir þættir sem þarf auðvitað líka að horfa til. Það er augljóst. Ég held að við verðum með panel eftir, nú voldi einhver tíma í það, klárum ekki alveg allan tíman og þá munum við geta rætt þetta betur en ég myndi vilja bjóða núna þá næsta fyrirlesara upp hérna til okkar og það er hann Skarphéðinn Smári Þórhallsson. Hann er heimamaður, alveg hér upp Fljótsdalshreppi og hann rekur sitt eigið fyrirtæki sem heitir Logg og hefur fengist við verkefni sem hann ætlar að kynna fyrir okkur og hann ætlar að segja okkur svolítið frá því hvernig hann sér dreifbýlið líta út eftir hálfa öld. Það er mjög áhugavert að heyra það. En erindi þess heitir Hamborg í hjarta Fljótsdals. Gjörðu svo vel, Skarphéðinn.
vel. Já, góðan daginn. Eins og hún Helga kom inn á, þá ég fæddur og uppalinn til Fljótsdal, en starfa og bý hérna á Egilsstöðum. Ég sem sagt landfræðingur og hérna í mínu landfræðinámi þá lagði ég mikla áherslu á skipulagsmál og ef maður á einhvern átrúnaðargoð í skipulagsmálum þá það Trausti nokkur Valsson sem algjör snillingur. Við erum hérna saman í klasa skrifstofu. Ég með mína starfsemi í gömlu húsi sem þegar ég man fyrst eftir mér pósthús og símstöð og þar er 7 manna verkfræðistofa, verkráð og 3 manna arkitektastofa, snitta og svo undirritaður og einn byggingatæknifræðingur Björn Sveinsson. En nóg það, við Fljótsdalshreppur fyrir þá sem ekki vita hérna fyrir innst á þessu héraði, Fljótsdalshéraði og Fljótsdalshreppur ævaforn hreppur og hefur hreppamörk ekkert eða lítið breyst frá þjóðveldisöld og það ekki miklar líkur á að það verði á næstunni ef maður ræðir við íbúa þar. Fljótsdalshreppur spannar 1500 ferkílómetra og skiptist í 2 dali, annars vegar Norðurdal og hins vegar Suðurdal og þar gengur múli á milli. Hluti sveitarfélagsins tilheyrir Vatnajökulsþjóðgarð og íbúafjöldi hefur náttúrulega bara dregið saman undanfarin árataugi. Að gamni þá var ég aðeins að skoða þetta svona fyrir þennan fyrirlestur í kringum 1870 þá hafa verið skráður 400 íbúar í Fljótsdalshrepp. Svo aftur náði það svona hámarki í kringum 1920 og það var 300 manns en síðan hefur þessum íbúum fækkað ár frá ári. En þrátt fyrir áskoranir vegna fækkunar íbúa hefur verið unnið markvisst að styrkja samfélagið með áherslu á nýsköpun, menningu og atvinnuskapandi verkefni og meðal annars í gegnum samfélagssjóð sveitarfélagsins. En aðeins skipulagsmál svona frá mínu brjósti, þá finnst mér að skipulag snúist að móta umhverfi okkar á skynsaman og heildstæðan hátt. Tilgangurinn ekki bara að skilgreina landnotkun og setja reglur, heldur fyrst og fremst að skapa gott, öruggt og aðgengilegt umhverfi fyrir fólk. Skipulag á að styðja við daglegt líf íbúa, efla samfélag, stuðla að vellíðan og gera rými þar sem mannlíf getur þrifist. Því brýnt að horfa á skipulag fyrst og fremst sem þjónustu við fólk en ekki sem tæknilegan feril fyrir stofnanir og kerfi. Í upphafi verkefnisins þá má rekja upphafið til eiginlega íbúaþings sem var haldið 2019 í Fljótsdal og var hluti af samfélagsverkefninu Fögur framtíð í Fljótsdal. Þar kom skýrt fram þörf á, eða það var mat íbúa, að það væri þörf á að byggja upp íbúa kjarna í sveitarfélaginu, stað sem gæti laðað að fólk, eflt samfélagið og stutt við atvinnulífið. Frá upphafi var lögð áhersla á framtíðarsýn, náttúrutengda
tengda búsetu og mannvænt umhverfi. Hamborg liggur í miðju sveitarfélagsins, bæði landfræðilega og samfélagslega. Það stutt í alla kima sveitarfélagsins og aðgengi gott bæði að þjóðvegum og framtíðarsvæðum fyrir þjónustu. Það sem sagt á aðalskipulagi sveitarfélags gert ráð fyrir þjónustu við gatnamót Fljótsdalsvegar og Kárahnjúkavegar. Þar sem við förum upp á, við sjáum rauðarstrikið hérna liðast upp frá Bessastöðum og það sem sagt gert ráð fyrir líka þjónustu svæði fyrir sveitarfélagið og íbúa þess. TGJ Hönnun vann staðavalsgreiningu og kom Hamborg sterkast út og helstu ástæður eru að þessi miðlæga staðsetning, eins og ég sýndi, þá jafn langt í ysta bæ og innsta í Fljótsdal. Góðar tengingar við innviði og þjónustu, aðgengi að náttúru og land sem hentar vel til byggðar. Þar að auki liggur svæði nærri fyrirhuguðu göngu og útivistarsvæðum eins og við Tröllkonustíginn, Skriðuklaustur og Végarð. Og svo var náttúrulega eitt sem ég langar líka að benda á sem gerist svona einu sinni ári, að það rétta þarna á svæðinu og það fyrirgefið. Ég nú svolítið bara glemt að skiptum. En allavega þetta niðurstaða staðavalsgreiningar sem að Páll Lyngdal vann og þetta var bara, eins og krakkarnir myndi segja, no brainer. Hamborg var valinn. Það sem ég ætlaði að segja, hérna neðst vinstra megin sjáum við hérna skilarétt Fljótsdals og þetta nú svona núna fjölmennasta rétt Austurlands. Einu sinni var þetta sem sagt hvað við segja, og mest af rollum og ekki eins mikið af fólki, en þarna kemur fólk saman einu sinni á ári og mikill mannfagnuður og þið kannski sjáum við þarna tenginguna í skipulagið. Svæðið við Hamborg býr yfir óvenjulegu ríku náttúrulega og menningarlega landslagi þar sem námt við Bessastaðaá sem rennur þarna og gilið einstaklega fallegt þarna upp fjallið. Og með gönguleiðum og landformum sem bjóða upp á upplifun og ró. Hamborg hefur einnig sögulegt gildi. Þetta var sem sagt hjáleiga frá Bessastöðum og hérna en búskapur lagðist af þarna 1950. En nú skulum við aðeins horfa til framtíðar en maður svona aðeins að læra á þessa nýju tækni sem að gervigreindin og þarna prófaði ég að fá hana til þess að ímynda sér uppbyggingu þéttbýlis í kringum 1920 til 50 og kirkjan aldrei langt undan og hérna var þetta gaman þegar ég var að prófa að gera þetta nokkru sinnum og alltaf að kirkja eiginlega í forgrunni. Þannig að gervigreindin trúaðari heldur en við. En þegar við horfum til framtíðar þá getum við sagt að COVID hafi hraðað viðurkenningu á fjarvinnu með sjálfbærari atvinnuháttum. Fólk getur starfað í sífelli fleiri störfum óháð staðsetningu sem eykur aðdráttarafl dreifbýlisins,
svo sem mjög góðar tengingar eins og til dæmis ljósleiðari. Við erum að leita að ró og frið í náttúrunni, áherslu á andlega heilsu, streitulaust líf og tengingu við náttúrunni hefur aukist. Ungar fjölskyldur og einstaklingar á aldrinum 30 til 50 ára sækjast í samfélög sem bjóða upp á bæði náttúru og öryggi. Auðvitað hefur húsnæðisverð mikið að segja og allavegana er kostnaður við lóðir mun minni, þó að kannski kostnaður við byggingarna sjálfar gætu verið meira vegna flutninga. En við sjáum í bæði Finnlandi og Svíþjóð hefur verið skýr aukning á eftirspurn eftir lóðum og búsetu í smærri bæjum og sveitum. Þannig að við getum alveg ímyndað okkur og við vitum það, ef við bara horfum til Akureyrar, þá hefur til dæmis byggst þar fyrir innan mjög öflugt samfélag og nú varla hægt að kalla lengur lítið sveitaþorp, en Hrafnagil að verða öflugt samfélag sem gaman að heimsækja. Já, gæði búsetu og aðgengi á náttúru einstök. Eitt helsta aðdráttarafl dreifbýlis lægri kostnaður, bæði í byggingu og lóðum, í stærri þéttbýlum og borgum. Húsnæðisverð hefur rokið upp og ýtir undir áhuga á svæðum eins og Hamborg. Það hægt að bjóða hagkvæmt húsnæði með sveigjanlegri hönnun, vistvænum lausnum og þetta nýtist sérstaklega fólki í fjarvinnu og fjölskyldu sem vilja skapa rólegt og öruggt heimili. Og sveitafélagið hefur lagt sitt að mörkum og með uppbyggingu innviða. Það má segja, það eru í tengslu við þessa uppbyggingu eru 3 verkefni í gangi. Annars vegar verið að leita að heitu vatni á svæðinu, það verkefni sem hefur staðið síðan 2008. Það búið að bora töluvert margar holur og einhverja vísbendingar, en það var ákveðið núna eftir áramót á þessu ári að hefja aftur þær rannsóknir og það búið að mæla þessar gamlu holur og staðsetja nýjar holur sem að verða boraðar vonandi í sumar. Annað verkefni sem var sótt núna síðustu mánaðamót var snýrað kyndingu. Þar sem að við gerum okkur grein fyrir að það getur verið langt ferli að finna heitt vatn, þá gert ráð fyrir svona miðlægri fjarvarma veitu og hún myndi þá byggjast upp á annars vegar varmadælum og svo hins vegar á viðarkyndingu og sólarcellum. Og svo þriðja verkefnið þá uppbygging sem að bygging á húsum sem að sveitafélagið stendur fyrir. Þeirra munu sennilega byggja 2 til 4 íbúðir og stefna því að það verður byggt úr íslensku við sem að framleiddur og unnin upp í Fljótsdal. Þannig að kolefnissporið þar ætti ekki að vera mikið. En þetta verkefni bara í fullum gangi. Framtíðarsýn Hamborg byggir á 4 stoðum, sjálfbærni og vistvæn byggð, gott aðgengi að náttúru og þjónustu, samfélag í sátt við umhverfið og nútímalegum innviðum með sveigjanleika. Auk þess mikil tækifæri til nýsköpunar í tengslum við lífsstíl, náttúru og ferðaþjónustu. Með réttri uppbyggingu verður
Hamborg ekki bara góður búsettukostur heldur fyrirmynd svæðisbundinnar þróunar. Hamborg í Fljótsdal einstakt tækifæri fyrir þá sem vilja vinna sveigjanlega og skapa sér sérstöðu og njóta lífsins í fallegu umhverfi. Hér skapast tækifæri til að byggja upp nýtt samfélag í sátt við umhverfið þar sem náttúra og saga og framtíð mætast. Það þessi heildarsýn sem gerir Hamborg að sterkum kosti til framtíðar. Já, æðislega. Takk Skarphéðinn fyrir að vinna upp smá tíma. Við erum búin smá eftir, en ég vil samt leyfa eina spurningu, svona að gæta alls jafnréttis hérna í þessu máli. Er einhver með eina stuttalega góða spurningu til Skarphéðins? Þetta eru áhugaverð plön hjá þér. Já, það kemur einn spurning. Þú ert ekki alveg laus, það einn spurning. Ég langar bara að geta nefnt á stuttlega dæmi skilmála í deiliskipulaginu sem eiga að tryggja þessi sjálfbærni og þessi. Ja, það sko, fyrir að fyrsta þá það kannski, eins og kannski hefur komið fram, þá ég ekki mjög hrifinn af mjög ströngum skilmálum. En allavega þá lagt áherslu á það að menn skoði þann möguleika að nýta efni við af svæðinu, ekkert endilega úr sveitafélaginu, heldur af svæðinu, og síðan hefum við líka skilmálar til dæmis það að þarna verða leyfðir, til dæmis hesthús verða leyfð þarna og svo þá, hvað við segja, smærri heimilisiðnaður. Frábært, takk fyrir. Spennandi þetta með að nýta efni hér úr heimabyggðinni. Og þar með slæran tværflugur og einu höggi að líka lágt kolefnisspor. En hérna nú komið það því sem að margir bíða eftir, það að fá sér smá kaffisopa og eitthvað smá vælent með því og við ætlum aðeins að stytta kaffipásuna, við ætlum að byrja aftur 11:20 og þannig við höfum 10 mínútur og þá byrjum við með hana Jóhannu sem að koma fersk úr flugi og hérna og þá tala um Íslandsskipulaginu til svo vel. Já, það sko Já, ég en þetta já, við erum flaggan kannski bara þegar við erum Við bjóðum upp á hátíðisverði og líka bóðið kynningu verið á allar aðeins að bóðið upp á og svo allt kynnu að menn verið kannski eitthvað Hvar listinn? Við getum bara haft það skaffborðið, það er ekki bara viðbúð Spennandi, einhverju hafa samband Var eitthvað gaman
bærins. Byrjum aðeins að horfa á það var sverið við og svona minning gammalt af íbúar Já, ok, líka notalega. Eða forðast svört hús. Ekki nefnilega. Þessi smekksatir í leik. Bara hlutlega spurning. Það er að vera gagnið í þessu. Það er að veita þessu. Margir alveg frá það. Vist það svo ljótt. Ég held að það séu alltaf sem verða að Ég er veit að ég byrði með samhús. Já, við erum. Það var hugmyndin hjá mér fyrst. Þetta er fyrstu sérinn. Er það fyrstu sérinn? Nei, það var eitthvað punktur. Já, samanlagt, ég var rétt. Já. Það er alveg henni. Ég er bara komið með Ég veit hvað þú talar um. Það er ofta
Ja, ich bin auch ja, Gaben, Aufnahmen, ja. Das ist Levi. Nee, maar Ja, við skulum halda áfram. Endilega. Já, þá skulum við halda áfram með þetta frábæra ráðstefnu. Ég ætla að með þau að koma ykkur fyrir að segja ykkur frá því að við erum að hádegismat hérna á eftir. Það er úti í tehúsi sem er líka endur nýtt bygging, kannski einhverju salur sem veit hvað bygging var notuð í áður, hvað var þar áður, en það er alltaf úti í tehúsi og það er boði hérna ráðstefnunar. Þannig að endilega skráið ykkur í matinn á standinn þarna, kannski, já, það er þetta að segja aðeins fyrir, en þið vitið alltaf af því að það er í boði. Og við ætlum að taka 2 fyrirlesara fyrir mat. Við ætlum að fá núna hana Jóhannu Helgadóttur til að segja okkur frá vistrænu skipulagi. Jóhanna, hún er arkitekt og meðeigandi og fagstjóri í skipulagsmálum hjá Nordic Office Architecture á Íslandi. Og hún mun þá fjalla vistrænt skipulag þéttbýlis og fara ofan í það hvað er vistrænt skipulag og meginþætti í vistmóttun slíks skipulags og taka líka dæmi skipulag sem er verið að vinna í höfuðborginni eða í Mosfellsbæ í rauninni í Blikastaðaland. En ég ætla bara að gefa þér orðið, Jóhanna. Takk fyrir þetta Helga og komið þetta sæl, gaman að fá að vera með ykkur hérna í dag og taka þátt í þessari flottu dagskrá sem hér er boðið upp á. Ég heiti Jóhanna og er arkitekt og skipulagsfræðingur, starfa hjá Nordic Office Architecture og leiði þar teymi skipulagsmála. En sjálf hef ég yfir áratugalanga reynslu af því að starfa á vettvangi skipulagsmála með sérstaka áherslu á samþættingu byggðar og samgangna. Vistvænt skipulag. Hvað er vistvænt skipulag? Árið 2014 þá gaf Vistbyggðaráð út ritið Vistvænt skipulag þéttbýlis en þar segir að vistvænt skipulag felist í því að lágmarka neikvæð áhrif byggðar á umhverfið í anda sjálfbærrar þróunar, tvinnað saman við hefðbundið verklag og nálgun mótun og útfærslu vandaðs byggðs umhverfis. Markmiðið er að skapa byggð þar sem að neikvæð umhverfisáhrif eru lágmörkuð og íbúum tryggt, fjölbreytt, sveigjanlegt, öruggt og gott umhverfi auk þess að skapa aðstæður fyrir öflugt atvinnulíf. Þegar unnið er að vistvænu skipulagi, hvort sem er að ræða skipulag nýrra byggðar eða endurnotkun fyrirliggjandi áætlana, er lögð áhersla á þverfaglega nálgun, verndun vistkerfis, orkunýtni, vistvænar ofanslausnir, fjölbreytt framboð húsnæðis, úrgangsstjórnun, endurhönnun eldri byggingarsvæða og notkun vistvæns byggingarefnis. Vandað er til úttektar á umhverfi og náttúru og áætlanir gerðar verndun náttúru og menningarminja, auk þess sem áhersla er lögð á góðar og fjölbreyttar samgöngur og samspil og samhengi bygginga. Þá er rík áhersla einnig lögð á aðkomu íbúa og annarra hagsmunaaðila að skipulagsvinnunni. En það er sem sé samráðsferli.
Nú skipulagslög og reglugerð. Ekki fjallað sérstaklega vistvænt skipulag í skipulagslögum eða skipulagsreglugerð, en hins vegar vistvænt skipulag unnið í anda sjálfbærnis og eitt af markmiðum skipulagslaga að stuðla að skynsamlegri og hagkvæmri nýtingu lands og landsgæða, tryggja vernd landslags, náttúru og menningarverðmæta og koma í veg fyrir umhverfisspjöll og ofnýtingu með sjálfbæra þróun að leiðarljósi. Sjálfbær þróun þróun sem mætir þörfum samtímans án þess að draga úr möguleikum kynslóða til þess að mæta þörfum sínum. Í þessu felst að sókn eftir efnahagslegum gæðum verður að haldast í hendur við vernd umhverfis og grunngæða jarðar. Sjálfbært skipulag og vistvænar samgöngur. Ég ætla að fjalla þetta aðeins breiðara samhengi og nota kannski meira hugtakið sjálfbært skipulag, en árið 2023 þá gaf Skipulagsstofnun í samstarfi við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu út leiðbeiningarritið Mannlíf, byggð og bæjarrými. En leiðbeiningunum ætlað að nýtast við skipulag, hönnun og uppbyggingu byggðar og bæjarrýma á höfuðborgarsvæðinu og öðrum þéttbýlissvæðum. En þá því ætlað að styðja við samþættingu skipulags, byggðar og samgangna með vönduðum bæjarrýmum og sýna fram á hvernig skipulag og yfirbragð byggðar geti lagt að mörkum til kolefnishlutleysis og auki viðnámsþrótt byggðar og samfélags gegn loftslagsbreytingum. Leiðbeiningarnar eru settar fram í 4 köflum: landnotkun, þéttleiki og gæði byggðar, vistvænar samgöngur og almenningsrými og græn svæði. Landnotkun sett sem sé stefna landnotkun ákvarðast í aðalskipulagi sveitarfélaganna ásamt megin samgönguleiðum. Ákvörðun hvar skuli byggja, til dæmis íbúabyggð, blandaða byggð, hvaða svæði skal skilgreina fyrir stærri opin svæði, stofnanir, iðnað, atvinnu og svo framvegis. Skilmálar fylgja hverjum landnotkunarreit þar sem fjallað nánar landnotkun innan hvers reitar. Þar meðal annars hægt að setja nánari og fjalla nánar fjölbreytta landnotkun, blöndun byggðar og setja ákveðinn fjölda íbúða og atvinnu og framboð þjónustu sem dæmi. Með aukinni blöndun byggðar má meðal annars draga úr umferð, auka mannlíf og bæta umhverfi. Og við sjáum á efri myndinni svona mynd sem sýnir ólíka landnotkun, þar sem 4 blöðlitum tákna til dæmis íbúðabyggð, gulur vinnustæðir og þjónustu og appelsínugulur stofnanir. Og svo sjáum við þarna á þessari skýringamitt að þar einmitt verið að sýna líka stoppleið almenningssamgangna með svona áherslu á vistvænar samgöngur og þá svona mörkuð megin lína legu hennar í aðalskipulagi líka. Fyrir neðan þá verið að fjalla þessi fjölbreytta landnotkun og fjölbreytt framboð íbúða og þá einmitt þessi áhersla á það að íbúar geti haldið áfram að búa í hverfinu sínu því að það er búið upp og fjölbreyttar gerðir af íbúðum og íbúðaformum og kannski búsetuformum líka, þannig að þú getur flutti á milli en áfram búið í þínu hverfi. Annars sem fjalla þessi þéttleiki og gæði byggðar, en það er mikilvægt að vanda til þegar þéttleiki byggðar er ákvarðaður og margt getur spilað inn í, svo sem staðsetning hverfa, aðgengi almenningssamgöngum, landfræðilega og afstæða gagnvart sólu og fleira. En við viljum og eigum að vanda okkur varðandi þéttleika og það er mikilvægt að huga gæðum byggðar í því samhengi. Með gæðum byggðar þá átt við samþættingu áþreifanlegra og óáþreifanlegra þátta, eins og fagurfræði, birtustigs, skjóls, gróðurs, bæjarrýmis, þjónustu og mannlífs. Ábati af gæðum byggðar margþættur, en til dæmis má telja björt og rúmgóð heimili, aðlaðandi almenningsrými sem hvetja til leiks og dvalar eða öryggi í umhverfi sem dregur úr slysahættu og hvetja til virkra ferðamáta. Þannig í ritinu einnig nefndar sem 6 skipulagsforsendur sem hafa ber í huga sem mótandi áhrif á gæði byggðar. En það er mikilvægt að nýta þau tæki sem við höfum á skipulagsstigi til þess að leggja grunn að gæðum byggðar, vandaðs húsnæðis og almennings- og dvalarsvæða. En þessi 6 atriði sem eru dregin fram í þessu riti Mannlíf, byggð og bæjarrými eru byggðarmynstur, gróður, vindur og skjól, hlutfall hús og gatna, sól og skuggi og jarðhæðir. Vistvænar samgöngur. Umhverfi okkar hefur mikil áhrif á hvernig við veljum að ferðast á milli staða. Þannig getur umhverfi bæði stuðlað að aukinni notkun einkabíla sem og vistvænar samgangna. Það er mikilvægt að taka frá rými fyrir fjölbreyttar samgöngur, huga að heildstæðu kerfi almennings- eða vistvænar samgangna, aðlaðandi götumynd, öryggi og sýnileika
og staðsetningu og gæðum stöðva almenningssamgangna. En mikil tækifæri geta einnig falist í svokallari samgöngustýringu en til þess að auka við notkun og vistvænum ferðamátum. Samgöngustýringu þá átt við að við séum að setja þessi takmörk á framboð á bílastæðum, gjaldskylda, samgöngu og fleira. Og hér sjáum við bara svona 2 skýringamyndir sem að sýna okkur svona mismunin á sem sé þéttbýli þar sem er forgangur fyrir einkabíla og svo þar sem við erum meira að vinna með sem sé blöndun byggðar, meira aðlandi dvalarsvæði og fjölbreyttari samgöngumáta og svona umhverfi sem að styður þá við fjölbreyttari notkun á vistvæni samgöngum. Ná 4. kaflinn sem fjallaður í þessu sem sé almenningsrými og græn svæði. En samhliða þéttingu byggðar eykst einnig mikilvægi þess að leggja auknar áherslur á gæði og samspil hins byggða umhverfis við náttúru og græn svæði. Og þar spila fjölbreyttur gróður og græn svæði margþætt hlutverk. En þau fegra borgarumhverfið, efla siglu gagnvart loftslagsbreytingum, hafa jákvæð áhrif á lýðheilsu og styðja við líffræðilega fjölbreytni. Aðgengi og fullnægjandi pláss áskorun sem þarf að taka tillit til á öllum stigum skipulags, undirbúnings og hönnunar. Vistvottun skipulagsáætlana. Á Íslandi oft stuðst við þessi alþjóðlegu vistvottunarkerfi og við erum í auknum mæli að nýta þau til að vistvotta skipulagsáætlanir. Ég ætla að fjalla kerfi sem heitir BREM Communities en það svona það sem notast við þegar að vera að vinna skipulagsáætlanir. En með sem sé umhverfisvottun skipulags tryggt að umhverfis áhrif skipulags séu í forgrunni. Þar sem fylgt eftir kröfum sem settar eru fram í viðurkenndu vottunarkerfi af þriðja aðila. Skilmálar og hönnun skipulagssvæða taka mið af því að uppfylla skilgreindar kröfur út frá sjálfbærnisviðmiðum. Innan BREM vistvottunarkerfisins eru svo settar fram kröfur undir 5 meginflokkum. En það sem sé samráð og stjórnun, félagsleg og efnahagsleg velferð, auðlindir og orka, landnotkun og vistfræði og að lokum samgöngur og aðgengi. Eins og ég nefndi þá komið svona þó nokkur góð reynsla á þetta vistvottunarkerfi á Íslandi. En svona til þess að hljóta vistvottun BREM Communities þá þarf skipulag að uppfylla ákveðnar skyldu kröfur sem svokölluð fyrsta stigs vottun en síðan með fullnaða vottun deiliskipulagsins fær það loka einkunn í samræmi við þann fjölda krafa sem skipulagið uppfyllir. Nú helstu kostir BREM-vottunar eru kerfisbundin leið til að tryggja sjálfbært og vistvænt skipulag og þar með að auka gæði þess. Viðfangsefnin eru dregin fram í upphafi skipulagsvinnu og hafa því mótandi áhrif á þá lausnir sem eru unnið með áfram. Ferlið bæði gagnsætt og þekkt og tryggir samráð við hlutaðeigandi aðila á öllum stigum skipulagsgerðar. Og auknar líkur eru á að hægt sé að lækka kostnað og sóun þar sem dýrmætar greiningar fara fram á fyrstu stigum vinnunar og skila sér þannig inn í ákvarðanatökuna. Og þá lagður grunnur að vistvænni byggð þar sem að tekið hefur verið tillit til skilgreindra þátta í upphafi skipulagsferlisins. Aðeins sem stig vistvottunar BREMs en það samanstendur sem sé af 40 kröfum og þar að veru 12 þeirra svokallaðar skyldu kröfur sem að skipulagið verður að uppfylla og síðan eru hinar þá valkvæðir sem að skila sér þá í loka einkunn fyrir þessi loka afurðina. Kröfurnar eru mismunandi og þær hafa mismikið vægi og eftir því sem áætlan uppfyllir fleiri kröfur því hærri einkunn hlýtur hún og hér sjáum við sem sé stigatöfluna. Það sem sé best að fá outstanding og svo kemur excellent og very good. Skipulagsáætlanir á Íslandi sem hafa hlotið eru meðal annars Urriðaholtið og Vífilsstaðalandi í Garðabæ, Korputún sem fyrsta atvinnusvæði sem fékk svona vistvottun skipulags og svo Orkureiturinn sem fyrsta skipulagi sem fær excellent í einkunn en very good svona svolítið það sem flesta skipulagsáætlanir að ná. Önnur svona skipulagsáætlanir sem eru í vottunarferli til dæmis Arnarland í Garðabæ, Samgöngu og þróunarrásin í Garðabæ, Blikastaðalandi sem við ætlum að fara yfir eftir og svo Tjaldstæðisreiturinn á Akureyri líka í vottunarferli samhliða skipulagsvinnunni. Heilbrigðar borgir og bæjarrými. Gæði byggðar. Við hjá Nordic, þvert á okkar starfsstöðar, höfum einnig sett fram okkar gildi og eða viðmið þegar kemur að skipulagsgerð með áherslu á mótun heilbrigðra borga og bæjarrýma.
Þannig að það sem ég fór yfir áðan eru svona þau gögn sem að fyrir liggja og hafa verið gefin út. En í okkar svona, þannig að í þessum gildum sem við höfum sett saman eru gildi sem að ná til gæði byggðar og lífsgæði eru sem sé útgangspunkturinn. Flokkarnir okkar eru sem sé 7 og samanstendur þeir eru sem sé 7 saman og þeir tala einnig til heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðanna og að tryggja stoða sjálfbærnis. En þessi flokkar sem við svona leggjum áherslu á eru umhverfis- og loftslagsáskoranir, samfélag og sigla, náttúra, fjölbreytileiki, hringrásarhugsunin og vistvæni ferðamátar. Þannig að við svona í upphafi verkefnum byrjum alltaf svona á skilgreina þau aðeins svona út frá þessu og taka stöður á því hvernig við ætlum að takast á þessu 7 þætti og horfum til þá heimsmarkmiðanna og sjálfbærni í leiðinni. Staðhættir og gæði. Í upphafi skipulagsvinnu er mikilvægt að kortleggja, greina og skilja áskoranir og tækifæri svæða, svo sem gagnvart veðurfari, ofanvatni, nálægð við sjó og fleira. Staðhættir, núverandi innviðir, byggingar, menning og saga, umhverfi og náttúra er allt atriði sem við horfum til. En þannig má nýta styrkleika svæðisins og sérstöðu til þess að skapa aukin gæði fyrir íbúa sem geta til dæmis falist í nálægð við náttúru svæðisins, menningu og sögu og þó bæði innan svæðisins sem og í nærumhverfi þess. Myndirnar sem við sjáum hér eru verkefni sem við vinnum upp á Akranesi, þessi breiðin og samkeppni sem var haldin 2022 sem við unnum í samstarfi við Eflu og sem stóra skýringarmyndir þetta uppi að þá erum við svona aðeins að fórst við að kortleggja núverandi byggð og hvað við hægt að nýta áfram af þeim byggingum sem þegar eru, annarkvort að þær standi áfram í þeirri notkun sem þær eru eða við séum að breyta notkun þeirra. Nú ef að ástand á byggingum er þannig að þá þurfum við að mögulega að fara einhvers konar niður og þá verður hægt að setja kvaðir og það verður að vera endur nýta byggingarefnin innan svæðisins. Og síðan neðsta myndina sem við sjáum og þetta er þessi gamall vatnstankur sem að fengi þá nýtt hlutverk sem svona hluti af grænum borða innan svæðisins. 2 rauðhúsin sem eru uppi það eru þá byggingar sem er lagt til að vernda og koma aftur í upprunalegt horf og það er þá svona tengingu menningu og sögu svæðisins. Áskorunnar í þessu verkefni fela líka í sér hækkun sjávarstöðu og það þarf að kortleggja það og það eru sjóvarnir og þá erum við að horfa til þess að vera með svona mjúkar sjóvarnir þar sem að er opið líka fyrir aðgengi fyrir almenning þannig að það hefur svona tvíþætta notkun svo náttúrulega horft til afstöðu til vildar og nærliggjandi þjónustu og fleira. Staðarlandi, en við viljum sem sé skapa rými fyrir félagsleg tengsl og virkni þar sem að huga er að samspili ólíkra ferðamáta og blöndu byggðar og náttúru. Þá viljum við leggja áherslu á blöndu rými fyrir fjölbreyttar notendur, skapa umhverfi með lifandi jarðhæðum, öruggum götum og mannlífi sem styður við gæði byggðar og lífsgæði fólks og lokum að skapa tækifæri fyrir fjölbreytta starfsemi og notkun. Myndirnar eru allar úr sem sé ólíkum verkefnum, það er eiga það sameiginlegt og það er allar að fjalla þessa þætti sem við leggjum svona áherslu á og hafa áhrif á gæði byggðar og mótun staðarlanda. Greiningar, það er sem sé fjöldin allur af tæki og svona tólum sem við getum nýtt okkur við ákvarðanatöku þegar verið er að móta byggð og bæjarumhverfi, meðal annars þess að tryggja gæði með tilliti til staðhátta og þéttleika og sólarstunda og fleira. Og hér sjáum við einmitt svona mynd sem er reiknað út sem sé sólarstundir í almennings- og dvalarsvæðum. Við getum líka unnið dagsbirtugreiningar sem er að koma inn í byggingarreglugerð núna að það þarf að gera dagsbirtugreiningar fyrir íbúðir. Skuggavarpsgreiningar hjálpa okkur líka með uppröðun á byggingum og móta sem sé dvalarsvæði og almenningsrými og þetta rými sem skapast á milli bygginga. Við skoðum alltaf líka vindgæði og þannig erum við að gera svona greiningar sem að sýna okkur hvernig svona meðalvindgæðin frá svona þægindaviðmiðum eru yfir árið og þá vitum við að það sem er svona ljósast og grænt að það er svona aðstæður sem er þægilegt til að dvelja við og staldra við. Og þá vitum við líka að við fáum þessi rauða flóka að þá þurfum við að setjast yfir og skoða betur og skoða hvernig byggðin er að bregðast við ríkjandi vindáttum. Svo fyrir við líka stundum í ítalegri vindgreiningar og hér erum við að sjá þar sem eru unnar ítalegri vindgreiningar fyrir hverja vindátt, þannig að við getum skoðað það líka og það hjálpar okkur líka til að taka ákvarðanir um mótun byggðar og uppbyggingu. Og svo erum alltaf hljóðvistagreiningar sem að hafa líka mótandi áhrif á hvar við staðsetjum dvalarsvæði og almenningsrými og hvar við getum verið að vinna með íbúðir á móti kannski atvinnu og annað slíkt, þannig að og hvar það líka í mótvægisaðgerðir eins og hljóðvarnir og fleira.
En það sem sé, fjöldin allir svona af greiningum sem við getum gert í skipulagsferlinu og hafa þá mótandi áhrif á skipulagið og þetta svona leiðir til að bregðast við staðháttum, vindáttum, loftslagsbreytingum og fleira. Nú sigla, þegar verið að skipuleggja byggð verið að horfa til lengri framtíðar og það mikilvægt að skipulag sé unnið þannig að það geti tekið breytingum eða brugðist við breytingum hvort sé að ræða samfélagslegar breytingar, efnahagslegar eða umhverfislegar. Nú þannig að þessi mynd með hún dregur svona saman þetta líkur sem samkeppnistillögu þarna sem við unnum á breiðinu Akranesi en hún dregur svona fram þessi atriði sem að við lögðum áherslu á sem þessi svara svona sem vistvætni nálgun sem var kallað eftir og þá erum við að fjalla bæði hækkun sjávarstöðu, kvótasetninga, bygginga, sjóvarnir, ríkjandi vindáttir, rýmið á milli og svo svona aðgengi að rafleiðslum, sorpvinnslu, endurnýtingu og efnistökin og fleira. Blikastaðland og svona aðeins þess að setja hlutina í kannski samhengi við svona heildstætt verkefni að þá ætla ég að segja ykkur frá þessu verkefni sem við erum að vinna í Mosfellsbæ en það deiliskipulag Blikastaðlands. Og hér sjáum við bara loftmynd af höfuðborgarsvæðinu og hringur þarna rauðu uppi sem sé utan Blikastaðlandi en landið allt rúmlega 90 hektara svæði og sunnan við núverandi byggð í Mosfellsbæ en það vestan Vesturlandsvegar og norðan Úlfarsá sem þá sveitarfélagamörkum Mosfellsbæjar og Reykjavíkur. Nú undanfarin ár hefur verið unnið að heildstæðri endurskoðun á aðalskipulagi fyrir Mosfellsbæ. Árið 2018 var farið af stað við rammahluta aðalskipulags fyrir Blikastaðalandi, það sem heitir þá Blikastaðaland nýr bæjarhluti milli Fells og Fjöru og voru frumdrög að rammahluta aðalskipulagsins fyrir Blikastaðaland kynnt samhliða drögum að nýju deiliskipulagi fyrir sveitarfélagi. Gert ráð fyrir því að í landi Blikastaðalands verði eitt þéttbýlasta íbúðasvæði Mosfellsbæjar til samræmis við markmið svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins og samgöngusáttmála sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu. Vinnustofur hafa verið haldnar með fulltrúum sveitarfélagsins til þess að skerpa enn frekar á áherslum deiliskipulagsins og þá stefnt að því að skipulagið hljóti vistvottun samkvæmt bréf vistvottunarkerfinu. Meginmarkmið skipulagsins að leggja grunn að öflugu og eftirsóknarverðu hverfi sem styrkir nærumhverfi og bætir lífsgæði þeirra sem sækja svæðið, starfa og búa á svæðinu og eða í nálægð við það. Helstu áherslur á samspil byggðar og náttúru og uppbyggingu sem styður við virkan lífstíl og aukna samfélagssýn. Auk þess sett fram markmið varðandi eftirtalda þætti og það náttúran í borgarumhverfinu, byggðamynstur og bæjarmynd, vistvænar samgöngur og samfélag og lýðheilsa. Aðeins þess að segja ykkur frá skipulagsferlinu þá hófst það haustið 2023 með svokallari skipulagslýsingu og það í rauninni svona fyrsta snertingu hagsmunaaðila að koma að verkefninu og þá svona ákveðin verkefnalýsing. Síðan höfum við að móta tillögu og svokallar svona vinnslu tillögu veturinn 23-24 og við forkynntum sem sé þessa vinnslu tillögu núna síðasta vetur í desember og janúar og þá héldum við sem sé stóran kynningafund og hagsmunaaðilum og íbúum gefið tækifæri til þess að koma og kynna sér tillöguna og senda þá inn ábendingar sem við nýtum okkur þá við áframhaldandi vinnu og við höfum verið að vinna úr ábendingar sem komu á forkynningarstigi og móta tillöguna enn frekar núna. Það stefnt að því að aukar til að verði sem sé auglýst núna einhvern tímann á haustmánuðum og við getum þá vonandi verið með staðfest skipulag einhvern tímann á vormánuðum 26 gerir ráð fyrir að það tregist uppi. En þetta ekki svona fyrsti snertifluturinn á verkefninu af því að fyrst var unnið þessi rammaliti sem ég kom aðeins inn á áðan og vinnan við hann hófst sem sé 2018 og hann þessi hluti þá aðeins sem endurskoðun á aðalskipulagi sveitarfélagsins og stefnt að því held ég núna að þetta verði auglýst bara samhliða þá í vetur. Nú samráð mikilvægt bæði það hluti af vistvottunarferlinu og það kom inn á það líka áðan að það svona líka lykilatriði í skipulagslögum að fara í samráð en í upphafi skipulagsvinnunnar þá útbúum við svokallega samráðsáætlun og í henni svona helstu samráðs- og umsagnaraðilar skilgreindir og sett upp áætlun hvernig samráðið skuli háttað í skipulagsferlinu. Nú gegnum skipulagsferli samráð skrásett og í lok þess útbúin svokallaleg skýrsla samráðið og hvernig skipulagsvinnan þróaðist á út frá þessu samráði en það allt hluti af bréfferlinu líka. Það sem við höfum gert í þessu verkefni við höfum haldið vinnustofur og svo svona kynningar og samráðsfundir með skilgreindum hagsmunaaðilum og svo það allar þessar skýrslur og greiningar sem við höfum unnið líka og fyrir maður betur yfir núna á eftir.
En við byrjum aðeins svona á greiningu á staðháttum í þessu verkefni, en Blikastaðalandið á sér langa sögu, lengst af sem landbúnaðarjörð. Landið tiltölulega flatlent, Úlfarsfellið setur svip sinn á umhverfið og það stutt niður á sjó. Blikastaðabærinn fyrir miðju og sá myndaálum hérna og hann hefur líklegast verið í byggð síðan á miðöldum en búskapur lagðist af á Blikastöðum af 1973. Svæðið hefur verið framræst með mörgum skurðum og eiga túnin á jörðinni sér ýmis heiti. Skálagúnslækur rennur svæðið að ýmist í sem sé opnu farvegi eða lögn og sameinast og Úlfarsá áður en hann rennur til sjávar. Þannig að við sáum áðan á loftmyndinni stóran hring utan allt svæðið, en svæðið allt sem sé 90 hektarar, en fyrsti deiliskipulagsáfangi sem við erum að vinna núna afmarkast sem sé hafi legu Skálagúnslækar hérna fyrir neðan og svo núverandi byggð þarna við Þrastarhöfða og svo hérna Túngarðið sem þarna norðvestast á svæðinu. Nú það alltaf vinnin bara samkvæmt lögum minja og húsakönnun og hérna flesta fornminjar á svæðinu tengjast hans í búsetu, sumar eru sýnilegar og aðrar eru þekktar bara frá heimildum. Mikilvægastu svona minjarnar sem við erum að horfa á og gera hátt undir höfði í skipulaginu sem sé þessi grjóthlaðni Túngarður og sem hérna vestast á svæðinu og teiknist þarna upp með gulu bara á þessum svæðið afmarkað. Og hér sjáum við svo bara gamla mynd af hérna Blikastöðum þar sem að hérna vinnumenn og ábúandi standa hérna fyrir framan bæinn. Náttúru og gróðurfar, samhliða skipulagsvinnan unnin úttekt á náttúru og gróðurfari sem skila sér svo inn í líka tillöguna og hvernig við vinnum hana áfram. En gróðurfar hefur tekið miklum breytingum eftir að búskapur lagðist af, framræsluskurðir eru flestir grónir og því hefur svona kolefnislosun sem dregist líklega saman. Fuglar verpa á svæðinu en þannig líklegt að þeir muni leita annað samhliða uppbyggingunni. En með þessum áherslum sem við erum að setja á náttúrugæði og blágrænar ofanslausnir má þó telja líklegt að aðrar fuglategundir og lífverur finni sér samastað á svæðinu. Þannig að við leggjum svolítið mikið upp úr því í þessu verkefni. Náttúruvá og loftslagsbreytingar, það engin þekkt náttúruvá á svæðinu en vatnavextir geta orðið sökum rigninga og leysinga á vorin. Samkvæmt fyrir rannsóknum þá erum við ekki inn á hættusvæði vegna mögulegs ofanflóða á Úlfarsfelli en síðan hefur við líka farið yfir þessi jarðskjálfta og gert sprungukönnun og fleira á svæðinu þannig að við veitum svona hvað við getum verið að vinna með hérna byggð og annað slíkt. Nú jarðtæknilegar aðstæður, það eru líka greiningar, þetta allar þessar greiningar sem ég hef nefnt eru hluti af bréfvottunarferlinu líka, þetta eru allt svona skyldu þættir til að fara yfir. En eru náttúrulega bara allt þættir sem nauðsynlegt að fara yfir þegar við erum að vinna skipulag. Nú berggrunnurinn víðast frekar þéttur, jarðvegurinn að stærstum hluta mýrajarðvegur, grunnvatnsstaðan víðast nokkur há og svæðið tekur við miklu af ofanvatni sem sé austan Vesturlandsvegar. Þannig að þetta líka svona lykilforsendur inn í þessar lausnir varðandi ofanvatni sem við förum betur í á eftir. Nú það var líka önnur svona jarðlagalíkan og hérna það sýnir dýptnir á þessi burðarhafinn botn en það hefur líka svona ráðandi ákvörðun staðsetningu á byggingum meðal annars með tilliti til hæðarfjölda, kjallara og jarðvegsskipta og fleira. Já, eins og ég sagði þá eru allar þessar forsendur og vitneskja nauðsynlegar inn í skipulagsvinnuna og geta haft mikið að segja til dæmis kolefnislosun uppbyggingar á svæðinu. Nú aðeins sem við tengst við aðrar áætlanir og stefnur að við erum alltaf að vinna í samræmi við fyrirliggjandi stefnur og áætlanir og hérna bara aðeins útdráttur úr uppfærði landsskipulagsstefnu en þar segir meðal annars að skipulag stuðli að sjálfbærri þróun og lífsgæði fólks, styðji samkeppnishæfni og sé sveigjanlegt og stuðli að viðnámsþrótti gagnvart samfélags- og umhverfisbreytingum. Annað bara aðeins þannig sem sýningu líka að við erum alltaf að vinna í samræmi við svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins sem heitir höfuðborgarsvæði 2040 en í því borgarlínan sem sé svona hryggjarstykki og við sjáum okkur staðsett hérna á því. Þannig að þetta svokallaða samgöngum við að skipulag þar sem við erum að vinna út frá aukin áherslu á vistvænar samgöngur. Nú aðalskipulag Mosfellsbæjar sem verður upp bara samhliða en sem sé landnotkunin eins og ég kom inn á áðan, hún ræðst í aðalskipulaginu. Þannig að í aðalskipulaginu búið að velja hvar á að byggja og hvernig og svo útfærist það nánar í deiliskipulaginu sem kemur á eftir. Nú hérna eru myndir sem eru úr þessari rammalutanum sem var unnin þarna 2018 og við erum að vinna með áfram í okkar verkefni en þetta svona megin markmið rammalutans
eru sem sé sett framvarandi ólíka þætti og það er þessi áhersla á náttúru og sögu, samfélag og lýðheilsu, samgöngur og ferðamáta og byggðamynstur og bæjarmynd. Þannig að þetta eru allt svona áherslur sem við vinnum áfram með í okkar vinnu. Nú sér kannski aðeins að nefna einn aðra stefnu Mosfellsbæjar að Mosfellsbæjar er það líka innleiða heimsmarkmiðin, heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna um sjálfbæra þróun og við mótun skipulags Blikastaðarlands horfum við náttúrulega til þess líka. Og svo Mosfellsbær hluti af heilsueflandi samfélagi og það eru svona meginmarkmið sem til þess að styðja samfélagi og skapa umhverfi aðstæður sem stuðla að heilbrigðum lifnaðarháttum og heilsu og vellíðan. Og svo eru aðrar stefnur svona eins og menningarstefna, íþrótta- og tómstundastefna og lýðheilsa og fleira sem við erum að horfa til og reyna að endurspegla í tillögunni líka. Þannig að þá er svona sem deiliskipulagstillöguna sjálfa. Og við byrjum að skoða staðhættina og setja okkur þá í samhengi. Svæðið er innan vaxtarmarka höfuðborgarsvæðisins á skilgreindu samgöngu og þróunarvaxtarsvæðisskipulagi. Svæðið er sunnan við núverandi byggð í Mosfellsbæ og borgarlínan mun koma til með að fara í gegnum svæðið. 20 mínútna svæði, hugmyndafræðin sem sé 20 mínútna bæinn eða hverfi leikur stórt hlutverk í gerð vistvæðis og sjálfbærs skipulags. En markmiðið er að draga úr þörf fyrir lengri og styttri bílferðir og gera sem flestum kleift að fara erinda sinna gangandi eða hjólandi óháð færni og getu. Og hérna sjáum við þessar vegalengdir og innsti hringurinn er 5 mínútur og svo 10 mínútna hringur og 20 mínútna hringur og við erum þá að sjá svona mismunandi virkni sem þú átti geta nálgast innan þeirra fjarlægðar. Hér erum við bara að sjá ríkjandi vindáttir sem sé svona austlægar og afstöðugavart sólu. En í þessu verkefni að þá erum við í samstarfi við dönsku landslagsarkitektina hjá SFA og Eflu líka, en við erum að leggja áherslu á svokallaða náttúrumiðaða hönnun og í náttúrumiðaða hönnun er náttúran sem sé sett í forgrunn við mótun byggðar, en það skapar umhverfinu aukin viðnáttúruafl til að takast á við áskoranir tengdar loftslagsbreytingum og meðhöndlun ofanvatns og áhrifum flóða, skapa bættar aðstæður fyrir forsendur fyrir fjölbreytt líf, styðja við notkun fjölbreyttra og vistvætni samgangna. Og þá hefur rannsóknir sýnt fram á að nálað og aðgengi að náttúru getur bætt andlega og líkamlega heilsu ásamt því að styðja við félagslegt samneyti íbúa og gesta. Þannig að við erum að sjá jákvæð áhrif á fjölda þátta eins og til dæmis minni offitu, aukna starfsánægju og bætt andlega heilsu og fleira. Staðhættir og gæði, þar sem byrjum á að kortleggja svona staðhættir og gæðin og fyrstu kannski nefna þetta Blikastaðarbærinn sem er áfram hjartað á svæðinu. Og síðan fórum við í þessar greiningar og svo forsendur sem fór aðeins yfir áðan og það setur svona stefi líka. Hérna eru þessi 2 meginfarvegir ofanvatns á svæðinu og punktalínan fyrir miðju táknar þá vatnaskilið. Þannig að við erum búin að kortleggja mjög vel sem sé hvað svæðið tekur við miklu á ofanvatni og hvert það rennur og það leggur svona línur í þessu. Grænu þræðirnir sem að ganga svo þvert á eru svokallaðir klappakollar sem við erum að gera mikið úr í vinnunni líka og svo þarna vestasleið á Tunguhverfinu sem að afmarkar svæðið. Það mest að forsendurnar úr svæðisskipulaginu og aðalskipulaginu sem koma inn og það eru samgöngurnar og þetta er þá lega borgarlínu sem kemur þarna þvert gegnum svæðið og með þá stoppistöðu við Blikastaðarbæinn og þar á eftir fórum við í að leggja þessi flákana fyrir byggðina og leggja þessi áherslu á það að allir flákar eða öll svona svæði innan þessa fyrsta deiliskipulagsáfanga hafi þetta nána samspil við náttúruna á svæðinu sem teiknast upp í bæði bláu þráðum og græni þráðum sem er saman þarna. Hér er svo yfirleitt yfir tillögun okkar eins og var á forkynningarstigi og hún er náttúrulega þróast áfram. Blikastaðarbæinn er þá þarna fyrir miðju og Skálatúnslækurinn liggur hérna utanum, borgarlínan svo hérna þvert þarna í gegnum svæðið og þá svona til þess að skera borgarlínuna og tengja það sem gert ráð fyrir íþróttarsvæði hérna upp í Vestlandsveginn og skóla þarna á miðjusvæðinu að þá er svona stræti sem að liggur hérna þvert yfir og tengir sem sé útivistarsvæði við Skálatúnslækinn og þarna uppidir og þverar þá borgarlínuna fyrir framan bæinn. Byggðin er þéttust hérna í kringum Borgarlífutorgið og hérna gisnar svo aðeins hérna út í jaðrana. En í þessum áfanga er gert ráð fyrir tæplega 1300 íbúðum. Náttúran í borgarumhverfinu, markmiðið er að í Blikastaðarlandi verði rík áhersla á að styrkja núverandi náttúru og tryggja gott aðgengi íbúa og gesta að þeim svæðum. Náttúru og byggðu umhverfi skal flétta saman á áherslusam hátt þar sem náttúrunni gert hátt undir höfði.
Þannig að við fjöllum aðeins hérna líka svona samspil náttúru og byggðar og áherslu á gott aðgengi að náttúru og fjölbreyttar sjónrænar tengingar milli byggðar og dvalarsvæða og við erum svona aðeins að fjalla hérna og setja tóninn fyrir hvernig svæðið þau getur nálgast eftir mismunandi fjarlægðum og svo svona hvaða áhrif náttúran getur haft á ólík skynfæri. Við setjum svo fram skilmála varðandi alla þessi náttúrusvæði og stærstu svona kannski grænigeirinn okkar og ofansvæðurinn í kringum Skálatúnslækinn og í þessum myndum erum við þá fjallað samspil sem sé græna beltisins og lækjarins við sem sé hérna íbúðirnar og byggðina og samspil þá og nálað svona hérna dvalarsvæðana og annað við þau svæði. Og síðan gerum við ráð fyrir svona fuglahólmum og útsýnisvæðum og fleira og stígatengingum þannig að fólk geti nýtt þessi svæði til samgangna innan svæðisins líka. Og hérna eru svona nokkrar myndir af því. Ég ætla aðeins að fara að tala hraðar. Ég er að nálgast þig, sko. Já, en hérna eru svo klöppin og túngarðurum líka sem að njóta friðunar og afmarka svæðið en við erum líka að setja gott belti það og við sjáum hérna að þetta er vinsæl gönguleið og þannig að myndast óskastígur þannig að það skila sér líka inn í tillöguna og hér sjáum við svo aftur svona samspil við þessa hérna klapparkollaþræði sem að liggja í gegnum svæðið og eru svona megi stígatengingarnar gegnum svæðið. Nú blágrunni ofanstöðstunnar leika stórt hlutverk þarna og hérna þær styðja líka við líffræðilegan fjölbreytileika sem að við erum að gera hátt undir höfði með þessari náttúrumiðuðu hönnun og samspili svona náttúru og byggða umhverfis og skapa þá líka aðstæður fyrir fjölbreytt líf sem kannski þrífst ekki þetta í dag því að þetta hefur verið svona einsleitt landnotkun á svæðinu. Nú byggðarmynstur og bæjarmynd að þetta er brotið sem sé upp í 4 svæði en markmiðið að á Blikastöðum rísi borgarumhverfi með lifandi starfsemi og blöndu af fjölbreyttum íbúðum sem að hafa góða tengingu og gott samspil við náttúru á svæðinu og nákvæmni þess. Þannig að við og ég nefndi að túnin hefðu ákveðin heitin og þau hafa sem skilað sér heitin á túnunum inn í þessi ólíku hverfi og þessi ólíku hverfi fá þá svona mismunandi yfirbragð í skilmálum. Hérna vorum við svona tekið okkur við nálega byggð en það var svona svolítið mikilvægt líka þegar maður á svona samráð við íbúa og fleira að þau svona kannski skilja hvaða karakter við erum að koma með og þéttleikan og fleira þannig að við vorum að setja svona í samhengi við byggðina sem er hérna norðan við svæðið og við sjáum það hérna á stíðmyndunum að hérna íbúabyggðin er sem sé 2 til 5 hæðir þar sem hún rís hæst hérna við kringum Blikastaðabæinn en trappar sér svo niður að núverandi byggð hérna bæði í Við-Þrastarhöfða og Klapparhlíð. Hverfin eru sem sé 4 og það eru flatirnar sem eru hérna vestan megin og þarna byggðin þéttust og þannig gerum við ráð fyrir matvöruverslun og fleiri starfsemi líka. Og sniðmyndirnar hérna sýna okkur með þetta samspil hérna á borgarlínu og borgarstræti og hvernig það svona opnar sig inn í jarðhæðirnar og þetta nána samspil á notkunum á jarðhæðunum og við göturýmið og svo inngarðarnir og svo hvernig græni garðarnir opnast þetta í áttina að Skálatúnslæknum og þetta nána samspil þar á milli. Kringum Blikastaðabæinn að hérna þar er byggðin örlítið lágreistari og það er þess að þessi skilmálum yfirbragð byggðar og fleira og við sjáum hérna svona hvernig það fléttast saman og Blikastaðabæinn þetta bakvið. Veit ekki hvað ég tala það. Ég held þú verður að fara að stoppa. Já, ég ætla bara að hoppa hérna aðeins yfir það og sýna ykkur hérna hvað við erum að fást við í rauninni núna í verkefninu en við vildum sem sé setja tóninn strax í verkefninu fyrir þessa áherslu á náttúrugæðin. Þessar glærur eru allar aðgengilegar hérna í skipulagsgáttinu ef einhver vill skoða þær nánar. En hérna, við hefum sem sé byrjað bara strax að undirbúa náttúruna því við vitum að það tekur náttúruna langan tíma að hérna, verða til. Sjáum við eins og hérna, ég ætla að fá að sýna ykkur hérna 3 glærur viðbót. Grænt forskot. Þannig að við settum upp svona plan í upphæðu vinnunnar þar sem við kortlegum sem þau náttúrugæði sem við ætlum að verða og halda í og önnur sem við ætlum að efla og annað slíkt. Og á þessari loftmynd þá sjáum við strax að við erum byrjuð. Þetta er sem sé Skálatúnslækurinn og það er byrjað að undirbúa svona hólma og hérna styrkja jarðveginn og fletja þessu út bakkana hérna. Og hérna fyrir neðan bæinn þá sjáum við 3 svona brúna bletti en það eru klappakollarnir sem að við höfum hafist handa við að hreinsa ofan af sem sé landbúnaðargrassi og undirbúa erum að reyna að hérna byggja undir sem sé
náttúrulegri náttúru í kringum þá og það verður þá stígatengingar sem sé meðfram þeim. Þannig að þetta er vinna sem er í gangi núna og svo er líka verið að smíða brýr á svæðinu þannig að það verður opið hús á Blikastöð núna 14. júní þar sem að íbúar og gestir geta komið og kynnt sér skipulagstillöguna og fengið leiðsögn svæðið. Þannig að þetta er svona líka liður í því að nálgast íbúa, opna fyrir samráð og gefa fólki kost á að fylgjast betur með því sem er að gerast. Nú ávinningurinn, það er vopn gegn loftslagsbreytingum, sjálfbært skipulag sem felur í sér að samfélag hvers tíma uppfylli þarfir sínar með þeim hætti að það sé ekki dregið tækifæri komandi kynslóða. Þannig að það er svona ávinningurinn og hann er margþættur og hefur áhrif sem sé bæði á efnahagsleg áhrif, umhverfisleg áhrif og samfélagsleg áhrif. Þannig að bara í lokin skipulagsgerð liður í undirbúning fyrir faglega mannréttindagerð og mótun byggðar umhverfis og því er mikilvægt að við stöldrum við, gefum okkur góða tíma, vinnum vel og vöndum til verka. Það er svo miklu að segja að þetta er mjög fróðlegt, getur sjálfsagt verið heilan dag í þessu máli en virkilega gaman að sjá líka dæmi sem átt að koma með í lokin og sína svona hvernig byggðin raungerist. En ég vil bara minna á það að við ætlum að vera með pallborð í dag og gefa þau 45 mínútur í samræðunar, þannig að ekki fara langt, verið endilega með okkur í pallborðinu, þá getið þið spurt meira af spurningum. En eina stutta spurning úr sal núna samt, ef einhverju með. Nei, engin spurning. Heyrðu, þá höldum við bara áfram og við tökum Gunnlaug Guðjónsson næst og hann er sviðsstjóri hjá Land og skógi og hann ætlar að fjalla timburauðlindina og hvort og hvernig getur orðið raunhæfur valkostur, hvernig hún getur orðið raunhæfur valkostur hjá okkur hérna á Íslandi og á Íslandi. Heyrðu, já, þú þetta fór glæðum að vinna upp. Spurning hvað það eru. Spurning að opna. Og þú hefur hvað myndir. Svo fyrir við maður. Þetta eru styrknaðinni. Já, góðan dag. Ég ætla að segja nokkur orð timburauðlindina. Kannski fyrst bara aðeins að sjálfa mig, ég heiti Gunnlaug Guðjónsson. Getur það betur í hátt í magnaðar? Svona. Já, ég þarf svo mikið að lesa á skjámum hvað ég heiti, en ég er sviðsstjóri hjá Skógur, það var hjá Skógurinn áður. Það var fjármálastjóri í 14 ár. Ég hef síðan verið mest í að þróa kolumnsverkefni og sinna byggja upp landupplýsingadeild og ýmislegt fleira. Það er svona það sem ég hef lært dagana. Ég ætla að byrja aðeins að segja frá bara svona virðiskeðjunni við að afla timburs og hvar við stöndum þar. Við höfum náttúrulega undanfarin 100 ár eða meira aðalega verið í þessum fyrsta fasa að gróðsetja og það er kannski helst svona eftir 2000 sem förum að sinna úrvinnstunni að einhverju ráði. Landshlutaverkefni voru stofnuð Héraðsskógar 1990 og þá fór svona að flytjast frá Skógþingsins aðgerðirnar, gróðursetningin og þess. Þannig að það er nú ýmislegt gerst, ég ætla ekki að telja þetta upp, en hins vegar mikilvægir þættir allt saman í keðjunni til að halda henni gangandi. Þegar ég fór svona velta þessar fyrir mér þá fannst mér áhugavert að benda á að kannski sá þáttur sem við höfum verið í, sem er svona þessi rauði þáttur, bara stjórnunin á skóginum og skipulagnum. Þetta er erlend rannsókn en það er ekki mikil tenging yfir í þá
loka prototyp eða seinni tíma not. Þetta bara fyrstu vörurnar sem eru framleiddar og síðan endurunnu vörurnar upp úr því. Þetta eitthvað sem við þurfum að skoða og bæta og vonandi gera. Það er kannski aðeins að setja þetta í eitthvað samhengi hvað timburauðlindin þarf fyrir að vera að standa undir þetta er kannski ekki alveg nýtt en þetta breytist mjög lítið milli ára eins og við sjáum það er að flytja inn einhver 60.000 tonn af timburafurðum sem við erum algjörlega háð innflutningi með. Þetta er þá svona unnið timbur notað í byggingar og þess að það. Síðan er það hitt sem er mjög stórt, það er kurl sem er í kísiliðnaði, annars vegar þá PCC á Bakka og Elkem og þetta. Og minnst þetta draga það henni, þetta er greiða upp magn og við höfum verið að sinna því frá svona 2010 og svo leiðis. Og ástæðan fyrir ég til að benda á þetta, kemur hans í ljós síðast. Þetta er sem sagt þá timburauðlindin eins og við horfum á hana núna. Hún náttúrulega er einhver leit síbreytileg eftir bara hvernig gengur hverju sinni. En sem sagt loftslagsáætlanir gerðu ráð fyrir þessu eftir þarna. Fjórfalda gróðsetningar. Þá er það verið að skila þessu í framtíðinni. Sjáum hérna það sem þetta dettur niður vegna þess að eftir 2008 þá var þetta skorið mjög mikið niður gróðsetning. Það þýðir það bara í framtíðinni mun ekki verið til timburs. Það er ekki flóknara en það. Nú, sjálfsagt, síðan áður en að loftslagsaðgerðirnar byrjuðu, þá er þetta svona hanga í kringum 3 milljónir. Þá er þetta í staðan, en í raun og núna þegar er verið að verðleggja kolefni og kolefnisverkefni eru orðin hagkvæm. Þá erum við komin í 7 milljónir árlega og það skiptist svona nokkuð á milli ríkis og einkaaðila. Við sjáum til dæmis að kolefnisverkefnum sem eru vottuð skógkolefni fjárfestingin eitthvað vel á 1 milljarð núna. Hérna sjáum við í raun og þessa vöru sem við höfum haft hingað til. Þetta er bara kurlið sem selt er. Síðan aðferðir sem eru notað að Bakka núna við kurlið og þróaðar á okkur í 2010. Með finnsku fyrirtæki. Þetta er það sem er að gerast í dag. Það er verið að grísa skógana og úr þessu kemur timbur sem er aðalega hengt í kurlið. Og þá voru við kannski komin að svona aðalatriðin að við gerum samning við Elkem og byrjum að aðhalda þeim kurl 2012. Og í raun og veru það sem þetta er að gera er að Elkem borgar fyrir alla grísum sem fer fram í landinu. Meira og minna. Það er ekkert annað fjármagn til. Og núna, eins og þessi mynd frá Stálpastöðum í Skorradal, að út af því að 13 árum síðan, út af því að það var grísið hér, þá erum við núna með þann möguleika að höggva 4.000 rúmmetra á Stálpastöðum. 80% af því er bara fyrstuflokks-timbur, það er náttúrulega alltaf alveg 100%. Nýtingin er 50% sem skilar þá 1600 rúmmetrum að smíða við að timbri. Og meðan við gerðum fundina þá þarf svona 150 til 200 rúmmetra til að byggja
sæmilegt einbýlishús og tindur. Hjá okkur þetta svona, timburframleiðsla núna aðallega sérvinnsla. Það plantað eitthvað sérstakt partí. En við þurfum að fara meira út í staðlaframleiðslu og með FSC-vottun og þá CE-merkingu þá náttúrulega ekki munur á íslensku timbri og í innflytta. Þessar vottunum tryggja þetta sami hlutur. Hérna sjáum við svona sérvinnslu. Þetta dekkið á brú sem austan við Búrfell, rétt frá Þjófafossa, Þjófafoss. Og hérna var sniðið málum. Gekk bara mjög vel. Það sem kannski leggja þá áherslu á núna til þess að halda áfram að greisa skófuna og hirða ennþá eins vel og hægt þá eru ýmsar leiðir, til dæmis svo framleiða lífkol, þetta þarf ekki alltaf að fara í kurl. Það hægt að nýta lífkol til dæmis sem íblöndurefni í steiku og líka geta þessu gefa þessu mjög verðmætar kolefniseiningar sem eru eftirsóttustu einingarnar á markaðnum í dag. Það er hægt að framleiða viðarperlur eins og gert og nýta grísina viðinn í það. Já, ég ætla að fara kannski svona bara yfir nokkra punkta og ég sé það núna ég hef að taka með mig gleraugu en hvað þurfum við mikið nytjaskó í framtíðinni? Það er svona spár gera ráð fyrir að eftir 25 ár þá verðum við komin á þann stað að við ættum að geta þjónust og svona mestu leyti þar sem að Ísland flytur inn að timbri. Það er mjög mikilvægt að halda áfram að þróa aðferðir að nýta grísinaviði til þess að greiða fyrir grísinuna. Þess að annað fjármagn ekki stendur ekki boða akkur í dag. Það er búið að vinna verkefni sem hægt að gæðaflokka timbur og það sé merkt. Við erum bara á mánudaginn sem segir svolítið það að maður kannski hættur að taka hvítasunna alvarlega en við bókuðum þetta þá á mánudaginn verður fyrsta úttekt fyrir FSC-vottun íslenska skóla og það er Preferred by Nature, kemur út á Danmörku til að taka það út. Og í dag þetta svona 5.000 rúmmetrar, þannig við sjáum að það er möguleika að bæta þar í. Ég vildi síðan kannski svona nefna ágæta grein eftir Gylfa Magnússon að verkum við fyrir okkur hvað þetta hefur mikil áhrif. Ef við hefum haft skóga hérna áður, þá hefur við getað smíða skip, við getum smíða hús. Hvað værum við þá? Takk fyrir. Mjög gott fyrir Gunnlaugur. Þetta er bara rosalega fróðlegt að sjá og einmitt best að við skildum ekki á löngu byrjuð á þessu. En þegar þú sagðir eftir 25 ár þá getum við verið nýtt eigin vörur eingöngu. Ertu þá að miða við notkunni svona í dag eða eins og við áætlaðum verði eftir 25 ár? Já, eins og hún í dag. Við gerum það ráð fyrir að þó svo að við séum að stækka og okkur sé að fjölga. Þá muni endurvinnslu og annað slíkt svona kannski halda okkur nokkuð inn í sama horfinu. Já. Spurning hvernig þetta þróast þegar að menn ætla að lækka kolefnisspor bygginga þá verður sjálfsagt vinsælla að nýta timbur heldur niður í dag. Þó svo að steypan eigi eftir að taka stakkaskiptum líka. Já. Ég held að það er byrjað að byggja háhýsi úr timbri, sko. Jú, algjörlega. Frábært. Ein spurning úr sal. Hafið þið einhverja spurningu sem þið viljið koma með núna?
endilega eina spurningu. Já, gjör svo vel. Ég bara forvitni, þú talar að nýting á fyrsta flokks við. Það var 80% á fyrsta flokks og svo nýtingin 50%. Einhver möguleiki að fá hana nýtingin herra upp eða þetta bara? Nei, það nú kannski ekki hægt þess að bólurinn svona í laginu. Já. Og þegar mér saga þá verður bara ákveðin nýting úr því. Og hún svona 50% sko, en auðvitað hitt fer þá bara í önnur not eins og kurl eða lífgól eða pellets eða hvað það er. Já, þannig að 50% nýtingu sem byggingarvara eða? Já. Akkurat, kannski koma arkitektarnir með einhverja skemmtilega lausnir á því að nýta þetta og ekki skera af því, sem sagt, nýta við dýrstæð. En nú komið að hádegismatnum og við ætlum að labba hérna yfir í tehúsið og fá okkur að borða þar í boði ráðstefnunnar og síðan byrjum við klukkan 1 aftur og þá höldum við áfram með erindi frá stjórnum. Takk fyrir, sjáumst eftir. Setja þetta fyrir gang? Já. Já, góðan daginn aftur, allir orðnir mettir. Nú vil ég bara hvetja ykkur til þess að fá okkur sæti aftur, þannig að við getum bara að byrja. Og við ætlum að halda áfram í þessari keðju okkar í rauninni hvað við að kalla þetta. Við erum búin að fara úr skipulaginu og færa okkur yfir í mannvirkin og svo erum við búin að heyra dæmisögu líka skipulag og við erum farin að tegja okkur yfir í byggingarefni núna, búin að heyra eitt erindi timbrið og næst þá að taka hitt stóra efnið eða kannski aðal byggingarefni okkar Íslendinga, steinsteypuna og við ætlum að fá hana hérna, hún Sunna Ólafsdóttir komin til þess að tala við okkur það og Sunna hún efnafræðingur hjá Gerósjón og hún fjalla umhverfisvæna steinsteypu og þróun semenslausu steinlími og nýtingu á íslenskum auðlindum og þetta svona eitt af lengri erindum okkar, þannig að hún mun tala í svona 30 mínútur eitthvað þannig. Við hefum gefið þið merki, bara við tímanum og okkur gefst tækifæri til þess að spyrja hann í lokin þá, en gjör svo vel Sunna. Komið sæl, Sunna Ólafsdóttir heiti ég, uppalinn Egilsstaðabúi, garðbæjargur í dag reyndar en alltaf Austfirðingur. Já, mjög gaman að vera með ykkur í dag. Ég ætla að segja ykkur frá umhverfissteypu en kannski aðalega út frá semensefnafræðinni og svona efnisfræði því það mín sérþekking. Já, og það byrja með það. En ég sem sagt líka stend fyrir frumkvöðlafyrirtækjunum og nýsköpunarfyrirtækjunum Gerósjón, Rockborr og Álvit. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá Gerósjón og Rockborr í dag, þar sem erum við svona umhverfisvænum nýsköpunarlausnum fyrir byggingariðnað, jarðhitaiðnað og orkufrekariðnað.
aðeins kannski bakgrunn minn. Ég með BS í efnafræði með áherslu á efnaverkfræði og tók svo master í ólífræði við Háskóla Íslands, eða svo sameiningargráðu milli Háskóla Íslands, Háskólans í Ottawa í Kanada og svo Graz háskólann í Austurríki, Graz, tækniháskólann, þar sem Tesla nám líka nám og Arnold Schwarzenegger, hann líka frá Graz, hann var ekki háskólann þar, svo hóf ég störf við Nýsköpunarmiðstöð Íslands í rannsóknum með efnisfræði og semsefnafræði og rannsóknum á steypu efnum og út frá því stofnuðum við fleiri sérfræðingar í Gerosion og ég tók líka MBA-gráðu í millitíðinni og svo stofnuðum við Almut og Rockball. En fyrsta starfið var á Vallanesi þegar ég var 13 ára, byrjaði þar og þar hófst svona áhuginn fyrir að skapa eitthvað nýtt og rækta og fattaði að það var eitthvað svona hæfileiki þarna. Tók það lengra og ég var alveg til svona 17-18 ára þar og svo reyndar lengur svona í kljóstunum. Kannski gaman að segja þeim frá því að förum þangað eftir. Það var mjög plattaði með heilu skógi þar og já, bara mjög æðislegt að vera á Vallanesi. En já, þegar ég var svona 17-18 ára þá byrjaði ég að vinna á rannsóknarstofnun byggingareiðarins við steypurannsóknir. Kem frá miklu steypu fjölskyldu þannig að það var svona, já, það var beint við og þá átti að maður sjá að það væri nú steypufræðin allt byggð á ólínarum efnafræðum og það eru rauninni rosa fáir hlutastlega í heiminum sem helga sig að því með hversu margir að vinna í steypuðin eða byggingareiðinni í heiminum. Þannig að það er alveg alls konar nýsköpunartækifæri þar og það er svona að vera þessi ólín efnafræði og efnistækni sem þá lykillinn við að gera þennan umhverfisvænni. Ég var ennþá þarna í Kjarnavatninu, þar sem rannsóknar byggingareiðarins var. Það sameinaðist síðan yfir í Nýsköpunarmiðstöð Íslands með Iðntæknistofnun sem ég vann líka í mörg ár eftir ég kláraði námið og þar stofnuðum við Gerosion og leigðum aðstöðu. Þetta var síðan tæknisetur þegar Nýsköpunarmiðstöð var niður en við leigðum ennþá þarna hjá tæknisetur mín félög. Þannig að þarna ég eiginlega búin að vera í 25 ár í þessari byggingu og þetta er þessi bygging á hægri hönd. Við bara vel þar. En á 2014 sem við stofnuðum nýsköpunarfélagið Gerosion sem nafnið kemur frá Geothermal Corrosion sem jarðvarmatæring. Það var af því að við vorum búin að rannsaka þá til 14 ára borholusteypu fyrir jarðabólur. Borholur eru byggðar á ringlega fóðringum og stál og steypum sem byggja upp bóluna en við byggðum þetta samt á þessum tveimur stoðum. Það er þessi jarðhitastoð og svo alls konar efnisfræði ólíranna efna, bindefna og svo úrgangsnýting. Við erum rosa mikið svona verðmætasköpun og iðnaðarúrgangi. Þannig að við erum líka lítil verkfræðistofa, við bjóðum upp á ráðgjöf, efnisprófanir og sérhæfðar rannsóknir og þróunarlausnir fyrir byggingariðnað, jarðhitaiðnað og orkufrekkaiðnað. Og já, það er gerðarnir sem við svona fókusera á. Við höfum alltaf farið nánar í það núna hérna eftir. Þetta er Gerosion teymið okkar í gegnum árin. Og þá er það yfir í byggingarefnin en við getum alltaf byggt úr ýmsum efnum og það er timbri steinsteypu á málunum en það er steinsteypan sem ég ætla að tala og sem er mér mjög hugleikin. Þetta er mest framleitt efni í heimi þannig að það eru alveg ýmisleg tækifæri fyrir umhverfið og til að hafa veruleg áhrif á að gera heiminn umhverfisvænni, að gera steinsteypu umhverfisvænni. Og þetta er náttúrulega vög, eins og við þekkjum, en vög fékk steinsteypuverðlaunið 2003. Þannig að það er gaman að þá mynd hér. Hvað er steinsteypa? Í grundvallaratriðum þá er það rauninni bara bindiefni og fylliefni saman. Sementsefjan er sem sagt vatni og sementi saman. Sem þá bindiefni, lími sem heldur öll saman, þetta er steinlím. Svo blöndum við því með vatni við fylliefni, sem það möl og sandur.
skiptast þá yfir í svona steinfylliefni og fínfylliefni. En það samt mölin og samtidig sem gefa steinsteypunni styrk sinn. Við getum kannski eitthvað rétt með vatn, það mjög flott. Eða svo það, takk. Já, það mölin og fylliefni sem gefa steinsteypunni styrk sinn og gefa hana hagkvæma. Og takk. Og í okkar rannsóknum þá erum við að fókusa mikið á þetta bindiefnispartinn og fylliefnin. En þá það vandamál sem vissuð að steypuframleiðsla svarar til það byrti 10% af allri koldíoxíðlosun á mannavöldum í heiminum. Þetta alltaf verið breytilegar tölur, kannski Alexandra fór kannski betur í þetta áðan, en allavega að minnsta kosti getur við reikið alltaf 6-8% beint til semisframleiðslunar. Þetta alltaf sement mest framleitt efni í heiminum og þá steinsteypa líka. Þannig að þetta alveg töluvert magn af koldíoxíði og gróðurhúsalofttegundum sem við tala hérna. Og eins og umhverfissáttmálar og svona kolefnisbinding og kolefnisbókhald getur verið gott, þá getur þetta líka skapað ákveðin vandamál. Og þetta hefur leitt til þess að það hefur lækkað gæði á sementi í heiminum. Það þarf alltaf að mynda sementsklinkerinn eins og kallum hann í sementsbræðsluofnum og það það sem leiðir til mesta koldíoxíðlosunar og það notar þar ekki rafna eldsneyti. Þannig að það verður svona meiri heildarlosun vegna sementsframleiðslunnar og þegar sementsframleiðendur í Evrópu til dæmis eru að kaupa þá tilbúin klinker frá Kína til dæmis, þá til þess að þurfa ekki að taka þetta inn í sína losun, þá erum við náttúrulega að taka inn í allan flutninginn á milli og það alls konar annað svona sem getur þá bara leitt til miklu meiri losunar en raunverulega tekinn fram. Það alls konar svona atriði sem við hafa í huga, þannig að raunverulega að vera sjálfbær þá ættu að vera að nýta efni sem næst okkur og vera raunverulega sjálfbær þannig, þannig að það er að huga meira að þessu. En já, við hjá Georósum höfum verið að hanna steypu og steinlím, en steypa mest framleitt efni í heimi og hvernig getum við það haldið áfram að framleiða svona rosalega mikið af steypu en á sama tíma minnka notkun á sementi eða sleppa sementi. Og það eru svona alls konar svona steypur með minna sementsmagni sem hægt að nota og það er kannski semensíaukasteypa og svo er það geopolymersteypa eða eins og við höfum kallað hann sementsfast steinlím og við höfum verið að þróa okkar í alsementsteinlím og svo er það svona alls konar fleiri aðferðir að vera að minnka þessi. En við viljum alltaf helst skipta sementinu út til að vera raunverulega umhverfisvæn. Því að, já, eins og svona mest gert af þessu í dag, þá notum við semensíauka, við þurfum alltaf að blanda það við sementið, en semensíaukar geta verið efni eins og við finnum þau í náttúrunni og þetta geta líka verið aukaafurðir og alls konar iðnaði. Og þetta er efni sem kom í stað sements að hluta og þeir eiga sameiginlegt að innihalda myndlaust form af kísildíoxíði. Og það skiptir máli að það sé myndlaust, þannig að á Íslandi erum við náttúrulega eldfjallaeyju og þar sem við erum með efni, þar sem við hefur náða kælast undir jökli, þá erum við virkilega verðmæta semensíauka, svona porselanefni, sem er náttúrulega það porselanefnin sem eru uppistaðan allir þessum byggingum frá Rómaveldi og Grikkjaveldi og píramídanum, þannig að þetta er rosalega verðmætt efni. En svo getur þetta líka verið úrgangsefni úr iðnaði eins og flugvélaska, plastformið kísilrík frá kísilmálmframleiðslu og svo hrísgrjónaaska og fleiri og alls konar svoleiðis. En þeir fórna skammtímastyrk fyrir langtímastyrk, þannig að þetta er eitthvað sem maður þarf að hafa í huga. En stundum vil ég náttúrulega frekar fá skammtímastyrkinn fyrir að steypa mannvirki og stundum vil ég langtímastyrkinn
þannig að það er hægt að leika sér svolítið með þessa pósanamvirkni. En það er kannski aðalega að finna þessa semisíókar sem eru pósanamvirknir. Og það hefur nú tíðkast svolítið að vera að leita að þessum efnum. Það er svona námugraftarleit hérna í Íslandi búin að vera núna undanfarið og það eftir að átta sig á þessu og það er kannski svona hafa það eins í huga að við viljum kannski ekki vera að senda allir þessi efni úr landi heldur, við viljum nýta þau innanlands. En við hefum verið með semisíókum og með svona innanlandsefni við erum að þróa okkar eigin umhverfisvæna semenstlausa steinlím sem við kallum alsement, sem það er tryggmarkið okkar sem við verið að þróa til margra ára og þá erum við, þetta er þá steinlím sem kemur í staðinn fyrir sement. Þetta eru þá ólífrænar fjölliður sem hafa myndlaust form og það er skilyrði að þau ráði sig kísil og álík og þau geta þá verið eins og það finnast í náttúrunni eða þá verið aukaafurðir og ýmsum iðnaði segjum. Þetta er svona fjölliðu bygging og þá erum við að ræða umhverfisvænt steinlím sem þarf ekki að virka í svona semensbræðsluofni með 1700 gráður og það þarf ekki mikla bruna af jarðefnaeldsneyti til að mynda. Þannig að þetta hefur mjög lágt kolefnisspor, alveg 70% minna kolefnisspor og nú er að vinna því að gera það kolefnisneikvætt, þannig að við ýmsum aðferðum þannig að þetta sé -% en þá er þetta að sé allavega 100% minna kolefnisspor. Þannig að við erum að tala ál-sílikat fjölliður og meðan semens efnafræðin byggir á kalsíum, sílikat, hýdröðum og við erum hérna að ræða smá sjámyndi til að útskýra aðeins svona örsmarðar uppbygginguna. Þetta er mynd frá okkar steinlími. Þetta er svona pólymerstrúktúr sem okkar efnafræði byggir á en þetta eru hérna kalsíum, sílikat, hýdröðum nálar í hefðbundnu Portland-sementi, OPC, Ordinary Portland-sement. Þannig að, já. Þetta er að sjá nálar á móti. Þetta var semenstlausteinin gerð úr eldfjallaösku. Og við hefum verið að prófa ýmis hráefni, eins og ég sagði, og við erum búin að gera þetta alveg í 17 ár núna, þannig að við erum búin að reyna að prófa öll iðnaðarúrgangsefni sem við komumst í og innlendar uppsprettur úr námum og fleira, svona til að hafa eins breiða þekkingu á þessu og geta sér hana hverja lausn út frá þá nærgegnum hráefnum og hvernig búum við til þetta semenstlausteinin. Við erum þá með hráefnin sem eru hvort á iðnaðarúrgangsefni eða steinefni, innlend steinefni. Blöndum við sístu alkalílausnir í staðfyrir sem þetta er bara blandað við vatn en við gerum þetta alltaf staðnum. Við notum ekki semensbræðsluofn til að gera þetta til að virkja og sleppum þá við brennu á jarðefnaeldsneyti. Svo bara blöndum við þessu öllu saman yfir í bindiefni og með hæfilegri aðlýmingu. Þá verður þetta að semenstlausu steinlími og þá hefur við blöndum við möl og samt þá hefur við komið steypu. Og þetta semenstlausa steinlím okkar hefur sem sagt að öllu jafnaði 70% larra kolefnisspor en sement. Það var alltaf að tala um sementi áður blöndið það með möl og búið til steypum og það er náttúrulega frábær árangur en getum við gert betur? Já, við getum það og erum núna að þróa leiðir til þess og ein af okkar leiðum er að binda koltvísýring, þannig að þetta er svona leið til að það er svona Carbfix leið. Þá er koltvísýringurinn CO2 partur af steinlíminu og þannig gæti svona neikvæð steinsteypa verið möguleg, þannig að það getur farið að binda þetta í og kosturinn við að nota þetta þá í semenstlausa steinlímið er að þetta er partur af bindiefninu. Við erum ekki bara að binda þetta, þetta er nauðsynlegt hráefni í þessa framleiðslu. Og nemendur hjá okkur, við erum búin með nokkra meistaranemendur í þessum verkefnum og fleira og þau fenguð þessi verkefni nýsköpunarverðlaun forseta Íslands á síðasta ári, þannig að þetta var mjög mikið svona byr undir báða vængja að fara fullt með þetta og erum semst að patenta, við erum að segja einkaleyfi fyrir þessari lausn.
og þetta eru styrktaraðilum okkar í gegnum tíðina og við erum að fá fjárfesta inn í þetta verkefni en líka ætlum okkur að fara aðeins lengra með það og þannig að aðeins að tala það núna að sement, hefðbæti sement og okkar einhvers svona allsement nýtast ekki bara í steinsteypu af því að og við höfum verið að þróa líka til margra ára okkur svona kögglunarferli fyrir kísiljárnframleiðslu LGM og núna fyrir kísilframleiðslu BCC Bakka á Húsavík líka. Við ætlum aðeins að segja ykkur frá þessu LGM-verkefni og aðeins LGM fyrst fyrir framleiða 115.000 tonn af hágæða kísiljárni árlega. Þeir eru staddir á Grundartanga í Hvalfirðinum og framleiða sérhæfðar hágæða stálafurðir. Þetta er notað í rafmagnsstál og ástyrktastál fyrir alls konar application og svo er það líka notað í rafmagnsmótara fyrir í hleðslubíla og Nissan, Leaf og Tesla notað til dæmis báðir kísiljárn frá LGM. Og þetta er aðeins lýsing á ferlinu hjá LGM. Þetta er ljósboð sem þeir nota. Það þarf líka 1700 gráður til að virkja þessi efni eins og í sementsframleiðslunni. Þar er þetta ekki ljósboð, þetta er svona langur rótari en hráefnin, þetta er nokkuð kannski svona svolítið einfalt hráefnaferli. Það þarf bara kísildíoxíð, járnóxíð sem hráefnin og svo er kolefnið sem er jarðefnaeldsneyti og við notum rosalega mikið kol í þessum iðnaði. Kísiliðnaðurinn og áliðnaðurinn eru gríðarlega stór iðnaður í Íslandi, þannig að við erum að tala svona stórar tölur, við erum að tala úrgangsefni frá þessum og líka mikil notkun á jarðefnaeldsneyti sem er í þessum ferlum á Íslandi. En kolefni er notað til að afvaxa kísildíoxíð og járnóxíð yfir í þá hreint kísiljárn. En aukaafurðin er síðan kísilryk og okkar verkefni fyrir LGM var gengið út að búa til þessar hráefnisköggla. Þannig að þá erum við að koma þessum hráefnin er mötið á svona haugum og öll fínefni þau eru bara sigtuð frá á urðu, þannig að þetta var svona leið fyrir okkur til að reyna að koma fínefnum yfir í framleiðsluna, þannig er ekki urða svona mikið af fínefna úrgangi og fyrir svona stóra framleiðslu þá erum við að tala 2000 tonna. Því að upprunalega vandamáli var að þau voru með 2000 tonna úrgangi sem þurfti að urða sem voru eldhúð, forskilryk, uppsóp og eldfast sem myndast í framleiðsluna, karstfínefni og slagg og við þurftum að finna leið til að koma þessu til að minnka allan úrgang. En talsvert áður að það fundist lausn fyrir kísilryk í kísiliðnaði. En 1975 eða eitthvað svoleiðis fyrir þann tíma þá var kísilryki sem myndast í framleiðsluna að hágæða kísilryk. Það var það bara úrgangur, það var bara annaðhvort Það er þetta mjög verðmætt vara, þetta er hágæða sementsíðöki og eitt af mínum uppáhalds svona dæmum hvernig þetta breyta iðnaðarúrgangi yfir í iðnaðarverðmæti. Þetta er alveg gríðarlega mikið, kísilryk er alveg gríðarlega mikið notað í alls konar iðnað í dag, eins og snyrtivöruiðnað og svo í byggingariðnað. Það er alveg gríðarlega mikið notað í steinsteypu, sem er alveg stærsti iðnaðurinn í heiminum. Og notkun kísilryks í steinsteypu og slíkt mannvirki á Íslandi kom sem sagt í veg fyrir þessar skaðsömu alkalískemmdir í kringum 1980 og þá kom í ljós að ef við notum of mikið saltefni, ef við fáum til með saltinn með fylliefnunum, mölinni og hreinsum það ekki, þá geta orðið þessi alkalísílikats efnahvörf í steypunni og það verður annaðhvort að hreinsa bara allt salt frá þeirri blöndum eða þá nota nóg mikið kísilryki. Þannig að kísilryk er rosalega góð vörn gegn því að fá alkalískemmdir ef það leynist eitthvað salt með.
Og svo eftir að Sementsverksmiðjunni var lokað hérna 2012 þá var náttúrulega hægt að blanda kísilíki við sement. Sementsverksmiðjan blanda alltaf 6% af kísilíki við sement og það þarf að blanda sér við steypu í dag. Vegagerðin gerir kröfur að það sé gert en það ekkert neitt eftirlit eftir þessu og já, þannig að við gætum alveg fara að sjá aftur skaðsamar alkaliskemmdir koma upp ef við pössum okkur ekki og það ekki neitt eftirlit með þessu. En sem sagt, kísilrík rosalega gott dæmi hvernig þetta er orðið yfir að vera mætt í dag. Og þessar, það er notað mikið snyrtivörur og þetta eru snyrtivörur sem byggja á kísilríki frá kísilríkinu og sem sagt gríðarlega verðmætt var í dag og nú er þetta bara orðið partur af framleiðsluferlinu þeirra, þannig að þetta er orðið bara, það hækkar alltaf í verði, það er svo mikil eftirspurn því að þetta er svo góð semisíauki þannig að þetta er alveg farið að verða alltaf dýrara og þá náttúrulega lentum við í þeim vandræðum að verður nota minna þannig að og við erum að flytja rosalega mikið af kísilríki úr landi sem er þá framleitt bæði á Elkem og Brunntanga og svo PCC Bakka og Húsavík af því að þeir fá svo mikið fyrir að flytja landi. Við eigum að nota þetta íslenska steypu, þetta gerir steipur, þetta minkar sementsmagn og gerir steipuna miklu umhverfisvænni og kemur í veg fyrir alkaliskemmdir. En sem sagt, þessi úrgangsefni sem við þurfum að köggla til að leysa þetta vandamál fyrir Elkem þannig að við fyrir aftur yfir í það, þá innihjálpið þess kísil og kolefni sem voru hráefni sem þarf í framleiðsluna. Þannig að tilvallega nýta bara aftur inn í framleiðsluna en við finnum ykkur leið til að binda þau. Þannig að vandinn fólst í því að við þurfum að finna leið við endurnýting á duftkenndum efnum. Og fólst í því að fín efni þau sköpuðu hættu og stíflu og efnisnafni í reykskiljónum. Þannig að við þurfum að finna ykkur leið til að koma sér í massa. Þetta kögglunarferli sem við þróum var lausn þeim vanda og við þróum tækni til að mynda svona köggla eins og köllum þá til að koma sér aftur inn í bræðslu opna framleiðsluna. Þetta eru kögglanir. Þannig að þetta eru eitthvað sem við framleiðum með hellupressu. Við gerum gáshítarhellur auðvitað á sama hátt, þetta er bara hellupressu aðferð en þetta eru reyndar ráðningskögglunar okkar og við gerum það með semiskögglun eða það með einhver svona semisleysiskeppni, við höfum líka verið að gera það og þá ætla ég að bara sýna hérna örstutta klipur sem útskýra það kannski svona. Það ferli bara mjög einföldu máli en við komum þá ráðnunum fyrir fínefnunum fyrir í þessari hellupressuvélinni sem sagt og bindum þau yfir í massa í þessari hellupressuvél og svo þegar þeir eru tilbúinir eftir aðhlýmingu og allt þá er þeir mataðir inn á bræðsluofna Elkem og núna líka fyrir PCC Bakka og úr því, já, og svo verða þau efnaferli til í bræðsluofnunum og úr því verður svo til þetta hágæða kísiljárn hjá Elkem og kísillinn hjá PCC. Og eins og ég segi þá er steypustöðin að framleiða þetta núna í svona 10-15.000 tonn á ári. Þannig að, og þetta er það sparað Elkem alveg töluverðar upphæðir í ráðningsumkaupum og öðrum kostnaði. Og þetta er, við erum búin að fara í fjölmargar tilraunaframleiðslur á þessu með semisleysissteinlíminn líka og viljum við náttúrulega fara að setja þetta upp sjálf, við erum búin að skoða það í mörg ár svona að við getum að fyrir og hægum við sattum að hvað við getum breyst slíka framleiðslu og það er náttúrulega langbæslu framlega og við langar að gera allt saman þá við framleiðslu á semisleysissteinlími og þá þessum ráðningskögglum og við erum líka búin að skoða sem því sem segir fyrir PCC Bakka og Húsavík hér er við töluverðum alltaf að við séum út í náttúrulega þeir eru alltaf þess að flæði til í heimildir sem Elkem áður neina flæði til í heimildir þetta er líka verið við að úrgangi í sjó en já, þeir safna upp sínu úrgangi og við erum búin að vinna að til að koma þess þeirra úrgangi yfir í massa með þessum aðferðum.
En já, við tölum þá kannski bara íslenska steinsteypu og raunverulega sjálfbærni. Þá erum við að flytja út milljónir og 20.000 tonna og milljónir tonna af efni sem getur nýst sem semingsjökar og hráefni í allsement eða einhver svona steypu í Íslandi. Þannig að við erum að flytja allt og mikið út af steinefnum og svo flytjum við inn allt sement til að nota og meira sem við erum að flytja rosa mikið af fyllefni, við erum að flytja mikið af mjög frá Noregi og gríti og fleira. Þannig að við erum alltaf mikið í þessum óþarfa inn- og útflutningi þegar ættum að vera að nota þetta miklu meira hérna hérlendis. Við erum að reyna að hugsa okkur allar leiðir til að nýta þetta frekar hérna innanlands. Það er svo óþarfa að vera þessum óþarfa inn- og útflutningi. Þannig að getum við ekki styrkt þessu betur. Og já, fyllefnin geta einmitt komið frá námum og svoleiðis og þannig að við þurfum aðeins að huga betur að öllu þessu. Og þá ætla ég að fara yfir í svona fyllefnarannsóknir okkar. Þá ætla ég að tala hérna rockpor, þann hluta, sem er svona sjálfstæð eining og er hérna partur af, norskri samsteypu, þannig að við erum að, við erum með hérna fyrirtæki á Íslandi og í Noregi og þá ætla ég að tala okkar hringrásanlega og léttfellefni fyrir steinsteypuna sem rockpor er ekki. Aðeins að nefna þá þessar alþjóðlegu áskoranir sem við byggingar gera. En reglugerðir gera ráð fyrir minni losun við byggingaframkvæmdir og meiri kröfur hringrásanlega efni. Og urðun og landfylling er að vera dýrari og sumstöðu bönnuð, eins og þessi gler- og steypuúrgang og stundum vafasöm og aðgengi að náttúrulegum fyllefnum er alltaf að minnka. Og hvað gerir rockpor í því? Jú, rockpor er að þróa svona hringrásanleg fyllefni, að nota úrgangsstrauma eins og úrgangsgler og úrgangssteypu sem er ekkert notagildi fyrir dag og svona vandræðasamur úrgangur. Þannig að nota það ákveðin er svona opn aðferð bindum, þá er glerið límið hérna, þannig að við erum að tala um bindiefni líka. Þannig að glerið er þá límið og búið til svona þessar glerkúlur úr þessum úrgangsefnum. Þetta er algjörlega hringrásanlaust, þannig að við notum úrgangsefni til að búa til fyllefnin, þessar glerkúlur og svo notum við úrganginu því aftur og aftur inn í ferli. Þannig að rockpor circular lightweight aggregator, þetta CLWA, það er svona trademarkið. Þá erum við að breyta ólíðrænum úrgangi í hringrásanleg fyllefni með lágt kolefnisspor. Og við getum líka verið með öllum þessum aðferðum sem við nefnt kolefnisneikvæð. Og það er svona það sem er raunverulega til að gera okkur góðlega umhverfisvæn. Og þannig getum við byggt sjálfbærar byggingar. Og hvernig gerum við það? Þannig að nú erum við aftur með bindiefni og fyllefni sem við notum síðan aftur í bindiefni og fyllefni. Þannig að nú erum við að búa til fyllefni, svona steinfyllefni, þessi glerkúlur eru það notaðir í staðinn fyrir möl í steinsteypunum og þetta er það sem gefur steypunni styrk sinn. Þannig að bindiefnið í þessar rockporkúlur eru þá að mestmegnis glerúrgangur eða úrgangur úr námukeinunum. Þetta getur líka verið öll þessi önnur iðnaðarúrgangsefni eða steinefni sem við talaðum. En glerúrgangur er mjög góður hérna fyrir sem bindiefnið. Og svo fyllefnið er þá gömul steinsteypa eða iðnaðarúrgangur. Já, og með þessu þá er verri kolefnisspor og meiri hringrásanleika. Þannig að þetta er kolefnissporið á þessu léttfyllefni er alveg töluvert minna en fyrir önnur léttfyllefni á markaði. Og við þurfum léttfyllefni í ýmiss konar applications fyrir steinsteypu. Þannig að góða við okkar aðferð þá getum við reykjaflósökum með strength density ratio, þannig að við getum fengið þann eðlismassa, með eðlismassanum getum við þá fengið þá rúmþyngd sem við viljum á kúlunum fyrir þá mismunandi aðstæður sem það eru notað. Þetta fyllefni er frábær staðgengill fyrir gróft fyllefni í burðarsteypu
af því það hefur frábært svona styrktar eðlisþyngdar hlutfall og líka hringlega lögun, þannig að við viljum líka hafa uniform lögun og passa við séum með einsleitt efni alltaf. Það er stundum galli í mjölinni sem fyllefni, þá erum við alltaf með einsleitt efni sem það kom upp í svandamál, þannig að við erum með hringlega lögum og vitum hvað alltaf hvað við erum með, þá getum við vita hver niðurstaðan verður fyrir steypunum. Og þetta gerir þetta tilvalið fyllefni fyrir ýmsar steyputegundir. Og með því að nota gamla steinsteypu í þessa framleiðslu, þá erum við búin að finna leið til að hringlósa steinsteypu aftur og aftur og draga úr aflfræðilegum eiginleika hennar en samtímis draga úr umhverfisfótspor. Við höfum verið að fá mikið af styrkjum fyrir þessum, bæði innlenda og Evrópustyrki líka. Og það er verið að vinna að koma upp svona framleiðslueiningu í Helguvík, í Ekko-garðinum þar. Og skrifa samninga og það er svona að vinna þessum, fara fram með þetta. Og við erum í viðræðum við úrgangsframleiðendur í orkufrekum-iðnaði og þeim aðilum sem safna úrgangsleiri. Bráðum þarf að fara að sortera allt úrgangsleir frá heimilissorpi og þá getum við það nýtt allt saman, þannig við viljum fara að hringrása allan úrgangs eins og við getum. Og svo erum við náttúrulega með samstarfið við stærsta steypuframleiðenda á Íslandi, steypustöðina. Allir okkar verkefni hafa verið með steypustöðinni, hafa mjög náinn vinskapur þar, þannig að þeir eru öll að fara að nota þetta sem fyllefni hjá sér. Já, og erum einnig sjálfsagt með að fá Evrópustyrki fyrir þetta, Evrópusamstarf. Þá erum við örugglega að spá í hvað verður þá þegar við notum Gerósin bindiefni og Rockwool fyllefni. Það er nefnilega það sem við erum að reyna að sameina og þá erum við til dæmis, út frá því fáum við til dæmis úthafsvindmyllur. Þetta er eitt af Evrópuverkefnunum sem ég gangi að Sörkvind heitir hann. En Evrópusambandið stefnir á 450 gigavolt af orkuframleiðslu með úthafsvindmyllum fyrir árið 2050, sem þýðir að það er þörf á 300.000 fljótandi undirbyggingum og þetta er svo krefjandi umhverfi. Og það er hægt að búa til þessar undirbyggingar með umhverfisvænum efnum og þar á meðal með Alcement steinlíminu okkar og svo Rockwool fyllefninu. Ef aðeins 10% af þessum undirbyggingum væru framleiddar á þennan hátt, þá væri hægt að spara 6 milljónir tonna af koldíoxíði. Það er það sem við ætlum að gera. Og aðeins þá er þetta Sörkvind Evrópuverkefni sem við fengum úthlutað, bæði Rockwool og Gerósin, með fleiri stórum erlendum aðilum eins og Sinter sem er stærsta Sinter við Noregi sem er stærsta rannsóknarstofnunin í Evrópu í rauninni. Þetta er 4 milljón evra verkefni, skiptist á niður á samstarfsaðila og erum við þá að búa til það svona circular floating concrete substructures eða svona fljótandi steypueiningar fyrir fljótandi steyptar vindmyllur á úthafi og það er það notað í alls konar svona marine structure líka, svona sjávarsteypur og fleira. Þetta líkur þá kynningunum minni á Rockwool og Gerósin og við notust auðvitað við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna í allir okkar vinnu eins og örugglega allir, vona ég. En það eru ýmis tækifæri framundan og við teljum að aðaltækifærin fyrir að gera heiminn umhverfisvænni sé að gera byggingariðnaðinn umhverfisvænni af því að þetta er svo guðslóðinnar. Og þar er efnistæknin mjög mikilvæg. Takk fyrir. Þetta var alveg frábært, mjög miklar upplýsingar þarna sem við fengum og bara frábært að heyra og sjá að það er einhverja lausnir, ekki bara vandamál. Sem þannig að þið viljið örugglega spyrja Sunnu að einhverju, eða hvað? Gjörðu svo vel. Það var spurning aftan, Gjörðu svo vel.
Já, limestone er náttúrulega notað hérna í sem framleiðsluna sem var. Ertu að spá hvort við getum notað það eða? Já, við viljum, það er kalsíumoxíði sem er sem sagt, eins og þegar limestone er brennt, þá ertu að brenna það við 17 gráður og þá farið kalsíumoxíði og það er virki parturinn við sementið. Þannig að það þarf einhvern veginn svona, við viljum helst, það er ekki, kannski, það er ekki virkasta bindefni, en jú, það er alltaf að nota það með hans fyllefni, en hérna, þarf vel helst að brenna til að fá svona virkilega verðmætan sem síjöka, eða bara sem sement. En jú, en það er alltaf að nota öll hráefni á einhvern hátt, að finna leið þá til að hérna, hráefni nýta það. Já, það kemur spurning. Það fannst mér eiginlega, af því að mér fannst svo áhugavert að því voru við í litlum sveitarfélögum út á landi Extrastory. Hérna er, af því þú varst að tala um að þið notuðu iðnaðarframleiðsluna eða útganginn fyrir að reyna að nota hann á staðnum í steikuna. Og þá spyr ég að þið þú ert að fara að nota hann í rockforverkefni með það að nota gler og útgang og steipur og búið til þess að kúlu og þú veist, sem við fyrir að það verið að gera það líka á staðnum þegar því að flutningar fyrir okkur eru svo rosalega dýrir. Já, þess vegna tölum við svolítið svona framleiðslu línur og einingar af því að það er bara ofninn sem þarf, þannig að við erum að hugsa þetta þannig að það sé hægt að hafa þessu minni einingum og hafa þetta á hverjum stað fyrir sig. Það er svona raunverulega, við erum að sleppa öllum þessum óþarfa flutningi, að setja þetta bara upp, það er svona peningil. En svo þú bara að segja, það er frábært einandi, þess að ég steipa á þessum stundum. Ég er alltaf ennþá spurðalega bara að steipa, en þetta er rosalega flókið efni og þetta er samþættingur þetta efni og þetta er rosalega mikil efnafræði í þessu, þannig að það er mjög auðvelt að klúra steipu. Já, hún er líka mjög flókin, samt einföld. Já. Er það ein spurning í viðbót og svo? Já, ég var að spá í þetta efni sem ég ætlaði þá að framleiða. Þessi steipa, hún verður þá svona fljótandi, þannig að hún verður þá léttari einhvern veginn, þannig að flýtur, þannig að við gætum þá nota hana til að gera fljótandi brú í blaðaflössu. Já, þú verður bara að tala að við getum rauninni bara gert allar tegundir af steipu og bara með því að vita alltaf hráefnin og við getum alltaf svona sérsmíðað allt fyrir hverjar aðstæður. En ef við varðum fyllefnin, rockborfyllefnin, þá getum við leikið okkur svo mikið með styrkleikan, þá getum við fengið alveg hásstyrkleika en samt léttar steipur. Þannig það er bæði varðið fyllefni og bindefni og rauninni bara alla strauma, þá er þetta gert alltaf sér application fyrir hvert einasta tilfelli. Kannski ein spurning hérna tímalínan í þessu. Þið eru þegar byrjuð að framleiða með steipusprenni? Já, ertu að tala fyrir rockborfyllefnin? Já, það þarf að koma því reyndar upp. Við erum bara með, við erum ekki nógu mikla framleiðslugetu þessu, þannig að þess sem er búið að gera samlinga við Ekoparkinn í Hringrásargarði í Helguvík, þá þarf alltaf að setja upp svona til að ná framleiðslugetinu. Það er ennþá til að skala. Kæra þakkir. Mjög skemmt. Já, þá ætlum við að fara aftur hérna heim í hérað og heyra frá, við ætlum að raunin að horfa á myndband, nýting úr nærumhverfinu, kynning á einingaverksmiðjunni, MVA, það er næst á dagskránni. MVA var stofnað 2012. Árið 2014 sameinaðist MVA HT-hús og þannig varð til fyrirtækið sem við þekkjum í dag. MVA hefur stækkað jafnt og þétt frá stofnun. Í mars 2021 tók MVA við rekstri einingaverksmiðjunnar fyrir utan Fellabæ af VAFA. Árið 2023 fékk Vök Baðs steinsteypuverðlaunin og Hafnahúsið á Borgarfirði Eystra fékk sömuleiðis 3. sæti. Einingarnar á báðum þessum stöðum voru framleiddar í einingaverksmiðjunni sem var þá í eigu VAFA. Einingaverksmiðjan nýtir steinefni úr nærumhverfinu
og svo megnið af einingaframleiðslunni nýtt í verkefni á svæðinu. Flutningsvegalengdir eru því stuttar og minni útblástur af flutningnum sem minnkar kolefnisspor. Fyrirtækið stuðlar að þekkingaupbyggingu á Austurlandi, en grunnurinn kemur frá Brúnós. Það hluti af stefnu MFA að vinna að endurvinnslu og umhverfisvernd. Það tekur klukkustund að fylla 1 mót. Við verkið eru 7 einstaklingar að störfum og einingin klár sólarhring síðar. MFA framleiðir bæðis timbur og steypueiningar. Það hluti af framtíðarsýn MFA að þróa nýjungar í steypu og einingum. Þótt að einingar framleiddar hjá MFA séu helst notaðar í verkefni á Austurlandi, hafa einingar þeirra einnig verið notaðar annars staðar á landinu. Til að mynda eru allar einingar í skógarböðunum á Akureyri framleiddar hjá MFA. MFA framleiðir forsteyptar einingar. Framleiðslan innandyra en það hefur þó kosti að framkvæmdir eru ekki háðar veðri og byggingatíminn styttist þar sem að það ektir að steypa bæði veggi og sökkla samtímis. Þeir byggja aðalega fyrir aðra, búa til burðarhlutan úr einingum sem önnur fyrirtæki taka við og ljúka við uppsetningu og frágang. Oftast tekur sólarhring að reisa 1 einingahús. Það hluti af framtíðarsýn MFA að þeir verði fremstir í röð að tileinka sér nýjungar bæði í byggingariðnaðinum og í umhverfismálum. Við erum mjög spennt að heyra hvað hann ætlar að segja okkur í dag varðandi hringrás byggingarefnum. Hversu vel, Magnús? Ég ætla að þvera þetta allt saman hjá Alexandru og Sunnu og Jóhannu og allir sem hafa komið hérna. Ég ekki náttúrulega svona djúpur sérfræðingur í þessu öllu saman en meira svona, já, taka þetta saman sem svona þverfaglega tengingar allt saman. Sumt af þessu hefur komið fram sem ég ætla aðeins að nefna og ég hef mjög margar slæður þannig að ég hef skauta hratt í gegnum sumt. En eins og við vorum að tala og í upphafi þá erum við náttúrulega, við þurfum að bæta eða við þurfum að byggja meira þó að það skapi ýmis konar vandamál og það einmitt stóra tölur sem að tengast þessu. Allar byggingar í dag eru umhverfisvænar þannig að við þurfum að finna einhverja aðra leiðir til þess að gera þetta og við höfum rætt þetta og það búið að fara yfir þetta í dag, hvað það sem að menga. Það þessar náttúrulega gömlu aðferðir og við erum svo betur fyrir með einhver eins og Sunnu sem að gera eitthvað annað sem að að reyna að þróa þessar gömlu aðferðir en við þurfum líka að hugsa aðeins öðruvísi og
Til dæmis ein hugmyndafræðin það eins og Václav Smil sem hagfræðingur og líffræðingur, hann skrifar tölur, reiknar allt yfir í tölur og stærðfræðiformúlur og hann vil í rauninni draga úr neyslu og draga úr notkun á efnum og öðru og hann vil meina að við förum aftur til 1960 hlutfallslega að þá væri við á betri stað, þá getum við haldið okkur innan á þessa markmiða sem við erum búin að lofa að standa við og svo vilja fólk meina að það hefði ekki verið neitt rosalega slæmt 1960, það getur vel verið að það hafi bara verið góður tími, allt mögulegt. En allavega, í dag, þá byggjum við svona og þetta getur verið í Flórída, þetta getur verið í Reykjavík, þetta getur verið hvar sem Þetta allt saman plast. Þetta plasthúðað, plastblandað, plastmáling og við vitum að þetta ekki hollt og gott fyrir okkur, þannig að við þurfum að hugsa þetta aðeins og viljum við hafa alla hluti alveg eins, alveg óháð því hvar á plánetunni við erum. Svo gerist þetta náttúrulega eins og búið að koma inn á, við erum í rauninni bara að nota eitthvað og henda því og nota eitthvað og henda því. Við nýtum það ekki aftur og við erum búin að tala vottanir. Ég tók Briam matsmannspróf fyrir 10 árum og trúi svo sem alveg á að það hafi haft áhrif en það ekki nóg. Vegna þess að við höfum allar þessar vottanir, mismunandi vottanir, en við erum enn samt að auka losun, þannig að þetta hefur góð áhrif á hugsunina, en við þurfum að, í fyrsta lagi þurfum við bara trúa vísindin, vinna með þau, búa okkur til góða gátlista, þetta ætti að vera hluta byggingarreglugerðinni, frekar en að vera sérstaka vottanir, og svo þetta bara bóndavitið. Við erum bara, hvar kemur sólin upp, flóðahætta, allt þetta, og það ekkert mál að hafa þetta allt sem að hluta byggingarreglugerðinni, og við notum þetta í dag. Við notum alls konar vefsjár hjá Veðurstofunni að við erum góðir hönnuðir, þá förum við yfir þessa punkta. Þetta til dæmis umhverfisvænasta bygging í heimi, allavega var það 22 og 3 og hún náttúrulega bara með risa innbundið kolefni. Hún ekki umhverfisvæn. Hún ekki að gera það sem við þurfum að gera í dag. Og Urriðaholtið heldur ekki, við getum ekki sagt að það sé umhverfisvænt, þó að það hafi skorað hátt í því sem þeim óttunum sem það fór í gegnum. En Parísarsáttmálinn, við erum að falla á tíma, við erum ekki að ná þeim markmiðum sem við ætlum að gera fyrir það. Kyoto-bókunin í Íslandi þegar búið að þurfa að borga, kaupa sig út úr honum, af því við gátum ekki staðið. Þannig að þetta svona alls konar staðan, svolítið. Ég sem sagt arkitekt og vinn, eins og kom fram á 2 storum. Önnur þeirra praktísk, hún að reyna að vinna innan kerfa, við erum að reyna að breyta, við erum að reyna að nota, endurnýta, reikna og lífsferilsgreina meðan við hönnum. Og trúum á þetta, ekki byggja, sem hefur komið fram áður, það alveg möguleiki. Notum byggingar sem eru til, ef við getum. Ef við ætlum að rífa, notum þá byggingarefnin aftur og helst á staðnum. Þannig ef þú átt byggingu og þú vilt rífa hana, þá berð þú ábyrgð á því. Þú getur ekki bara að setja í landfyllingu og senda á landi, við þurfum að nota það, þá notar það einhvers staðar eða losar við það þannig að það verður notað aftur. Það svona ný lög sem ég vil setja í landinu. En ef við byggjum notum nýtt efni sem kannski hefur þú þegar losa kolefni og náttúrulega efni. Og það náttúrulega augljóslega það eru margir vísindamenn sem að vinna, til dæmis Harpa Birgis sem íslensk og hjá Álaborgarháskóla, hún að sannreyna þessar aðferðir. Og það ljóst að endurnýting á byggingarefni mun þurfa að vera eins og Alexandra kom inn á, stór þáttur í því að leysa þetta hjá okkur. Við erum með fullt af efni sem við flytjum úr landi, þetta ekki eins og þetta rétt á tölur, þetta miklu, miklu meira. Ég myndi segja að við ættum bara að loka landinu í 3 ár og nota bara efni sem við eigum, viðinn sem hér, innanlands, úrganginn sem fellur til. Við ættum bara að sjá hvað safnast upp, vegna þess að við erum alltaf að losa okkur við þetta hverfur bara, við sjáum þetta ekki. Alveg sama hvað við erum að eiginlega meiri hluti þess eftir við hættum að urða enn meira sem við fluttum landi. Við kunnum þetta náttúrulega áður fyrr, það var bara út af kannski skorti, að við notuðum efni sem var til, efni sem var nálægt okkur og við breyttum húsunum eftir því sem að kannski, þetta sami bærinn, það fættist barn og það byggðum við við. Þetta líka sami bærinn. Þannig að það svona, við þurfum kannski að fara að hlusta og horfa aftur á hvað við höfum gert og hvað við getum gert með nærumhverfið. Og við lífsferilsgreindum að gamni svona torfbæ og hann náttúrulega í rauninni carbon sink, hann í rauninni mínus nema, það var náttúrulega skógareyðing líka vegna þess að við notuðum kempur sem eldsneyti hér áður. Það var eina svona sem eyðilagði fyrir.
Við hugum líka grjót, ég ráði fyrr, ekki kannski, þetta var atvinnubótavinna, þetta er kannski ekkert fyrirmyndar, en það var hægt að gera hlutina eins öðruvísi og við gætum kannski svona að hugsa okkur að nýta betur það efni sem við eigum á Íslandi, sem auðvitað steinefni og steinsteip ekkert að fara að hætta og það er svona frábært þessar rannsóknir sem við verðum að gera vegna þess að á tímum loftslagsbreytinga verður steypa mjög mikilvægt efni. Við þurfum að greina það sem við eigum og þetta er dæmiverkefni sem við höfum gert, þar sem við höfum greint gamla byggingu, hvað er í henni, til að nota hann aftur. Og þá er rauninni bara búið til svona bæklingur, þetta er húsið og þessi efni er hægt að nýta, við greinum hvort þau eru skemmt, hvort þau eru eitruð, menguð, hvað er kolefnisspori, hvað er innbundið kolefni og það er í rauninni hægt að búa til svona passa fyrir efnin. Þannig að þegar við farið í eitthvað annað hús, að þá hafið allar upplýsingar. Í dag erum við með húsaskráningu, Minjastofnun gerir húsaskráningar, þau eru að gera húsakannanir og svo eins og Alexander er að segja, með lífsferilsgreiningu þá þurfum við að vita enn meira og þá getum við bara sett þetta inn í fasteignaskrána. Þetta getur bara legið fyrir, hvað er mikið af efnum, og við í húsakannanum erum að skrá helstu byggingarefni, hvað eru margir gluggar. Það kemur allt fram í húsaskráningu. Svo er þetta með að nýta efnin aftur, að það er best ef við getum settu hringrás, ef við þurfum ekki að mylja þau, þurfum ekki að skemma þau, ef við getum bara einmitt nýtt þau beint á sama hátt og þau voru framleidd til, en það er ekki alltaf hægt og þá er auðvitað mjög gott að nýta þau. En það er svona best að byrja þarna hægra megin og taka þetta kannski freka niður á við eins og þetta downcycle og eitthvað sem við erum ekki að gera. En þetta var alltaf form follows function, en það er spurning hvort við freka bara formið fylgir því sem er til og við erum í húsi sem er gott dæmi þetta og þetta er annað hús, sambærilegt svolítið, þetta er hús í Danmörku, Kaupmannahöfn, verkefni sem að lenda í Danmörku gerði. Þetta var í rauninni bara gamalt hafnamannvirki sem var svo endurnýtt og þar var þessi greining gerð. Það er mjög gott að eins og þegar við lífsferilsgreiningar þá veitum við allt í einu hvað húsin eru þung, hvað mikið nýtt efni var notað, ýmislegt og þetta fær maður miklu áhugaverðari byggingar eins og við erum bara í þannig byggingu sem er virkilega áhugaverð. Þarna var lyftustokkurinn að hugleiðsluherbyggi. Það kemur eitthvað óvænt upp þegar við erum að nýta byggingar sem eru nú þegar til. Það er hægt að endurnýta aftur bara bita, steikta bita er hægt að nota aftur, þau eru bara endurreiknaðir og nýttir aftur. Og þarna sést einmitt að ef hún hefur byggð á nýjum efnum þá hefði þurft 45.000 tonn af efnum, en það voru notið 4.000 tonn og það er náttúrulega mikill samdráttur í losun, þannig að þetta er bara svona áhugavert dæmi. Mér langar að sýna þessu samhengi Höfðan. Það eru til dæmis verið að þessi hús eiga að víkja, þetta er gamla malbyggunarstöðin, þetta er gamla mölunarstöðin við malbyggunarstöðina og í þessu húsi þar var í rauninni öll steypa, þetta er grjóti í allar götur í Reykjavík rauninni. Þegar var verið að byggja upp gatnakerfið þar var malað þarna. Og svo fyndið sem að borgarlínan var sneið að það nætt hornir og það var rífa allir þessi hús þar. Borgarlínan í rauninni þá var til þess að þetta sem var notað til að byggja upp allar göturnar. En allavega áhugavert og þetta eru þessi hús og þau eru náttúrulega bara svo sérstök og það væri svo auðvelt að tvinna þau saman við ný hús og eitthvað annað. Ekki reyndar ekki ennþá búið að sneiða það af, en þau eru þarna þessi hús sem við vitum að það er hvaða. En það sem við gætum gert, það sem við höfum verið að gera hjá Lenda er að skoða efnin, við verðum að greinum það, metum hvert að þetta nýta það aftur og svo þá búum það til. Að við brjótum það aðeins upp, þá er þetta kortlægning, söfnun og vinnslu og svo endurnýting og svo er það farið ennþá meira í prófanir og skoðanir á öllu, hvernig við nýtum það aftur, en það besta er að við getum nýtt efnin aftur á sama stað. Og Svanurinn er verkefni sem var gert í Danmörku líka í Glassax við Kaupmannahöfn og þar var sem sagt 2 gömul hús tekin í sundur vegna þess sem er áhugavert í dag vegna þess að lögreglan og sérsveitin og herinn höfðu notað til að æfa sig og þið sjáu hvað er að gerast í Morgunblaðshúsi núna. Morgunblaðshúsið við Kringluna er byggt úr flottasta timbrinu, það er marmari á borðunum, það eru sérhannaðar einingar í veggjónum og ég veit það því fór að skoða þetta eins. Nú var sérsveitin að æfa sig að sprengja og skjóta þar eitthvað, þú veist, það er bara alveg ótrúlegt. Þeir gerðu það líka þarna í Danmörku en það náði að bjarga því húsi, ég held hitt verður sennilega rifið. Og úr þessum 2 húsum
þá var byggður nýr skóli, leikskóli. Og þetta var gert fyrir sveitafélag. Það var ekki einhver forríkur fjárfestir, heldur sveitafélag sem ákvaða að bera ábyrgð á því sem þeir áttu og byggja úr því aftur á sama stað. Þetta var í COVID, þannig að það var líka miklu fljótlega að gera þetta svona vegna þess að byggingarefni, það var orðin árstafir að fá byggingarefni. Þannig að efnin voru á staðnum að mestu leyti og hægt að nýta það aftur. Þetta eru þakviðirnir sem voru notaðir aftur, þannig að að taka það niður, svo voru þeir náttúrulega bara metnir af burðarþolsverkfræðingi og það var hægt að nota það aftur í nýja húsið og það var bara skaut í gegnum þetta. Þannig að þeir komnir upp aftur í tengibyggingur á milli. Þið sjá að þakskífurnar eru notað sem útveggja einingar. Það var mikil endurnýting. Það sem var nýtt var timbur og múrsteinarnir voru endurnýttir og já, það er hægt að reisa mjög fallegar byggingar úr endurnýttu efni og þetta hús var svansvottað og það var gert til þess sérstaklega að sýna fram á það að það efni sem væru endurnýtt væru heilnæm og hægt að nota þetta. Og þetta er náttúrulega bara miklu skemmtilegra og þarna getur einhver amma komið kannski foreldrarnir gengu í einn skólan og börnin í hinn og svo eru barnabörnin komið í þennan og þá hefur alltaf söguna. Stjörnuskoðunarhúsið til dæmis komið í sem leiksvæði úti. Þannig að þetta sveitafélag er að fara að byggja aftur á sambærilegan hátt. Það er alls konar kostir, það er ýmislegt, við þurfum að gera útboðsgögn fyrir niðurrifsfyrirtækin, það eru margir sem geta lært á þessu, það eru mörg viðskiptatækifæri í þessu fyrir ýmis konar fyrirtæki og mygla út til okkar ekki endurnýtingu, það er alls konar svona hlutir sem við erum að reyna að koma inn líka og já, til að sýna fram á þetta. Þetta er verkefni sem við vorum að klára, sem er Hádegisvegur og fjölbýlishús fyrir félagsbústaði. Þarna höfum við bara sem markmið að þetta var 8 íbúðir, einaðin fyrir starfsfólk og við ætlum í rauninni bara að nota svona bóndavitið og þetta, nota ákveðna gátlista sem við búum til fyrir okkar verkefni. Við ætlum að endurnýta byggingarefni eins og hægt var, halda efnisnotkun í lágmarki, eins og þið sjáum við nota náttúrulegt efni, reyna að raska sem minnst í kring og við auðvitað höfum samrými og bara líðan íbúa í forgangi sem við eigum alltaf að gera sem hönnuðir og við gerðum þakkar sem við sól frá 11 á morgnana til 11 á kvöldin næstum því og settum geymslu þannig að sniðrið þar sem var skuggavarp frá nágrannanum. Þarna notuðum við ákvaða bara að gera eins vel að við gátum allan hátt og það var enginn að biðja okkur um það og við vildum bara sýna fram og það væri hægt að endurnýta efni og vinna hlutina betur. Við ákvaðum að nota afskurð frá þessu húsi sem gólfefni og fengum það hjá steinsmiðinni og þannig er það komið á. Við röðuðum því bara einhvern veginn til að nýta það sem best, þannig að þetta er það sem fjall til af hinu verkefninu. Við ákvaðum að nota timbur eins og við gætum, bæði klæðningar en líka í gólfefni. Þetta reyndar er íþróttagólf frá Óðinsvík í Danmörku, flutningurinn af því var ekki með stórt kolefnisspor og kolefnisspori þannig er það komið á. Og þannig að þetta er endurnýtt íþróttagólf sem að Junkers Parkett framleiðandi tekur og hreinsar bara línurnar í burtu, maður getur þetta svolítið fengilínurnar sem er að víta tegli í þetta sem er til dæmis gott dæmum þegar maður endurnýtir eitthvað skemmtilegt. Við ákvaðum líka að prófa að nota afgangstimbur frá húsasmiðinni því að allt timbur sem kemur þangað er pakkað inn í sjálft sig. Þannig að ef þú ert með gott smíðatimbur þá er það pakkað inn í smíðatimbur, ef þú ert með crossfit þá er það pakkað inn í crossfit. Og þetta var svona hugmyndaskissan hvernig húsið mitt gæti litið út. Við ákvaðum að gera mjög einfalt uppbyggingakerfi því að engin verktaki nennir að bjóða í eitthvað sem er tilraun eða eitthvað svona, þannig að við gerðum þetta bara CS60, einfalt ákveðnar forsendur fyrir hvaða timbur er hægt að nota og svo urðu allir þessu spenntir fyrir þessu að það bara við fengum mikla hjálp og við notuðum súsúbana aðferðina við að vinna timbrið. Þannig að já, það heppnaðist ágætlega. Við ætlum að endurnýta glugga og í rauninni náttúrulega kemur C-vottunarkerfi í veg fyrir einhvers konar þetta er svona, það þarf aðeins að vinna með það, við erum reyndar í samvinnu með HMS núna, hvernig við getum svona snúið upp á það því að Norðurlöndin eru undantekningu fyrir sérsmíði og þetta myndi flokkast sem það,
En það sem við gerðum var að við fórum í gluggasmiðju og fengum að nota ósótta pantanir og það er þessi gluggi. Þannig að hann er settur saman úr 6 gluggum sem við bara hliðruðum, smíðum litla, það er þarna 9 gluggar í endunum, en bara það að endurnýta þetta sem hefði farið í urðun, náttúrulega sparar helling með að við hefum keypt nýjan glugga í þetta hús. Og svo hugsa maður með gluggan, þetta er svona ljóðrænt, hann átti að vera í einhverjum húsi og maður átti að horfa út hann og sjá útsýn. Og núna hann þarna og maður horfa út og sér eitthvað annað útsýn. En þetta er svona sögur sem hægt að segja þegar við erum að endurnýta byggingarum. Hérna sjáum við niðurstöðurnar hjá okkur. Við lífsferilsgreindum, eins og bara er búið að lýsa fyrir ykkur í dag, við gerðum það samhliða hönnuninni, þannig við völdum alltaf efni. Er þetta betur en þetta? Eigum við að velja þetta út frá þessu? Þannig að við gerðum það bara allan tíman, oft, við gerum margar greiningar á mörgum efnum og 17% af efnum í byggingunni eru endurnýtt efni. Og það er komin krafa í Noregi held ég upp 3-5%. Þannig að við getum auðveldlega gert það. Við reyndar notum þetta er bara staðsteypt hús, af því þetta er bara íslenskt hefðbundið staðsteypt hús. Þyngd hússins, við sjáum það hvað hún er á fermetur. Við notum steypu, náttúrustein og timbur og við völdum þetta í gegnum þessar greiningar. Varðandi steypuna, þá vorum við að vinna með BM Valla þar og þau náðu í rauninni kolefnissporin sérstaklega langt niður af því að þau muldu muldu hellur sem voru svona aukaframleiðsla, það hefði fallið á gæðaprófi og þannig að ef ég skil rétt þá virkar það sement, þá þarf þetta að nota aðeins minna sement upp á einhverju marki. Þannig að það var svona tilraunaverkefni sem var prófað en við náðum þessu niður. Já, þetta með að ná vel til nágrannanna, þau hafa verið að koma í heimsókn og lýst vel á þetta, þannig að við erum allavega mjög glöð með það. Og það var áhersla á að nota bara bæði grjót og plöntur sem voru á svæðinu áður, þær koma aftur núna á reitin. Og markmiðið var sem sagt að ná 30% lækkun á kolefnisspori með viðmiðunarhús en við náðum því niður í 53%, en það er mjög mikið steypuna að þakka af því að þetta er staðsteypt hús. Þannig að við náðum í rauninni öllum þessum markmiðum og erum bara að vinna núna að klára þessar lóðar. Þetta var fyrir svo vant þetta fyrir okkur, við erum ofta að vinna þetta sjálf líka samlega hönnuninni en þannig að sjáum við bara þessu tölur samantekt og þetta bara ágætlega vel heppnað virðist vera, fólk er ánægt þarna, við höfum alls konar svona sérstakar dítila, þannig að fólk geti séð í margar áttir, það er gott útsýni þarna, falleg birta á mörgum stöðum og sameiginlega rými. Svo erum við að vinna núna verkefni á Frakkastíg sem er hluti af grænum lóði framtíðarinnar. Það er Reykjavíkurborg sem er þá með svona samkeppni þar sem þau getur fengið lóðirnar aðeins ódýrari og með því að uppfylla ákveðin skilyrði. Við gerðum alls konar forgreiningar fyrst, varðandi vind, varðandi notkun á gróðri, varðandi gönguleiðir, ferðir fólks í kringum rýmið. Við prófum líka margar mismunandi möguleika í uppbyggingu hússins. Hvort það ætti að vera steypt, hvort það ætti að vera úr einingum, hvort það ætti að vera úr timbri og við komumst að því að þarna niður á Sæbraut þá verður húsið að vera með mjög trygga veðurkápu. Þannig að við ákváðum að hafa hjúpinn steinsteyptan lyftukjarna, svo hefðum við í rauninni geta gert hvað sem var inni, haft CLT-einingar, timbur, en enduðum í rauninni með hólplötum. Þannig að þetta er svona hótellaust eins og talaði. Við ætluðum að nota einingar sem hefðu fallið til hjá steypustöðinni, því að þegar þeir framlega einingar þá fellur oft til einingar, við fjallum á tíma en erum að fara að gera annað verkefni þar, þess að við ætlum einmitt líka að nota íslenskt timbur með Magnúsi hjá Tandrabretti og helst burðarkerfi, þannig að það er svona endurnýting þar í gangi. En þarna endur við með þessa steyptu veðurkápu og húsið átti fyrst að vera svona. Þetta er oft þegar maður er að vinna með endurnýtt efni, við ætlum að klæða það með steini, svo fer að reikna kolefnisspori, svo fer að bera saman hönnun og þá kemur í ljós að það er bara ekkert það, við getum lækkað kolefnisspori enn meira með því að gera eitthvað annað. Og er stutt myndband sem sýnir svona það sem við ætlum að gera í dag. Húsið er staðsteypt, þetta er bílakjallar undir því sem kemur þarna upp. Við notum grjótið úr grunninum, það er sneitt niður og verður notað sem klæðning á fyrstu hæð og búið að sneiða það niður. Þannig að þá er raunin eftir að taka það sem
þurft að taka í burtu og setja það aftur á húsið. Hólplöturnar eru með miklu læriða flugaska í þeim sem ekki hefðbundið. Við báðum svona sér aðferð þannig að þær harðna á laugardögum og þær eru takt ykkur aðeins líkt tíma fyrir þær og við setjum vegrið utan á sem Vegagerðin er að taka niður, setjum við utan á húsið og við getum í rauninni notað algjörlega festipunktana sem eru þar og við getum notað minna uppbyggikerfi en hefðbundið álkerfi sem húsið eru klætt með áli vegna þess að það eru svo sterkar. Það er náttúrulega takast á við ýmislegt. Þannig að útlitið verður svona einhvers konar svolítið sérstakt og svolítið öðruvísi en bara í rauninni til að sýna eitthvað sem væri í rauninni flutt úr landi og brætt með mengandi orku til að endur nýta það kannski aftur að það getur þarna stoppað og orðið til þess að við þurfum ekki að kaupa klæðningu frá einhver staðar, annar staðar, þar sem að jafnvel verið að menga. Það eru steinandi sem voru bara svona örlítil klöpp sem þetta sprengja og við erum að nýta það. Það er rauninni búið að skera það niður. Svo erum við að nota núna, í sameignargluggann þarna, þá ætlum við að nota gler sem fellur til af Smárastúrsturninum því að það gler er í rauninni, það var bara þéttingar sem gáfu sig og þurfti að endurnýta og það verið að taka niður af suður- og austurhliðinni og það er alltaf ótrúlega mikið kolefnisspor bundið í þessu og þetta í rauninni hefur verið að fara bara í urðun. Við ætlum að nota þetta á það sem er ekki grænt, þetta er bara rauninni efst og neðst sem við þurfum að gera eitthvað nýtt og erum í samvinnu að hafa með slíka því að þarna erum við ekki með heilan CE-vottaða glugga en við erum eins og með allar einingarnar púslinn CE-vottuð. Þannig að við erum svona að skoða alveg en þessi í rauninni ætti að ganga ef hann er slávegusprófaður og það búið að ábyrgjast glerísetninguna. Þannig að íspannurinn taka glerinu sundur, þrífa þau og setja þau aftur og við erum búin að gera tilraunir. Það er bara að renna hratt í gegnum Veðurstöðvarhæðina, það er deiliskipulag, það byggir á öllu þessu sem er búið að fara í gegnum í dag. Nákvæmlega, það er nýtt svona skipulag, lítið skipulag fyrir hæðina þar sem Veðurstofan er núna. Og við hugsum alltaf þessa hluti, við erum með okkar eigin gátlista, við vinnum þetta allt eftir greiningum, þarna erum við að hugsa að hvernig vindurinn kemur og hvernig við getum minnkað hann til að útbúa í rauninni skjólgott og þægilegt gangleiðir fyrir fólki í gegnum svæðið, hæðir bygginga, þeim er raðað upp þannig. Við byggjum öllum þessum markmiðum að því að við viljum hjálpa til við að borgin og Ísland geti náða skora og standa við sín markmið. Þetta eru sameiginleg rými, blöndun, allt þetta sem er búið að tala í rauninni í öðrum tengdum við skipulagsgerð. Við ætlum að setja kvöð á endurnýtt efni. Við sáum að það er hægt að ná því upp í allavega 5 eða ekki 10% auðveldlega. Þetta er náttúrulega bara haldið í náttúruna. Við gerum alls konar greiningar, eins og við höfum séð áður, til þess að finna út hvar eiga hæstu húsin að vera. Við erum með þau í miðjunni, bæði til að fólk fá útsýni og til að vindurinn í rauninni brotni ekki á einhverjum vegg sem á að skýla en skýlisökinni. Þannig að þetta er mjög spennandi verkefni og þarna verða ekki bílastæðakjallarar, heldur verið bílastæðahús sem við sjáum þarna upp í horninu eða svona fjölnotahús og þetta er svona tilraun til að bjóða fólki upp á fjölbreyttar stærðir á íbúðum miðsvæðis og ekki að þurfa að borga 5-10 milljónir meira í fyrir bílastæð. Við gegnum þetta, ég var með 150 glærur, en þetta er sýning sem við vorum með í fyrra, þar sem við vorum að prófa ýmislegt tengt því sem ég er búin að vera að tala en líka erum við að byggja á því sem danska stofan hefur gert. Við vorum að sýna, við erum í samvinnu með Eik sem á turnin og erum búin að vera að vinna með glerið. Við gerðum greining á glerinu og þarna er það. Þetta er íspann. Þannig er verið að taka þau í sundur því að það eru þessar þéttingar sem gáfu sig bara víbröðu og eru lélegar og svo er aðeins sólarfilma líka sem var orðin léleg. Þannig að við fengum þarna fyrsta endurnýtta tvöfalda glerið á Íslandi úr, þegar þessi bæði glerið voru endurnýtt. Þannig að við erum búin að gera þetta, þess vegna ætlum við núna að prófa að gera þetta og setja þetta í hús. Og glugginn er þarna og svo sjáum við að við hefum líka verið að nota þetta ég er mitt forlagið að opna í dag, ég valdi ykkur fram fyrir það, en þeir eru að setja upp skrifstofaveggi sem eru nákvæmlega svona eins og þessi veggur þarna og þar er hægt að nota, við ætlum að nota svo í söluskrifstofu BMall og ætlum að nota endurnýtt gler. Við prófum þetta þarna með endurnýtta glerinu úr Smárastúrsturninum. Þannig að þetta er bara rauninni erum við að hanna í kringum þessa glerstæður. Og þetta er líka endurnýtt timbur frá húsasmiðjunni, þannig að við vorum bara að gá hvort við gætum gert það
Það auðvitað ekki alltaf, það þarf ákveðin styrk, þannig að það bara fer eftir stærð veggsins hvort það gengur upp. En allavega hægt að nota timbur betur en við gerum í dag. Þetta er frá Danmörku þar sem var verið að gera rannsóknir á því að nota timbur sem að fjalla á gæðakröfu sem berandi timbur að nota það samt sem berandi timbur. Og það var verið að prófa alls konar hönnun til að sjá hvernig væri hægt að nýta með þennan afskurð. Þess að eitthvað sem er minna, ekki í þessum standardlengjum og því. Og þetta er bara myndir af veggjunum. Þetta er af sýningunni sem að, þetta eru bjórkútar frá Karlsberg sem pöntuðu vitlaust og var ákveðið að þeir þurftu að hjálpa við að gera eitthvað svona úr því því þeir gátu ekki endurvinna það sjálfur. Þannig að já, svo að ég enda svona á því að, ég veit ekki hvort ég er á góðum tíma eða ég er á góðum tíma. Okay. Þannig að ég er svona virk á 2 stöðum. Þetta sem ég var að kynna á hann er svona daglega, þetta er svona ég gera daginn í vinnunni, svona innan kerfa, byggja hús, ef við þarf að byggja, við erum að reyna að gera meira af svona verkefnum eins og þessu, þess að við notum húsum verið til og það er svona takmarkið. Þetta er annað verkefni sem að ég í rauninni er að vinna mikið með syni mínum sem er líka arkitekt nýútskrifaður og það snýr að nota hraun sem byggingarefni. Og okkur finnst bara svolítið mikilvægt að arkitektar eru í mjög mikil tilvistakreppu í dag. Þeir vita allt sem þeir gera er að menga. Við erum að taka þátt í að losa of mikið og við erum ekki alltaf nógu duglega að taka á því. Þannig að þetta er svona okkar tilraun. Við erum ekki ennþá með kúnna, við erum með marga áhugasama samt sem vilja taka þátt núna í verkefninu, en þetta er svona framtíðarverkefni og að við vitum í rauninni að hraun náttúrulega, eða steypa, vitum við, er bara hraun sem hefur harðnað og er mulið og blandað við sement til þess að búa til úr því einhverja strúktúra. En það sem við vitum náttúrulega er að náttúran er búin að búa til strúktúra úr hrauni í gegnum aldirnar og Dimmuborgir gott dæmi um það. Það sem við viljum meina er það, getum við nota hraunrennsli eins og það er. Þetta er til dæmis sjá við að búa til gil úr sjálfu sér. Þetta er svona í rauninni svo ótrúlega áhugavert byggingarefni áður en að það kólnar. Þá sleppum við allan þennan þessi orkunotkun og það þarf það þurfa öll eldfjöll á jörðinni að gjósa í 100 ár til að mattsa mengun mannkyns á einu ári. Þannig að þetta er líka efni, það losar í rauninni miklu minna og svo gerist það bara náttúrulega. Þannig að þetta er svona líka eina auðlindin sem við munum sennilega hafa án þess áður en að við bara deyjum út. Af því að möttull jarðar, þetta munir rauninni bara vera efni sem kemur upp og ef það hættir þá erum við væntanlega ekki heldur á lífi. Þannig að þetta er svona, hugmyndin okkar er annarkvort að stýra hraunrennsli í rásir eða láta það fara í gegnum einhvers konar kerfi þar sem er búið til úr því einingar eða í rauninni eins og hálfþrívítt að prenta úr því. Og við vitum að þessi hugmynd er stór og margir sem mörgum sem finnst skrítin. En við vitum líka að hraun hefur alla eiginleika sem nútíma byggingarefni hafa þegar það kólnar. Ef það kólnar hratt þá verður það eins og gler. Ef það kólnar hægt og undir þrýstingi þá verður það eins og berandi súlur. Og svo hefur við líka þetta einangrunargildi. Það er verið að gera vegi yfir nýtt hraun sem í rauninni enginn finnur fyrir. Og þannig að þetta, og við erum í rauninni að tengja þetta aðeins í gufuaflið. Af því að gufuaflið var eitthvað sci-fi fyrir 150 árum en í dag er það sem er að koma okkur áfram er ástæðan fyrir því að við skorum vel á í öllum vottunum og kerfum. Þannig að þetta er svona, við erum búin að þurfa að berjast við þetta og vera í kringum þetta lengi. Við vorum svo heppin að fólk fannst þetta áhugaverð hugmynd og við vorum valin til að vera framlag Íslands á Feneyjatvíæringnum í arkitektur og Ísland er að taka þátt í fyrsta skipti. Og við fengum svona skemmtilegt rými fyrir framan aðalinngganginn á Feneyjatvíæringinn og það sem við gerðum var að því við byrjuðum 2018 að hugsa þetta verkefni, byrjuðum að safna upplýsingum og gögnum því við vildum byggja þetta á vísindalegum rannsóknum, jarðfræðinga og eldfjallafræðinga og erum að vinna með þeim líka, við erum að gera hraunflæðilíkön sem við erum í samvinnu við Veðurstofuna og þá sem þeirra forritunar, þá sem sjáum þau forrit hjá Columbia háskólanum líka, að setja okkar hönnun inn í hraunflæðilíkönin, sjá hvernig í staðin fyrir varnarveggi getum við sett inn mannvirki, getum við sett inn einhvers konar leiðigarð en að þeir séum einhvers konar mannvirki.
og þannig að við sýnum þetta í Feneyjum þannig að við sýnum allar rannsóknirnar okkar og líka tillögurnar okkar af því við setjum þess að ég segja við ímyndum okkur þennan heim eftir 150 ár þegar að Íslendingar hafa í rauninni tamið þetta afl sem hraun og hvernig sá heimur væri og Andri Snær Magnason að hjálpa okkur og segir sögur með okkur í rauninni, hann byggur sögur fólks í framtíðinni sem horfa tilbaka og það svolítið áhugavert að maður verður svolítið bjartsýnn þegar maður heyrir fólk eftir 150 ár segja sögur af heiminum munið þegar við vorum að leiða hraunið svona og við vorum og þetta einhvern veginn það sem við verðum að gera líka samhliða því að vera að vinna með tæknina og vísindin og þróa hlutina áfram praktískt, þá þurfum við líka að ímynda okkur nýjan heim og hugsa okkur hvernig gætu hlutinni litið út af því að það alveg 100% víst að við erum ekki fara að byggja eins og við erum að gera í dag og við heimurinn ekki fara að líta 100% út eins og það en ég held að það sé ótrúlega mörg tækifæri og margt skemmtilegt sem geti komið út úr þessu. Við erum að vinna með lavasjó af því að þeir eru að bræðsló, við erum að vinna með tæknisetri og jarðfræðingunum þar sem hafa meira sér verið að vinna með basalt trefjaefni sem eru þannig að mjög margt praktískt sem getur komið út úr þessu líka sem búið að rannsaka og við erum að vinna með sem sagt, þetta var þetta gert í járnsmiðju Þorgríms vegna þess að þeir eru með svo góðar aðstæður til að búa til mót þannig að við ákvaðum að prófa gannið og við ætlum í rauninni ekki að bræða hugmyndin snýst ekki að bræða hraun en við ákvaðum að gera svona minni skala tilraunir og þær eru í rauninni þarna á sýningunni þar sem við prófum að búa til súlur, prófum að búa til múrsteina og svo reynda fengum við hjálp frá Fissersund sem að búa til ylverk og þeir byggu til ilm af hraunborg framtíðarinnar sem að gefur aðeins auka svona vítt inn í þetta allt saman og þannig múrsteinin okkar til vinstri við gerum 2-3 múrsteina og svo fengum við þetta bara alls konar skringileg mynstur út úr sig en það sem var líka áhugavert að járn eru þetta samsett, eða basalt samsett úr alls konar málmum, járnir til dæmis og við erum að vinna með manni sem hjálpaði til við að þróa ofnana fyrir lavasjó, hann Jeffrey Alan Carson og hann var búinn að prófa þetta og það sem gerist ef við bræðum það aftur að þá færðum bara í rauninni járnið það skilur sig frá vegna mismunar í bræðslumerki. Þannig að við sáum fyrir okkur að við getum jáfnvel notað segla og í rauninni bara ákveðu hvar járnið endar inn í þessum hlut sem við kælum sem svona styrking. Það eru fullt af öðrum málmum og steinefnum sem auðvitað væri mjög áhugavert að nota þannig að þetta er í rauninni hálfgjört svona mónomaterial, mónoefni sem við gætum með mismunandi stjórn á því hvernig við kælum það, gæti haft mismunandi eiginleika. Og svo það Andri sem þarna eru sögur fólksins, við byggum til kvikmynd líka þennan heim sem ég reyndari bara með skjáskot af, en þið verður bara að fara til eða eftir áramót þá verðum við með sýningu í Hafnarhúsinu, þannig að það getur komið líka á. Sagan sem sagt heitir Lávaforming og hún í rauninni bara þessa borg og við heyrum aðeins fólki tala þetta. Og arkitektúrin og fagurfræðin þetta breytist í borg eftir 150 ár þegar við erum búin að beisla hraunrennslu og erum að byggja úr byggingar þannig að þetta lítur ekkert endilega út eins og að gera núna en við erum náttúrulega þetta þarf að vera mennst og við þurfum að byggja út frá manneskjunni alveg sama hvenar og úr hverju þannig að við sjáum alveg fyrir okkur að þetta getur verið innblástur fyrir framtíðina og já, ég ekki bara enda á þessari glæru hús framtíðarinnar eftir Já, þú verður alveg að standa þig sko, það er einmitt eftir en við höfum líka tóm fyrir 2-3 spurningar fyrir þig sérstaklega en þetta var svakalega áhugavert og gott að fá hann innblástur í lokin virkilega hugsa svolítið lengra, það er það sem við þurfum að vera að gera í þessu, við þurfum að hugsa, við erum ekki að byggja til 2 ára eða 5 ára, þessar byggingar okkar eiga helst að standa í, hvað ég var að segja, 150 ár. Ef við getum fengið að laga þær. Já. Alltaf aftur og aftur þá eilífum við bara. Já, einmitt. Þannig að það borgar sig að setja smá tíma, smá orku og sem sagt manpower í að hugsa svolítið við það sem við erum að fara að gera. Af því að það kom líka fram hérna fyrir í morgun og við vitum það að mest af umhverfiskostnaðinum og líka mest af
efnahagslega kostnaðurinn verður til á hönnunastiginu. Þannig að ekki hlaupa yfir það stig, vöndum okkur það. En það ekki skilaboðan svolítið sem ég að sjá hérna. Já. En ég ætla að gefa ykkur tækifæri að spyrja svona nokkura spurninga hérna, bara beint til nafnum. Þessi hús þar sem ég að endurvinna svona mikið, og húsið hérna sérfyrir Hafþeyr, en þetta koma út kostnaðar við aðra byggingar svona svipuðu stærð. Sko það færist svolítið til eins og Svanurinn, eins og leikskólinn sem var búinn til úr 2 byggingum, hann var mjög svipaður kostnaðarlega og sambærileg bygging sem sýnir sig líka í því að sveitarfélag ætla að gera annað sambærilegt hús úr svona. Þannig að það á ekki, sko það færist svolítið einmitt eins og Helga var að segja, það færist í rauninni sem svolítið gott, hönnunarkostnaður verður kannski aðeins meiri á undirbúningurinn, en efniskostnaðurinn, þú átt náttúrulega eins og þeir áttum stóran hluta efninu sjálfur, að þá sparar það í því. Þannig að ég held að Háteigsvegurinn var aðeins dýrari og það var raunin svo fengum við þetta styrka móti því, þannig að það var samt ekkert sem var sko óeðlilegt. Þannig að við erum mjög ánægð með það. Þannig að það á ekki að þurfa að vera dýrara. Það sem var kannski dýrara var brunahönnur, en það þurfti svolítið að finna út af því að þetta ekki klæningiflokki 1 eins og hann þarna. Við þurftum að setja svona bönd á milli og þróa það og þú veist þannig að það svona hlutir sem að er allir að gera þetta í fyrsta skiptið. Þetta fyrir alla sem koma að verkefninu. Meiri sé verktakinn var að gera þetta og var ekkert rosalega peppaður í þetta, þannig að það er ekki gott sko. Það þarf eiginlega að vera svona teimi sem langar að vera með og gera þetta. Þá geta allir bara að fengja eitthvað fyrir síðan snúð og á ekki að vera dýrði. Það er lett að svona frámættinni sem við líka gera en það er Já, einmitt. Og bara kannski verðum við að fara að hafa eins þolinmæði fyrir því og þá í svona engaverkefnum að þá kannski sé gróðin ekki 25% eða eitthvað, hann sé kannski bara 10 og í staðinn fái samfélagi að njóta gróðan sko og fólk að borga aðeins minna fyrir íbúðum sinni. Þannig að ég held að við þurfum bara að hugsa þetta allt öðruvísi. Það er það sem við erum að gera náttúrulega með þessu verkefni líka, svona íta við og þú veist, þurfum að hugsa eitthvað nýtt, þurfum að hugsa öðruvísi. Við getum ekki bara kert áfram þessi kerfi þó einhverju ætti að greiða mót og vilja helst gera það hagkvæmt. Þú veist, það gæti bara þurft að fara að breyta því. Og ég held til dæmis eins og með steypu og kolefnisspor og skatt og svona, ég meina við þurfum líka bara að fara að velja hvað viljum við skatta. Ég meina ég er ekki þessum að við viljum setja kolefnisskatt á steypu sem er notuð í vegi eða einhver mikilvæg mannvirki, en við viljum kannski setja kolefnisskatt á eitthvað sem er óþarfi eða að flytja föt frá Kína hingað eða þú veist, þannig að við þurfum bara líka þess að fara að breyta öllu þessu hvernig við hugsaum við hlutum. Sé Alexander alveg að segja. Já, ég sé einspurning þarna, gjör svo vel. Já, takk fyrir erindið. Ég meina ágættu, þú sagði að þú fengið styrk til að gera húsið þarna á Háteyri, en sko, ég held svona, ef við hugsaðum þetta til hóttegar hvernig við viljum að þetta þróast, þá vorum það alltaf spurningum krónur og aura, sérstaklega fyrir óbreytta borgara. Sko, þar erum við stödd varðandi sko, að það sé einhverjir hvatar eða svona incentives hjá, hinu opinbera eða hver það er. Þessi styrkur er svoleiðis styrkur. Þú getur sótt svona styrk. Þessi styrkur var, þetta er Askur sem er rannsóknarsjóður byggingariðnaðarins. Eiginlega pínulitli vísirinn af því að vera rannsóknar, af því okkur vantar alveg rosalega mikið rannsóknarstofur til þess að geta gert þróunarverkefni. En það geta allir sótt þar í til dæmis þann sjóð til þess að gera svona verkefni. Hann má stækka og það þarf að líta eftir því, en ég held líka bara að það fara að koma skattur á eins og í Danmörku, þá eru opinbera byggingar. Það er þetta fyrsta skref 23, þá var bara settur inn í þak. Ef að byggingin þín reiknast með hærra kolefnisspor en eitthvað ákveð, þá þarftu bara að borga meira. Sem þýðir þá að þegar þú ert að gera litla byggingu sem gerir það ekki, þá ert þú ekki að borga. Þannig að það er einhver bland af því að hvetja fólk til að fara þessa leið, en líka til þess að reyna að draga úr losun, því að við verðum að draga losun. Það er bara eitthvað sem við neyðumst að gera. Þannig að
blanda hvötum og þeir eru til. Það er alveg til þetta í rauninni sem að sjóða sér styrki og svona verkefni. Já, gott mál. Við höfum meiri tíma til þess að spjalla eftir. Við skulum taka núna næsta þáttur. Við taka næsta og þá fáum við hugleiðingu heimamanns. Og heimamaðurinn hún Lára Vilbergsdóttir, hún framkvæmdastjóri Hús Handanna. Ég er ekki með neðaglæru. Jæja. Já, ég er semst ekki með neðaglæru og er nú aldeilis komin hérna í djúpulaugina maður, drottinn með dýrin. Ég fyrir ykkur sem þekkir mig ekki. Þá heiti ég Lára Vilbergsdóttir og minn bakgrunnur er að vera framhaldsskólakennari í Hönnur. Svo starfaði ég hjá Austurbrú nokkuð tíma sem verkefnisstjóri skapandi greina og er núna framkvæmdastjóri Hús Handanna á einhverju þráhyggjukasti sem ég nefndi í af því að ég vildi ekki að Hús Handanna færi til spillis, sem er nú svolítið það sem við höfum verið að tala hér í dag, að láta ekki góða hluti fara í súginn. En ég sem sagt er innfæddur Eistabúi og bý í húsi, hér 3. elsta húsi bæjarins sem að afi minn og amma og foreldrar mínir byggðu. Þetta hús var sem sagt við Tjarnabrautina, þannig ég bara svona ybba út í bæ sem að ybba mig hérna, að þessu sinni ekki við eldhúsvaskinn, heldur alla svona aðeins að tala bæinn minn sem mér þykir svo óskaplega vænt og hvernig hann svona er að þróast og hvað maður langar að sjá og sem sagt já, ég ætla að segja ykkur að með húsið sem ég bý í og það sem ég líður allra best það var til dæmis byggt bara mjög lítið og það er búið að byggja við það 2 ef ekki 3 sinnum bara eftir því sem að barnahópurinn stækkaði. Þannig að ég hef líka og við hjónin endurnýtt þetta hús hvern einasta sentimeter og haldið við stóra garðinu sem er í kring og ég er bara mjög stolt af því. En yfirskrift ráðstefnunnar hérna í dag, hvernig byggjum við árið 2050 og ég þurfti nú svona aðeins að klóra mér í hausnum til að koma svona í að hugsa hvernig maður nálgast það því að svona þegar hólminn er komið þá kannski dettur mann náttúrulega kannski ekkert endilega í hug svona langt fram í tíman og þegar, ég er svo hálfháls hérna, þegar mér reiknaðist til að eftir 25 ár þá er ég semst 92 ára og þá ólgaði í mér aftur óþolinmæðin yfir því að manni finnst kannski sumir hlutir í samfélaginu sínu vera svolítið hægfara. En ég þurfti nú kannski aðeins til þess að setja það í samhengi fyrir mér. Hvað hefur þó allavega gerst og þess vegna langar mér til að byrja að líta svona 50 ár aftur í tímann og ég fór að hugsa svona hvaða byggingar hér svona flokkast undir arkitektúr og hvað hefur svona haft áhrif á maður sem barn og manneskju sem býr hérna í þessu umhverfi og það sem fyrst að kom upp í hugan minn var Egilsstaðakirkja sem varð einmitt 50 ára í fyrra og þetta er náttúrulega bara kirkjan okkar hérna sem var í raun og veru stórkostlegt afrek á þeim tíma. Já, sennilega þá upp úr 1965 til 70 sem menn fóru að huga að byggingu hennar
og menn tóku mjög, þeir sem að stóðu að því, voru mjög hugrættir hreinlega að byggja kirkja þessu tagi því að hér voru allar kirkjur hvítar með rauðu þaki. Þetta var mjög óvenjulegt og framsækið ákvörðun að velja þessa teikningu sem þótti var umdeild og þótti stórskrítið allt saman. Og ég man ekki betur en að þetta væri kallað skíðastökkvöllurinn. En í dag kirkjan okkar, allavega mér finnst hún einstakt augnayndi, hún stendur hátt og hún kannski mætti alveg hafa örlítið meiri sess hérna eða mætti alveg gera henni hærra undir höfði sem arkitektur og vinna eins meira með umhverfi í kringum hana og gera hana af svona meira kennileiti fyrir bæinn okkar eins og bara gert víða með kirkjur. Nú síðan ætla ég nú að nefna hérna nokkrar byggingar og meðal annars þessa byggingu sem við erum hér í dag sem náttúrulega alveg ótrúlegt afrek líka að þetta skuli vera orðið menningarhúsið okkar. Og ég bara þora að fullyrða það. Það er og var umdeilt að fara í þetta verkefni. Og sem náttúrulega samt allt það sem búið að tala hérna í dag. Endurnýting á byggingu, farið alla leið með þetta og gert þetta svo vel. Ég bara leyfi mér að fullyrða það að það hefði engan órað fyrir því að sláturhúsið, þá er ég að tala hér áður fyrir þegar þetta var sláturhús, að engan hefði órað fyrir því að þetta geti orðið það sem það er í dag. Og voru nú margir bara nokkuð skyggnir hér slóðir, skal ég segja ykkur, og gátu nú enginn geta spáð fyrir með það. Og þetta er það besta sem hefur komið fyrir Egilsstaði af mínu viti. Nú svo má auðvitað nefna Vök og Snæfellsstofu sem eru svona flottar arkitektteiknaðar byggingar og einstaklega fallegar báðar tvær. Snæfellsstofa umhverfisvottuð í bak og fyrir og kostaði 700 milljónir á sínu tíma sem að eigum hann rétt. Og Vök náttúrulega bara einstaklega fallega staðsett og byggt svona inn í landið sem er mjög fallegt. Og líka það náttúrulega lágu sér fram að nýta hráefni úr héraði og steinsteypuna, vottað af allt þetta. Nú sér það, Hafnarhúsið á Borgarfirði, það líka mjög fallega staðsett og í raun og veru algjörlega valið bara með $1 milljón útsýn á Dýrfjallatindinn og Vaskarshúsið sem er þjónustuhúsið á Vaskarði þar sem við horfum yfir Héraðsflóann og stórkostlegt útsýni. Og síðan það sem hefur líka gerst á síðustu árum að það eru náttúrulega ótal hótel og veitingastaðir sem hafa risið víðs vegar Austurland, eins og franski spítalinn og öll sú uppbygging á Fáskrúðsfirði, Randúr sjóhús og fleiri staðir þar sem hefur virkilega verið notað þar sem gamalt er og byggt á því og þar hefur verið unnið með svona DNA-ið í því umhverfi sem er bara vel gert og við getum verið virkilega stolt af. Nú síðan ég alls ekki að telja upp allt en tvennt í viðbót vil ég nefna og það er klárlega Egilsstaðahús eða gistuhús á Egilsstöðum sem líka bara okkar djást og þar sem að okkar bær byggist út frá og þar koma heim ungir frumkvöðlar sem að hefja hótelrekstur í þessu gamla húsi sem að margir vildu nú bara meina væri ónýtt og ég man eftir samtali sem ég átti við bæjarstjóra sem hér var fyrir mörgum árum að honum fannst það bara mjög líklegt að á endanum yrði þetta hús rifið meðan það var engin komið og það væri möguleiki bara að byggja svona Hollywood front til að hylla í skarðið.
En það var nú sem betur fyrir ekki og þetta okkar stolt í dag og þar líka búið að bæta við viðbyggingu sem að tónar vel við og þau nýttu alla sína arfleifð fjölskyldunar í innréttingu og annað virkilega vel gert. Síðast en ekki síst svo Vallanes sem við ætlum að heimsækja á eftir og Vallanes náttúrulega bara allt sem okkur dreymir í þessum efnum og við höfum rætt hér fram og tilbaka í dag. Stórkostlega, fallega og vel gert frá A til Ö. Það sem ég ætla nú að fara næst, ætla ég að fara í ferðalagi fram í tíma. Af því að við vorum beðin að tala hvað myndi gerast, eða hvernig við myndum byggja árið 2050. Og ég fór nú svona að reyna að finna mér einhverjar hugmyndir og las viðtal við bæjarstjórann okkar í Múlaþingi sem var að tala við þyrftum að taka okkur tak núna og fara í að fjölga íbúa. Og það hvenær var það sem við fórum í síðasta átak þegar við byggðum heila Kárahnjúkavirkjun og álver að þá fjölgaði, var fjölgað störfum hér og byggt þetta mikla stóra fyrirtæki sem vel. Það hefur auðvitað skilað mörgum störfum og afleiddum störfum og ákveðinni grósku í fjórðungnum og því ekki nokkur vafi. En enga síður þá held ég að það sé rétt hjá mér við séum okkur hefur ekki fjölgað. Við stöndum, við erum bara á svipuðum stað og nú þurfum við að taka nýja sirpu í að reyna að fjölga íbúum og halda áfram að þróa samfélagi. Og hvaða pól í hæðina tökum við þá? Og ég mér langar að byrja á því að taka hatt minn ofan fyrir Fljótsdælingu sem eru búnir að taka samtal samfélagsþróun í sínu sveitarfélagi, sínu litla sveitarfélagi. Og þeir voru að kynna hér í dag þorpið sitt sem þeir ætla að byggja. Og mér finnst það alveg stórkostlegt að þetta sé að gerast. Og þetta svona næstu því álíka fjarlægt og að sláturhúsið yrði menningarhús. Eða skilja á pari við það. Og ég verð að segja það að mér finnst einhvern veginn kannski næsta skref hjá okkur nú var ég að telja upp svona allt þetta jákvæða allt sem eru búin að vera byggja upp og hefur byggst upp á síðustu 15-20 árum í svona stofnunum og fyrirtækjum og grósku þar. En þá verð ég aðeins að segja að mér finnst við hafa kannski staði í svona íbúðahverfum og svona áhugaverðum auðvitað búið að vera að byggja fínustu hús og allt það. Þetta allt svona pínu einsleitt. Við vitum alveg að á tímabili var úr Orrahúsahverfinu og svo koma önnur hverfi með steyptu einingunum og allt þetta traust og fín hús og allt það. En ég held að samtalum samfélagsþróun þar sem að við gætum nota það sem segur á að laða að okkur fólk sem okkur vantar. Og ég held að við eigum einmitt ekki að búa til atvinnufyrirtæki. Við eigum að laða að okkur fólk sem að vill búa til sína eigin atvinnu, en við getum búið til kannski umgjörð af áhugaverðum hverfum með karakter eða litlum og nýta þessa þorpshugmynd í raun og veru. Og ég held að þurfa að koma svona lítil þorp eða byggðakjarnar á Hallnámsstað og Eiðum þurfa að eflast. Kemur byggðakjarni í Fljótsdal líka. Og þetta fyrir fólk sem að vill búa, sem velur sér ákveðin lífstíl og vill kannski leggja áherslu á sjálfbærni í sínu lífi. Og við þurfum einhvern veginn að ramma inn einhvern markhóp sem við viljum laða hingað til okkar. Þannig að það mætti líka kortleggja þá hvaða störf vantar hingað. Við getum verið með svona hugmyndabanka við vitum öll að neyðarástand á Egilsstöðum það ekki bakari. Akkur erum við ekki bara að vekja bara athygli á því. Það ekki bakari, það ekki
annars konar þjónustu sem okkur vantar hérna. Við getum alveg haft fleiri hérna keramikara og fleiri listhandverksmenn ef við tala út frá minni hérna hlið. Og síðan ætla ég að tala um eitt. Ég að tala um hverfi með karakter, hverfi sem byggir á lífstíl og sjálfbærni. Og í gær þá heyrði ég í fréttunum að það var verið að, man nú ekki tölurnar nákvæmlega, að það var verið að tala um eldri borgara, hvað þeim að fara að fjölga mikið. Hópurinn eftir 67 ára að fara að fjölga alveg ótrúlega hratt núna næstu árum og ekki minna hópurinn hérna 60 pluss. Og og þetta fólk sem bara á mínum aldri og þar á meðal ég svona komið með annan fótinn í að fara að elta börnin mín til Kaupmannahafnar í mínu tilfelli. Þannig að við erum að fara að missa fullt af fólki hérðan, eldri borgurum, sem að fara að elta börnin sín suður. Og ég segi bara, ég get alveg vel skilja þetta fólk má ekki að fara í Blikastaðalandi. Þetta stórkostlega fallegt og flott verkefni. Ég var alveg til að eiga heima þetta, mér leist rosalega vel á þetta. Og ég held að við þurfum að fara að þróa, taka samtal samfélagsþróunina og bara hreinlega hanna áhugaverð hverfi sem fólk vil eiga heima í, út frá lífstíl og út frá því að vilja lifa einhverju svona áhugaverðu sjálfbæru lífi. Og ég held að eldri borgararnir, mín kynslóð, við viljum ekki láta bakka okkur inn í einhverja litla hólu einhvers staðar og það sem við hýrumst og enginn kemur í heimsókn, skiljið. Kannski viljum við bara vera í fjölskylduhúsi, bara á 3 hæðum með 3 kynslóðum eða 2 og búa þar. Kannski þetta að gera hverfi með því eða bara búa til vörur sem fjölskylduhús fyrir þá sem að vilja búa með foreldrum sínum. Og skipta með sér verki. Þetta getur líka sparað hjúkrunarheimilispláss. Og við vitum alltaf að eldri borgarar í dag hafa talsvert betri heilsu og þeir munu margir hverjir lifa lengur. Og nú svo ég líka með aðra hugmynd að vöru fyrir arkitektur. Og það það sem ég kalla eldri borgara tvenna. Og það væri, til dæmis, ef segjum bara hjón sem eiga risastórt húsina, við vitum alltaf við viljum minnka við okkur og eitthvað svona. En hvernig væri að bjóða upp á litla íbúð, kannski ráðhúsi, kópera bófellesskap hugmyndina frá Dönum sem áratuga gömul. Það sem að menn búa í litlum raðhúsum með pínlitlum garði og svo svona lítið félagsheimili þar sem að menn það sem eldhús, sameiginlegt eldhús, menn geta eldað saman, það félagsskapur hvert öðru, gestaherbergi uppi, þannig að maður getur fengið að maður fær gestir, þá bara leigir maður gestaherbergi, búa til svoleiðis raðhúsaíbúð og síðan væri hitt í tvennunni að það væri svona kolóníhagahús einhvers staðar og þú keyptir þessa tvennu saman og húsið þitt gæti kolóníhaga sumarhúsi, svona lítið athvarf þar sem að þú gætir mögulega bara átt það á Seyðisfirði eða einhvers staðar þar sem að þú kannski ólst upp. Þannig að þú átt bara 2 mismunandi heimili í staðinn fyrir stóra einbýlishúsi. Þetta þarf bara að hanna og gera búa til fallegt tilboð fyrir eldri borgara. Ég sagði þetta fyrir mér sem möguleika á því að reyna að halda og laða bæði líka foreldra annarra sem búa hérna og missa ekki frá okkur hina sem að reyna að fara. Og það má vera að börnin þeirra ýmist koma hingað líka. Þannig að við þurfum einhvern veginn að búa til hverfi sem eru áhugaverðari fyrir fólk til að koma hingað. Þetta hafa menn gert í stærri borgum eins og Kaupmannahöfn ef maður hjólar
þá hjóla maður inn í alls konar hverfi þar sem búið að búa til svona huggulega litla staði. Síðan staðin upp hérna. En ég ætla að segja aðeins í viðbót að ég ætla að gera svona grófa tímalínu. Af því ég að renna út á tíma og mig langar til að sjá miðbæinn okkar rísa. Og ég held bara að strax á mánudaginn þá ætti Austurbrú, SSA, sveitarstjórnarfólk, að drífa í að skipa fagteymi úr þessum hópi hér eða fólk sem hefur þessa þekkingu reynslu sem búið að tala hérna í dag, voru frábær erindi og alveg stórkostlega spennandi að hlusta á þetta allt saman, að hvað margt gott að gerast og manni kannski finnist svolítið hlutirnir standi í stað. En við þurfum að virkja, þessi áætlanir eru allar til hérna, það eru til svæðisskipulög og það eru til alls konar stefnur hjá sveitarfélögum og það eru þetta deiliskipulög fyrir, ýmist að vinna deiliskipulög fyrir miðbæi á Austurlandi og annað slíkt. Við þurfum að uppfæra þetta svolítið út frá þessari þekkingu allir sem við höfum meðal annars fengið hér í dag og fólk vafalaust búin að afla sér og við þurfum að fjölga frumkvöðlum og ég held að við getum gert það með því að laða þá að með góðu umhverfi og það er mikilvægt að við hættum svolítið að hlæja af frumkvöðlum og þangað til við gefast upp og fara. Það er bara pínu landlægt oft á tíðum og ég get alveg nefnt, ég ætla nú ekki kannski nefna nöfn, en ég veit aðila sem hafa voru að tala Vistorp og Borgarfirði. Ég veit aðila sem frábæra hugmyndum gróðurhúsa hverfi þar sem allt er sjálfbært. Og svo elsku Pelli okkar sem er búin að vera með margar ótrúlega góðar hugmyndir í gegnum tíðina, allt frá því að hann kom með ferjuna hérna á Lagarfljóti og vildi búa til líf og fljóti. Við verðum að hlusta á þetta fólk og hafa einhver teymi í það að styðja þau. Auðvitað eru stundum hugmyndirnar stórar og skrýtnar eitthvað svona. Það þarf kannski að slípa þær til og reyna að ná þeim sem eru með hugmyndir og fá rétt að fólki með þannig að einhvern tímann verði eitthvað að veruleika. Nú, ég ætlaði bara að segja að því að lokum að ég er að langa eftir miðbænum var að fara í frí núna meðan maí og rak þá augun í það að það var bara að vera að taka síndist með fyrstu skóflustunguna það sem miðbærinn okkar á að rísa og fór því glöð í bragði til Haumanafnar. En þegar ég kom heim hálfum mánuði síðan, þá var bara búið að reisa Tesla hleðslustöðvar og ég bara verð að segja það, ég varð alveg kjaftstopp og núna bara, já, verð ég að segja, ég vissi ekki annað en að þetta væri akkurat það sem var svona fyrsta húsaröðin átti nánast að koma. Þannig að nú er bara spurning hvort það verði afhjúpustykta Mr. Musk á 17. júní, ég veit ekki alveg hvað það gerast. En eins og ég segi, ég vona að það fara að gerast eitthvað hér meira og þannig að maður minnsta kosti eftir 10 ár eigi möguleika á því að njóta þess að ganga miðbæ Egilsstaða. Takk fyrir.